Aukafundurinn í dag seinni umræða ársreikning. Ársreikningur eina málið á dagskrá fundarins í dag ásamt framlagningu fundargerða. Allir borgarfulltrúar hafa verið settir á mælendaskrá í þeirri röð sem þeir dontast inn í borgarstjórn. Forseti óskar eftir að borgarfulltrúar láti vita ef þeir óska ekki eftir að taka til máls, annars gerum við bara ráð fyrir því að funda að mælendaskrá standi eins og En fyrstur tekur til máls Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri, gjörðu svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn, þá tökum við ársreikning Reykjavíkurborgar til annar og síðari umræðu og staðfestingar að lokinni umræðu. Frá fyrri umræðu að þá ein breyting á reikningnum. Við endurskoðun reyndust verðbætur oftaldar og lántaka vantalin sömu fjárhæð. Að ræða áfallna verðbætur á verðtryggð skuldabréf á útkomudegi sem lagðar voru við verðbætur í stað færslu á ný lán. Leiðréttingin hefur áhrif á niðurstöðu veltufjár frá rekstri og fjármögnunarhreyfingar í sjóðstreymi en ekki áhrif á rekstrar- og efnahagsreikning. Þar breytingin engin. Að sama skapi hefur þetta engin áhrif á stöðu handbærs fjár í árslok. Reikningurinn því lagður fram með þessari breytingu. Auðvitað hefði verið best ef að þessi tala hefði verið rétt þegar við lögðum ársreikninginn fram í síðustu viku, en næst best að þetta sé rétt þegar við staðfestum hann og ég vil sérstaklega þakka endurskoðunarnefnd fyrir glöggan yfirlestur því að það var ábending innan úr endurskoðunarnefnd sem leiddi til þessara breytingar. En eins og ég rakti að þá breytir þetta ekki niðurstöðu ársreiknings. Samstæðan skilar afgangi upp á tæpa 6 milljarða eins og rakið var hér síðast og það tvö frávik frá áætlun, annars vegar matsbreytingar hjá félagsbústaðum en hins vegar neikvæð breyting vegna verðbólgu sem hefur áhrif á alla samstæðuna en niðurstaðan tæpir 6 milljarðar í afgang. Hérna hægt að sjá hvernig fjármunatekjur og fjármagnsgjöld breytast fyrir þessi áhrif hvoru tveggja. Ef við skoðum hreinar skuldir A- og B-hluta þá þær svona og þarna aðgreindar vaxtaberandi skuldir. Reksturinn eins og fyrri ár yfir jafnvægisviðmiðum í sveitarstjórnarlögum og hitt viðmiðið, við erum komin yfir 150% í skuldaviðmiðum en þar höfum við verið, það sem að gerast núna að Orkuveitan tekin inn í skuldaviðmiðið. Rekstrarniðurstaða A-hluta breytist heldur ekki og 15,6 milljarðar í mínus. Þar vegur málaflokkur fatlaðs fólks mjög þungt og auðvitað verðbreytingarnar en án hallans á málaflokki fatlaðs fólks væri hallinn 6 milljarðar. Hér þetta rakið hvernig þessi niðurstaða fæst frá áætlun og þarna sést að verðbótaþátturinn mikill auk þess sem frávikið sem að tekjum vegna þess að ríkið kom ekki inn með viðbótar stuðning vegna málaflokks fatlaðs fólks kom til mjög seint eða í lok árs en ekki inn á miðju ári eins og gert var ráð fyrir og þar vantar auðvitað ennþá mjög mikið á til þess að loka þessu. Ef við skoðum hreinar skuldir A-hluta þá vaxtaberandi skuldir 66% af tekjum en með leigu- og lífeyrisskuldbindingum þetta tæp 85% sem auðvitað langt innan allra viðmiða. Rétt til að rifja upp að þá höfum við nær helmingað
skuldir Reykjavíkurborgar á síðustu 10 árum sem hlutfall af tekjum. Þær voru 275% 2010 þegar meirihluti Bestaflokksins og Samfylkingarinnar tók við stjórn borgarinnar, en hafa lækkað markvisst síðan og verið í kringum 150% síðustu ár. Ef við berum okkur saman við önnur sveitarfélög, því að nú búið að leggja fram ársreikninga í öðrum sveitarfélögum, að þá sést að Reykjavík og Kópavogur eru með lægstu skuldirnar miðað við tekjur þegar við horfum á A-hlutann, og þar Kópavogur í 111% og Reykjavík í 112%. Hæstar eru skuldirnar í Hafnarfirði, Mosfellsbæ og Seltjarnarnesi, og Garðabær þar aðeins fyrir neðan. Öll sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu eru fyrir neðan 150% þegar A-hlutin skoðaður, en það A- og B-hlutin saman sem eru ákvæðin í sveitarstjórnarlögunum. Ef við skoðum A-hluta ríkisins og segjum að ríkið væri sveitarfélag á höfuðborgarsvæðinu, þá væri ríkið með hæstar skuldir miðað við tekjur. Skuldir ríkissjóðs í A-hluta eru 150% af tekjum. En þá víkur aðeins sögunni að þeim aðgerðum sem við samþykktum í haust. Við brugðum strax við eftir 6 mánaða uppgjörið þegar teiknaðist upp ný staða í fjármálum. Við drógum saman í fjárfestingum, leiðréttum gjaldskrár, settum samræmdar reglur ráðningar og réðumst í hagræðingaraðgerðir sem lagðar voru fram samhliða fjárhagsáætlun, gerðum fjármálastefnu og 5 ára plan sem meðal annars fólst í því að fresta ákveðnum fjárfestingum og leggja grunninn að því að vaxa út úr vandanum. Þetta sérstök áætlun og stefna sem var samþykkt samhliða fjárhagsáætlun, og ég hvet borgarfulltrúa til að hafa alltaf við hendina, því að þarna eru býsna bæði ítarleg stefnumörkun og mælanleg fjárhagsleg markmið, þar sem við segjum að við ætlum að ná þeim árangri að rekstrarniðurstaða verði jákvæð frá og með árinu 2025. Við ætlum að halda launakostnaði að hámarki 80% af samanlögðum útsvars- og jöfnunarsjóðstekjum, að veltufé frá rekstri verði yfir 7,5% tekjum, eins og veltufé frá rekstri var í A-hlutanum fyrir COVID, og þannig má áfram telja. Ég verð að vekja athygli á því að planið okkar myndrænt sett fram með fjármálastefnunni og greinargerð með fjárhagsáætlun, og það ótrúlega áhugavert að bera saman þessa 5 ára áætlun Reykjavíkurborgar við fjármálaáætlun ríkisins. Það verið að ræða hana á Alþingi og fá viðbrögð við henni, og þarna sést að með þeim aðgerðum sem við ákváðum í haust erum við að ná okkur á grænt 2025 eins og stefnt að. Hvenær ætlar ríkið að skila fjárlögum aftur hallalausum? Það 2028. Það sem reikna með í fjármálaáætlun halla á fjárlögum 2023 reyndar 120 milljörðum, 2024, 2025, 2026 og 2027, og síðan á þetta rétta við sér, og ríkið ætlar að ná lækkun á skuldahlutfalli sama ár 2028. Þannig að viðsnúningurinn sem við erum með í okkar áætlunum í borginni í fyrsta lagi 9 milljarða viðsnúningur á þessu ári, og síðan erum við komin þá grænt 2025, 3 árum á undan ríkinu. Til þess að það gangi eftir, að þá vonast ég eftir góðri samvinnu og samstöðu innan borgarstjórnar að standa við aðgerðaáætlunina sem lögð var fram í haust og hefur gengið vel hingað til.
En við erum leið að standa vörð fjárfestingar í uppbyggingu nýrra hverfa og styðja við íbúðauppbygginguna í Gufunesi, Vogabyggð, Hlíðarenda, Ártúnshöfða og Skerjafirði. Þetta eru lykilhverfin. En við verðum líka að ná árangri í fjárhagslegum samskiptum við ríkið. Stóra gatið þarna í málaflokki fatlaðs fólks, 9,3 milljarðar, og við viljum gera vel í málaflokki fatlaðs fólks. Þannig að við þurfum bæði að sækja þetta og það sem vantar upp á til þess að geta opnað ný búsetuúrræði og gert fleiri NPA-samninga, alls 13,3 milljarða þegar við horfum til framtíðar. Þannig að þetta verkefnið og við tökumst á við það af ábyrgð og festu. Ég legg til að ársreikningur verði staðfestur. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma í andsvar. Kolbrún Baldursdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, það tvennt sem ég vil koma inn á. Það varðandi þessa skekkju sem sögð ekki hafa breyta neinu fyrir reikningin. Auðvitað breytir svona lagað heilmiklu, þó ekki sé bara minnst á trúverðurleika að villa í reikningnum, og í rauninni spurning hvort ekki þyrfti að taka fyrri umræðu aftur og þá á réttum forsendum. Þetta hefur auðvitað áhrif eins og bara kom fram í fréttatilkynningunni, og ég líka spyr hvernig á fólk að skilja svona lagað. Síðan hitt að eftir því sem næst komist að þá fyrirhugað skuldabréfaútboð á morgun, og allan stóð það í okkar ágæta Morgunblaði sem eina blaði sem núna kemur í hús. Ég vil bara spyrja hvernig mun það líta út. Nú hefur verið reynt tvisvar að fara í slíkt útboð og hætt við, og þá var sagt að það hefði ekki þurft því að það væri betra að draga einhverja lánalínur, en allavega að verið að reyna aftur og þá von á einhverju betra. Nú liggur ársreikningurinn fyrir og það hlýtur kannski að hafa sitt að segja þegar að farið í skuldabréfaútboð, en ég myndi vilja heyra borgarstjóra svara þessu tvennu og kannski svara því bara einlæglega og svona trúverðurleika, og segja kannski líka eða orða það að auðvitað hefur skekkja áhrif. Ég meina bara upp á traust til borgarinnar, nógu lágt nú trausti borgarstjórnar fyrir. Borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og svara það andsvari borgarstjóri, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, eins og ég sagði hér í ræðu minni að þá hefði verið best ef að þessi leiðrétting hefði verið gerð áður en reikningurinn var lagður fram. Næst best að þetta sé leiðrétt milli umræðna, og í raun gerir þetta formið mitt ráð fyrir því að eitthvað geti komið á daginn við frekari rýni. Við erum auðvitað með mjög mikið af góðu fagfólki sem kemur á málum til að rýna reikningin áður en hann lagður fram, til þess að hann sé réttur. En það að áfallnar verðbætur sé ekki færð sem verðbætur heldur lántaka, og það leiðir til þessar breytinga í sjóðstreymi sem eru vissulega breytingar, að það fór fram hjá fránum augum ekki bara borgarstjórnar heldur þess fagfólk sem kom að þessu, en uppgötvaðist milli umræðna, þannig að það hefur núna verið leiðrétt. Það breytir hins vegar ekki rekstrarniðurstöðunni, það breytir ekki rekstrarreikningnum eða efnahagsreikningnum, en það breytir sjóðstreyminu. Og það var bara tilkynnt allri borgarstjórn leið og þetta kom á daginn eins og eðlilegt að gera. Hvað varðar síðari spurninguna skuldabréfaútboð, þá var ekki reynt að fara í útboð síðast. Það var einmitt fallið frá því að fara í útboð vegna markaðsaðstæðna. Núna liggur ársreikningurinn fyrir og fjárstýringin hefur ákveðið að láta reyna á útboð á morgun, og við fáum niðurstöðuna inn í borgarráð á fimmtudaginn, og ég held að við höfum ekki verið með neina spekúlasjónir hvort og hvernig markaðurinn hafi breyst eða annað slíkt. Þetta bara ein rétta aðferð til þess að kanna það. Við áskilum okkur rétt til að taka öllum tilboðum með engu eins og áður. Þannig að þetta bara í hefðbundnum skorðum, og það kom alveg skýrt fram í mínu máli og annarra í tengslum við það þegar við fjallum frá að fara út á markaðinn á dögunum, að við værum ennþá með útboðsáætlun í gangi og erum að fylgja henni.
Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar og veitir þá andsvar sinni Kolbrún Baldursdóttir, gjörðu svo vel. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, mér skilst að það hefur líka verið einhver villa í reikningum í fyrra þó að það hefur verið einhver lagri upphæð og þá eru þetta spurninga, eru kannski reikningar síðustu ára bara meira og minna í einhverju klessu. Þetta eru þetta stórmál og algjörlega fáheyrt. Ég held að hljóti allir að sjá og vita það og fólk trúir í rauninni ekki að þetta sé bara ekki, að hafi engin áhrif. Þannig erum við auðvitað að tala veltufé og auðvitað það annars vegar jákvætt 400 milljónir eða neikvætt 2 milljarða. Ég meina við erum að tala hérna engar smá upphæðir og fyrir almenning, ég bara að prófa að setja mig í spor borgarbúa sem er að reyna að átta sig á hvað er eiginlega hér í gangi. Ég vil líka bara kannski nánast óska eftir því óformlega að það verði skoðað að fara aftur í fyrri umræðu á reikningnum og þá á réttum forsendum. Því að þetta er í rauninu bara búið að vera pínu platt fram til þessa. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvar og svara það andsvari borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, eins og ég vékaði í máli mínu áðan að þá gerir formið einmitt ráð fyrir því að hluti af endurskoðuninni sé að gera öll gögn opinber, fá viðbrögð og rýni og leiðrétta eða breyta ef ástæða þykir til. Það þótti ástæða til þess að þessu sinni af þeim ástæðum sem ég rakti hér og þess vegna er eðlilegt að fara í aðra umræðu en ekki fyrstu umræðu sem er lokið og lauk fyrir viku. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar sinni og er þá andsvarinn lokið undir þessari ræðu. Næst á mælskrá er Hildur Björnsdóttir, oddviti Sjálfstæðisflokksins. Forseti, ágæta borgarstjórn, við erum hér í síðari umræðu ársreikning Reykjavíkurborgar fyrir árið 2022 en ég reifaði svona helstu sjónarmið í fyrri umræðu fyrir viku síðan en við sjálfstæðismenn höfum byggt á svona 3 kannski lykilstaðrendum sem við draugum fram úr ársreikningnum sem okkur þykja vera ákveðin birtingarmynd á þeim vanda sem að fyrirliggjandi er. Það hefur verið annars vegar rekstrarhallinn, það hefur verið skuldasöfnunin og það hefur verið starfsmannafjölgunin. Og ég ætla að víkja í stuttu máli aftur að þessum þáttum. En eins og fram hefur komið þá var borgarsjóður rekinn með 15,6 milljarða halla á liðnu ári sem er nærri 6-faldur halli á við áætlanir og fór reksturinn nærri 13 milljarða umfram áætlanir. Og við höfum rætt hvað skýringar eru á því að borgin fór svo langt umfram áætlanir og einhverjir vilja kenna málaflokki fatlaðs fólks þar og ekki síst borgarstjóri. Jú, sá málaflokkur kostar borgina sannarlega fjármuni og er mjög mikilvægur og við viljum sinna honum vel, en hann skýrir ekki helstu frávik frá áætlun, einungis 5%. Helstu frávikin sjáum við í hækkuðum rekstrargjöldum. Og það er einmitt vandi borgarinnar að við sjáum hvernig tekjurnar streyma hér inn ár frá ári og borginu auðvitað í einstakri stöðu í samanburði við önnur sveitarfélög til að afla sér tekna. Hér er ekki tekjuvandi, hér er útgjaldavandi. Þannig að við höfum séð að útgjöld hafa á liðnum árum vaxið langt umfram tekjur, starfsmönnum hefur fjölgað á ógnarhraða, við upplifum litla yfirsýn í rekstrinum og svo sjáum við að skuldir aukast í sífellu og nánast 10. hver króna á liðnu ári hefur runnið í vexti og verðbætur. Ef við víkjum þá á skuldastöðunni, heildarskuldir samstæðunnar námu 446 milljörðum ríflega við árslok 2022. Skuldir samstæðu hækkuðu 39 milljarða milli ára en skuldir A-hluta 30 milljarða þar af sem er sérlega hátt. Borgarsjóður er með samþykkta 21 milljarða lántökuheimild árið 2023 og þessu ári og það er ráðgert að nýta þessa heimild með meðal annars skuldabréfaútgáfum og eins og fram hefur komið að þá er skuldabréfaútboð sem að fyrirhugað er að fara fram á morgun og því miður þá hefur þurft að hætta við síðustu 2 útboð. Þátttaka hefur líka verið fremur léleg í útboðum þar á undan. Þannig að við þurfum að sjá auðvitað hvaða áhrif niðurstaða í rekstri borgarinnar hefur á morgun, en það vitum við ekki á þessari stundu. Það er líka áhugavert að skoða hvernig
skuldir á hvern borgarbúa hafa aukist á síðustu árum. Ég hef farið yfir þessar tölur áður og ég ætla að gera það aftur. Að ef við skoðum sérstaklega tímabilið þar sem borgarstjóri hefur setið hér í svona valdastóli, það er nú kannski setið valdastóli lengi má segja, en sem borgarstjóri frá árinu 2014, að þá vekur sérstaka athygli hvað skuldir hafa aukist hratt á hvern borgarbúa. En þær hafa raunvirði aukist 76,4%, sem auðvitað gríðarleg hækkun. Og þetta hefur átt sér stað þrátt fyrir gríðarlega tekjuaukningu hjá borginni og við erum að sjá að skattbyrði á hvern íbúa líka aukast alveg gríðarlega yfir sama tímabil eða 20% að raunvirði. Þannig að hér er verið að vinda tekjutuskuna alveg til fulls með því að skattpína borgarbúa og safna skuldum, en samt einhvern veginn dugir það ekki til að standa undir útgjöldum. Og svo er það þriðji þátturinn sem að veldur okkur áhyggjum og það er stöðug starfsmannafjölgun. Og við höfum nefnt það oft hvernig starfsmönnum hefur fjölgað 25% á 5 ára tímabili, að meðan íbúum fjölgaði einungis 10%, þannig að þarna er starfsmönnum að fjölga langt umfram lýðfræðilega þróun. Og við sjáum að á liðnu ári þá námu laun 89% af samanlögðum útsvars- og jöfnunarsjóðstekjum borgarinnar, að meðan markmiðið er að það fari ekki umfram 80%. Og það lýsir svona nokkuð kristalskýrt auðvitað vandanum að það er allt of stór hluti af okkar tekjum að renna til þess að greiða laun opinberra starfsmanna. Og þarna þarf að bregðast við. Þetta eru 3 atriði sem ég nefndi áður og fór yfir í ítarlegra máli í fyrri ræðu minni, í fyrri umræðu hér fyrir viku síðan. En hvað hefur gerst frá því að við stóðum hér saman fyrir viku síðan og vorum að ræða ársreikningin? Það er í rauninni tvennt nýtt sem hefur komið fram á sjónarsviði, sérstaklega sem ég langar að gera að umtalsefni hér. Í morgun bárust fregnir af því að bréfið margfræga sem að 21 sveitarfélag fékk frá eftirlitsnefnd með fjármálum sveitarfélaga, sem borgarstjóri kallar rútínubréf og hefur sagt að sé nú saklaust vegna þess að mörg sveitarfélag hafa fengið það. Þar er eftirlitsnefndin með 3 lágmarksviðmið, 3 próf sem hún leggur fyrir sveitarfélag og til að meta hversu stöndugur reksturinn er, og í ljós hefur komið að aðeins 6 af þessu 21 sveitarfélagi féll á öllum 3 prófunum. Og Reykjavík er 1 af þessum 6 sveitarfélögum. Og ef við tökum 10 stærstu sveitarfélög landsins, þá er það bara Reykjavíkurborg og Árborg sem að falla á öllum 3 lágmarksviðmiðum nefndarinnar. Og þetta er auðvitað gríðarlega alvarlegt. Við lítum þetta mjög alvarlegum augum. Eftirlitsnefndin lítur það alvarlegum augum að senda út þessi bréf og hvað þá þegar að sveitarfélög falla á öllum 3 prófunum. En hér er þetta álitið rútínubréf. Í Árborg hins vegar er gripið til aðgerða. Þannig að þetta er ákveðin breyting og þetta hefur ekki komið fram áður og er auðvitað svona mjög þung niðurstaða fyrir rekstur borgarinnar. Og svo er það hin breytingin sem að fjallað hefur verið hér í ræðu borgarstjóra að einhverju leyti, en það er leiðréttur ársreikningur sem okkur barst fyrir helgi. Og þar kom í ljós að við endurskoðun hafi verðbætur í sjóðstreymi reynst oftaldar nærri 2,5 milljarð og lántaka vantalinn sömu fjárhæð. Og það má nú kannski bara benda á það að sú sem hér stendur spurði sérstaklega út í þennan lið þegar við í borgarráði fengum fyrst kynningu á ársreikningi. Þá spurði ég sérstaklega út í þennan lið í sjóðstreymis yfirliti, en þetta er liðurinn verðbætur, afföll og gengismunur og þótti hann sérlega hár og óskaði upplýsingu hvað lagi þar að baki, og það var því miður fátt svör, en það þurfti fulltrúa úr eftirlitsnefnd til þess að vekja máls á þessu og komast að hinu sanna að þarna veri villa í reikningnum og engin smá villa. Og borgarstjóri sagði hér í ræðu sinni áðan að þetta hefði engin áhrif á ársreikningin. Það er auðvitað rangt. Jú, þetta hefur ekki áhrif á rekstrarreikning eða efnahagsreikning, en þetta hefur gríðarlega áhrif á sjóðstreymi og þetta hefur gríðarlega áhrif á veltufé frá rekstri hjá borginni sem fer úr því að vera jákvætt í að vera neikvætt rúma 2 milljarða. Og hvað þýðir það? Þetta er auðvitað ofsalega kannski leiðileg hugtök sem ekki margir hafa áhuga á að setja sig inn í eða skilja. En veltufé frá rekstri lýsir auðvitað því sem er aflögu í rekstrinum til þess að standa undir afborgunum skulda eða fjárfestingum. Og þessi niðurstaða segir okkur að það sé neikvæð fjármunamyndun í rekstri borgarinnar þrátt fyrir að Reykjavíkurborg hafi fordæmalaust tækifæri til að afla sér tekna í samanburði við önnur sveitarfélög. Þannig að í mjög einföldu máli þá erum við að sjá með þessari niðurstöðu að Reykjavíkurborg er ekki sjálfbær í sínum rekstri og þarf og hefur þurft að reiða sig á lánsfé til að standa undir sínum skuldbindingum. Og það kalla ég ekki einhverja rútínu niðurstöðu, heldur mjög alvarlega og þunga niðurstöðu.
Eins og ég hef sagt áður að þá skipta þó að kannski fjármál sveitarfélaga eða opinber fjármál kveiki ekki í mörgum, að þá skipta þau máli vegna þess að þau eru undirstaða og grunnforsenda þess að sveitarfélag getur boðið öfluga grunnþjónustu. Og við erum fyrir löngu farin að finna áhrif þess að reksturinn hér er ekki stöndugur og ég hef nú rakið það áður. En hér á eftir munu kollega mínir úr Sjálfstæðisflokknum koma upp hver af öðrum og fara í ítarlegra máli yfir okkar sjónarmið sem snúa að þessum ársreikningi. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við ræðu sína og einnig fyrir óska eftir að koma í andsvar, það er borgarstjóri, gjörðu svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vildi bara halda það til haga að það var að sjálfsögðu fulltrúi í endurskoðunarnefnd sem kom auga á þetta, ekki eftirlitsnefnd. Borgarstjóri hefur þá lokið við að veita andsvar og óskar eftir, borgarfulltrúinn óskar eftir að svara andsvari, Hildur Björnsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn, ég þakka borgarstjóra fyrir að leiðrétta þetta mismæli hjá mér. Ég var að sjálfsögðu að vísi fulltrúa úr endurskoðunarnefnd, ekki eftirlitsnefnd. Takk. Og er þá andsvörum lokið undir þessari ræðu og þá er næsta mælendaskrá Alexandra Brím, gjörðu svo vel. Forseti, borgarstjórn, gott fólk og aðrir áheyrendur. Ég ætla ekki að hafa þetta sérstaklega langt. Ég talaði ársreikninginn svona almennt í stóru myndinni í síðustu viku, en ég vildi þó koma upp og halda nokkrum til haga sem varðar umhverfis- og skipulagssvið sérstaklega. Þá sem sagt, bara svo grundvallar yfirferð á tölum segir okkur að nettó útgjöld sviðsins voru 13 milljarðar og 67 milljónir sem er 671 milljón króna umfram fjárheimildir ársins eða 5,4%. Þar er stærsta talan rekstur og umhirða Borgarlands sem var 860 milljón króna umfram fjárheimildir. Það er þá fyrst og fremst út af rekstri gatna og opinna svæða. Það var 865 milljón krónum umfram fjárheimildir sem skýrist af vetrarþjónustunni fyrst og fremst sem var 657 milljón krónum umfram, en svo var tap á rekstri hverfastöðva 223 milljónir sem skýrist vegna langtímaveikinda og COVID-faraldur svo síðasta ári. Vetrarþjónustan var þarna sérstaklega þung eins og ég nefndi. Við auðvitað erum ekkert að sjá eftir þeim peningum. Þetta er bara þjónusta sem þarf að vinna. En eins og þið vitið þá eru í ákveðnar breytingar í farvatninu á vetrarþjónustunni. En vonin að þannig getum við bætt þjónustuna og reyndar hækkað aðeins áætlaðan kostnað, en á móti erum við að vona að þessi rosalega sveiflukenndi viðbótarkostnaður verði ekki alveg mikill svona ár frá ári. Þannig að þetta verði svona fyrirsjáanlegra í framtíðinni. Þannig að það er svona vonin. En svo ég fara aðeins yfir að skrifstofa umhverfisgæða var 121 milljón krónur umfram fjárheimildir sem var aðalega vegna sorphirðu sem fór 148 milljónir umfram, en annar rekstur á skrifstofunni var innan heimilda. Samgöngustjóri og borgarhönnun voru 261 milljón krónur betri heldur en fjárheimildir ársins gáfu til kynna. Aðrar skrifstofur voru svona almennt að koma aðeins betur eða bara örlítið verð út úr árinu heldur en áhorfðist. Ég ætla ekki að fara út í smáatriðin, þið getið lesið það sjálf. Ég vil samt á endanum nefna bara eitt atriði hérna umhverfis- og skipulagssviðið, því að það er ljóst af þessum ársreikningi að við þurfum að fara í enn frekara aðhald í borginni. Það bara blasir við og ég fór yfir það í síðustu viku. En þrátt fyrir það þurfum við að vera meðvituð ákveðna sérstöðu vissra verkefna á umhverfis- og skipulagssviði. Það eru verkefni sem vissulega þurfa mannafla en skapa borginni tekjur eða búa til sparnað og hagræði. Þar mætti til dæmis nefna breytt verklag hjá byggingafulltrúa og móttöku stafrænna umsókna byggingarleyfi, en líka bara þetta grundvallar verkefni sviðsins, að skipuleggja svæði og útbúa deiliskipulög sem nauðsynlegt til að hægt sé að byggja. Og þá er ég ekki að tala framkvæmdir á vegum borgarinnar sérstaklega sem vissulega þar undir, heldur bara uppbyggingu húsnæðis, versluna og iðnaðar almennt. Og við þurfum að passa að við stöndum vel undir þeim verkefnum, að þau fara ekki að dragast úr hófi fram og hægja þannig á, af því að þetta eru verkefni sem bæði eru í gangi til að sinna þörfum borgarbúa og þau skapa borginni tekjur, bæði í formi innviðagjalda og fjölgunar útsvarsgreiðenda með tímanum. Það er ákveðin hætta á að við spörum okkur til tjóns ef við gætum ekki á okkur þarna á þessu sviði, og ég vil bara halda því til að haga inn í umræðuna sem við erum að fara inn í framhaldi á ársreikningi og í þeirri umræðu sem kemur óumflýjanlega þegar við förum að ræða fjárhagsáætlun næsta árs. En ég lofa ykkur þetta í stutt ræða og ég ætla að standa við það. Takk.
Borgarfulltrúinn hefur lokið við ræðuna, lokið við að halda ræðu og þá komið að næsta á mælskrá, Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, gjörðu svo vel. Já, ágæti forseti og kæra borgarstjórn. Þetta bara sagan endalausa af skuldarsöfnun gegndarlausa. Þetta mjög góður orðaleikur hér. Já, hvað gerist á einni viku? Þetta nú eitthvað færst til með fyrirsögnin, en þetta eins og kollegi minn reifaði hér, hún Hildur Björnsdóttir. Á einni viku kom í ljós að verðbætur reyndust oftaldar 2,5 milljarða og einnig kom í ljós að borgin einfaldlega uppfyllti ekkert viðmiða frá eftirlitsnefnd sveitarfélaga og setti sig þannig í, sem sagt, þar með öðrum 6 sveitarfélögum og þar með pari við sveitarfélög sem með 250 manns, höfuðborg Íslands, sömu aðstæðum og 250 manna sveitarfélag, Þetta er alveg svakalegt. En hvað snýst Jú, málið við höfum verið að oftelja verðbætur og vantelja lántöku 2,5 milljarð og þá ekki bara reksturinn í mínus upp á þessa tæpa 16 milljarða eins og við komum fram, heldur kemur ljós að veltufé fyrir rekstur borgarinnar sjálfrar orðið neikvætt upp á rúma 2 milljarða, sem þýðir, eins og hefur komið fram, að borgin bara á ekki, bara rekstur aðhlutans og borgin, hún á bara ekki að fullu fyrir daglegum útgjöldum, né afborgunum lána. Og það hefði hún síður fyrir nýjum framkvæmdum, öðruvísi en að fjármagna allt með frekari lántöku. Og á hvaða vöxtum sem nú reyndar bara önnur umræða sem þetta fara út í. Þannig að höfuðborg landsins búin að vera með bara útsvarið í botni alveg heil lengi, rukka fasteignagjöld umfram verðlagsþróun og þetta mynd úr skýrslu fjármála ástýringarsviðs með ársreikningi og þið kannski munið að ég sá og frétta af að eitthvað fólk var að agnúast út í þessa kennitölum uppgreiðslutíman vegna þess að eftir því sem að veltufjárhlutfallið kemst nær núllinu því hærra verður það. En það líka bara eitt, það að veltufjárhlutfallið sé orðið komið í 1,07 þýðir bara eins og við vorum að tala að það bara ekkert eftir í að borga af lánum. Og þá náttúrulega verður uppgreiðslutíminn einfaldlega bara neikvæður. Skilur við, vegna þess að þetta bara, og það að því gefna við sem að stoppa stöðva allar fjárfestingar og ekki að taka neinn fleiri lán, skiljið, þá eru samt komin á þennan stað. Og hér kemur texti sem ég seti inn á rauðan kassa vegna eiginfjárhlutfallsins. Þessi texti úr skýrslu fjármála og ástýringarsviðs. Og þetta með eiginfjárhlutfallið vegna þess að það var komið aðeins inn á það. Það komið niður í 32% og ég bara vitna í þessa ágætu skýrslu þegar ég segi að það stendur að almennt hefur 50% eiginfjárhlutfall sveitarfélags taliðist ásættanlegt og síðan má einmitt velta fyrir sig merkingu eiginfjárhlutfalls hjá sveitarfélagi gamall lánardrottnum þar sem að sveitarfélag getur almennt ekki selt eignir eins og skóla til þess að standa skil á skuldum. Þannig að fólk getur verið að agnúast út í það að þessu uppgreiðslutími sé heldur næmur fyrir breytingum í veltufjárhlutfallinu. En í raun og veru kannski endurspeglar líka bara það að sveitarfélagi, við erum ekki að fara að selja, við erum ekki að fara að henda fólki út úr eignum félagsbústaða, við erum ekki að fara að selja skóla, við erum ekki að fara að hækka útsvarið, við getum ekki hækkað meira, skiljið. Þannig hvað stendur eftir til þess að reyna að snúa þessar stöðu við? Hvernig ætlum við að komast í 50% eiginfjárhlutfall sem bara það sem að viðmið sviðsins nefna, bara það viðmið sem sviðið sjálft nefnir. Og þetta eins og hefur komið inn á, þetta náttúrulega bara þessi gegndarlausa skuldasöfnun. Og hér önnur tilvitnun í skýrslu fjármála ástýringarsviðs með leyfi forseta, ég gleymdi að nefna það áðan, tók mér það best að leyfi þá. En hér stendur bara stærsta áhættan sem snýr að fjármagnslið aðhlutans þessi verðbólgu áhætta.
og ég tek aftur fram, aftur og aftur, þetta með við verðbólgu ársins 2022, ekki með við verðbólgu ársins 2023. En þannig kemur fram að skuldir borgarinnar eru að stórum hluta verðtryggðar og hækka samhliða aukinni verðbólgu. Lántaka ársins hefur mestu leyti verið verðtryggð sem eykur verðbólgu áhættu. En verðtryggðar skuldir eru hærri en verðtryggðar eignir og því ber Reykjavíkurborg kostnað vegna aukinnar verðbólgu. Þannig að ég velti fyrir mér, við erum komin í 84% þarna árið 2022. Við vitum að við erum búin að vera að taka meiri lán en þetta. Hvað er þá næst? Hvert erum við þá að fara? Hversu, þú veist, hvað mun komið ljós með við þetta ár? Og það er líka þetta, að því það hefur verið, við höfum verið ásökuð hér um sko upplýsingaóreiðu, við höfum verið ásökuð að fara með bara rangfærslur, ásökuð að bara, þú veist, nánast hvort ljúga, ásökuð að reyna að hagræða hlutunum og segja hlutunum og hinn og þennan hátt og svo hefur verið talað líka eitt annað tíntir sem bara, já, sjálfstæðismenn nú alltaf eitthvað að kvarta undan fjármálum borgarinnar. Og þú veist, og því var hent fram að þetta væri nú allt verðtryggð lán og það væri nú sko svo frábært, svo stendur þessari skýrslu sjálfur bara herru, nei, kemur bara í ljós og það þannig með verðtrygginguna að það er eins með sveitarfélagið og bara heimilinn að þú veist, þegar þú ert með verðtryggð lán og í svona vaxtastigi, þá skiptir náttúrulega engum máli hvort þessi óverðtryggt að verðtryggt, þetta bara hækkar allt upp úr öllu valdi og höfuðstóllinn. Fyrir utan það að þessi verðtryggðu lán voru mestmegnis skammtímalán sem því við erum hvort sem er að fara að endurfjármagna eða mun hærri vöxtum. En það er svo sem kannski svolítið tæknilegt atriði. En það er eitt annað sem að tekið hérna fram og það var að þegar við vorum að tala um þetta væri yfirdráttarlán, það væri nú bara algjört rugl, þetta væri nú bara ekkert yfirdráttarlán, en svo stendur í þessari sömu skýrslu með leyfi forseta, Reykjavíkurborg var ekki með neina virkar lánalínur í árslok en hafði aðgang að yfirdráttarláni að fjárhæð 8 milljarða í lok desember 2022. Yfirdráttarheimildir voru nýttar á tímabilinu til að jafna sveiflur sjóðstreymis. Þannig að sko, eins og svo oft áður höfðu við sjálfstæðismenn rétt fyrir okkur. En þá kemur að þessu sem er þetta bara með skuldabréfaútboð á morgun og við afsakið aftur færist þessi fyrirsögn á okkur óheppilegan stað. Við erum að fara að biðja almenningum að lána okkur meiri pening. Það er það sem að skuldabréfaútboð snýst En við erum ekkert að með hver ávöxtunarkrafan er á bæði verðtryggðu, það er ljósbláa línan og óverðtryggðu skuldabréf frá okkur. Nei, óverðtryggða er ljósbláa línan og verðtryggða dökkbláa línan. Að þá er ljóst mál að við erum ekki að fara að fá einhverjar sko afsláttarkjör frá almenningi. Nei. Við erum að halda áfram að taka lán á himinháum vöxtum, sem sagt ef þetta gengur þá eftir. Og það verður bara mjög fróðlegt að sjá hver áhugi almennings er á lána borginni pening þegar að okkur vantar sko, þegar við höfum ekki einu sinni nóg fyrir bara afborgunum eins og komið ljós með veltufjárhlutfalli. Þannig að niðurstaðan er einfaldlega þessi og ég ætlaði sko að berja henni í púltið en ég verð bara að gera það svona sláða með opnum lófa og segja bara í guðana bænum við þurfum að gera eitthvað. Men þess að staðreyndin er bara svo, öllu gríni sleppt, að þetta eins og ég er búin að segja hérna áðan, þetta var miðað við stöðuna í fyrra. Og það kemur hérna fram að við erum rosalega viðkvæm gagnvart sko, verðbólguskotum, háum vöxtum, þannig að við vitum bara að þetta getur á engan hátt verið skárra í ár. Sem að þýðir að ef við ætlum að reyna að gera eitthvað drastist til þess að snúa þessu bara Titanic sko skipbroti við, að þá þurfum við að einfaldlega að fara í einhverjar stórar mun meiri aðgerðir upp á það að vera bara ekki algjörlega komin í nánast greiðsluþrot árið 2024 og ég ætla að leyfa mér að nota þetta stóra orð vegna þess að það er bara það blasir við og hittir svo þetta sem er þessi sko ágæta svona afneitun sem maður finnur að er í gangi hérna og það er alltaf verið að koma með einhverjar skýringar og þetta er nú, þú veist, það er bara út af þessu með málefnum hérna með þennan málaflokk fatlaðs fólks og svo framvegis en það skiptir bara einhver máli vegna þess að þessi hallarekstur er ennþá til staðar, þessi skuldasöfnun er ennþá til staðar. Þú getur komið með allar skýringar í heiminum en það ger ekki, þú veist, það gera þetta ekki marklaust. Það er bara útskýra, það er bara raun og veru benda og við þurfum að laga áætlunargerðin okkar. Við þurfum líka bara að muna að þetta var sko, þessi halli var,
8% af bara tekjunum. Hvað myndi maður gera í venjulegu fyrirtæki ef að sko áætlunin, ef það sko slæm að raun niðurstaðan rekstrarhalli upp að 8-9% af bara tekjunum. Fólk væri búin að reka forstjóran sko. Allavega. Já, þannig ég ætla bara að ljúka þessu með þessum hérna orðum. Því ég vill ekki vera að koma hann upp á næsta ári og þar næsta ári og segja að ég hafi sagt ykkur í guðanabænum að gera eitthvað og verða þá komin þann punkt að segja Guð blessi Reykjavík, sko. Ok, takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið ræðu sinni, einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar, það Dagur B. Eggertsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vildi fyrst og fremst halda til haga hér af því að borgarfulltrúinn taldi sig hafa fundið staðfestingu fyrir því að lánalínurnar sem svo hafa verið kallaðar, þar segja lán við banka væru réttnefnd yfirdráttarlán. Þarna er verið að blanda tvennu saman vegna þess að yfirdráttur notaður til þess að brúa bilið milli þess að borgin greiði staðgreiðsluna 15. hvers mánaðar og fær síðan útsvarsgreiðslur og aðra skattgreiðslur frá ríkinu 18. hvers mánaðar. Þannig að við erum með samning að geta brúa bilið út af þessu, en lánalínurnar eru langtímalán, lánarammasamningar með breytilegum vöxtum sem á ekki að blanda saman við það sem kallað er yfirdráttur til þess að jafna mjög tímabundnar sveiflur. Síðan auðvitað dálítið athyglisvert sjónarhorn að reka forstjóran ef að hallareksturinn of vegna þess að við vorum að leggja fram fjárhagsáætlun sem vissulega gerir ráð fyrir því að vera með 6 milljarða í halla, en hlutfallslega með við tekjur það helmingurinn af því sem að ríkið gerir ráð fyrir að vera með í halla á þessu ári. Við ætlum að snúa dæminu við 9 milljarðar á þessu ári og vera komin á grænt 2025. Ríkið ætlar ekki að vera á grænu fyrir 2028. Hvaða forstjóri á að reka? Fjármálaráðherra? Er þetta dulbúin skot á fjármálaráðherra úr borgarstjórnarflokki Sjálfstæðisflokksins? Eða kannski bara ekkert svo dulbúin? Borgarstjóri hefur lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari. Ragnhildur Alda María Viðarsdóttir, gjörðu svo vel. Sko, þetta náttúrulega orðið alveg drepfyndið þegar að menn eru byrjaðir að draga svona, þú veist, fáránlegar ályktanir af því sem ég segi. Þetta náttúrulega, en vistu, málið þetta svolítið áhugavert. Þetta byrjar svona hljóma eins og þú ert með svona forstjóra sem að veit að fyrirtæki sem er að fara í gjaldþrot og hann er að reyna bara að segja hvað sem til þess að reyna, þú veist, halda lánardrottnum frá, til þess að reyna fleita sig fram yfir næstu mánaðamót. Byrja að tala það að ég sé eitthvað reyna að skjóta á fjármálaráðherra. Hitt líka þetta að, þú veist, þetta sem ég að tala með afneitunina líka, að eina sem við höfum heyrt hérna það bara að forstjóri þessa ágæta sveitarfélags, borgarstjóri, bendir á aðra og segir bara, já, en sjáðu nú hvað þessi er nú með allt niður um sig og sjáðu hvað þessi er með allt niður um sig. En mér þykir eitt svolítið áhugavert sem er það að þingmenn Sjálfstæðisflokksins hafa verið duglegir að gagnrýna það sem að þeir vilja betur sjá fara hjá ríkinu, bara í fjölmiðlum og hvað sem er. Þeir eru ekki sitja ekkert hérna þöglir og reyna að hjálpa, þú veist, neinum við að reyna að sópa einhvern yfir það sem betur má fara. Það er nefnilega svolítið áhugavert, en hins vegar þá hef ég ekki séð neina slíka umræðu frá neinum fulltrúum hérna í meirihlutanum, þar sem að þeir fara afdráttarlaust að lýsa sínum skoðunum á þessi fjárhagsástandi og á því að þetta er bara, við erum bara stefnandi á einhvern ísjaka hérna, og það er alveg nokkuð meira öllu ljóst. Svo er þetta líka bara hvað er að gerast þegar við erum komin þetta langt með ársreikningin og þetta er uppgötvast núna 2,5 milljarður. Þetta er svakalega há upphæð og þú veist, ég meina þetta var búið að fara í gegnum alls konar nálaraugu og hér erum við komin, þannig að ég meina þú getur náttúrulega alveg ágæti borgarstjóri getur náttúrulega alveg reynt að fiska eins og hann getur en hann bara grípur í tómt af því það er allt tómt hér. Borgarfulltrúinn lokið við að veita svara þá ansvari borgarstjóri. Forseti vill minna á ræðuhefð hér þar sem við tölum borgarfulltrúa eða nöfn en ekki þú og ég og við og þau. Þannig að við höldum áfram inn í daginn með þessu. Forseti ágæta borgarstjórn,
Ég stóð nú hér fyrst og fremst upp til þess að halda þessu til haga þannig að myndi ekki breiðast út sá misskilningur að lánalínunar við banka væru einhvers konar yfirdráttarlán en gat ekki staðist mátið og efna til aðeins samtals pólitískar ályktanir af stöðu opinberra fjármála og þeirra viðfangsefna sem eru. Skuldir ríkisins eru meiri sem hlutfall af tekjum í A-hluta. Samt talar Sjálfstæðisflokkurinn aðallega skuldaþróunina miðað við landsframleiðslu sem hefur skánað vegna þess að landsframleiðslan féll í COVID en samt ekki að fara að lækka fyrr en 2028. Og mér finnst þolinmæði Sjálfstæðisflokksins vera bara, það er bara eitt strik sem skiptir mestu máli þar. Það er bara hvorum megin vonastrætis Sjálfstæðisflokkurinn er. Við erum hér með 5 ára áætlun, 9 milljarða viðsnúning á þessu ári og komumst á grænt 2025 og allir umsagnaraðilar að hafa áhyggjur af fjármála áætlun Sjálfstæðisflokksins hinum megin vonastrætis og ég legg það mat á að umsagnirnar væru aðrar ef að viðsnúningurinn væri jafn markviss og röskur og hann sannarlega samkvæmt því sem við samþykktum hér í haust. Strax í haust, ekki núna heldur í haust. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar og svara það andsvarinu sinni Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Það er náttúrulega svo margt við þetta sem ég væri til að eyða góðum tíma í að rekja tilbaka og vísti förhúsuna en mér þykir hins vegar bara áhugavert og hversu vel borgarstjóri telur sig vera inn í fjármálum ríkisins og mikið væri það nú gott að hann væri vel inn í fjármálum þess sveitafélags sem að hann þykir stýra Því að við erum að ræða þau fjármál og eina sem hann getur talað með ríkið. Þannig að ég veit nú ekki alveg, ef þú vilt fara þangað, viltu það ekki bara fara í framboð á þingi, eða fyrir ekki afsakið, ef að borgarstjóri vill fara þangað, væri það ekki næra leggja af störfum og fara svo halda svo til þings. Hitt náttúrulega þetta aftur að það að benda, lengi má böl bæta með benda aðra en það bara því miður ekki staðan hérna og hitt sem að seinast en ekki síst er það að það sem við erum að sjá hér trekk í trekk er áætlanir borgarinnar, fjárhagsáætlanir borgarinnar raun niðurstaðan sem kemur með að við hverja áætlanir var, útkoman með áætlanirnar þetta bara þetta er alveg fáránlegt hvað það er mikið frávik frá áætlunum og þá veltir maður fyrir sér, væri í raun og veru ekki á einhverju leyti þá bara betra að ef við myndum, ef áætlunargerðin hér væri slík að hún myndi bara segja nákvæmlega eins og að það er ljóst mál að það verður allt inn í mínus næstu ár í staðan fyrir að búa til einhver óskhyggju áætlun sem að meða við reynslu fyrir störf ætti að vera nokkuð ljóst, það er sjaldan og alls ekki að fara að standast. Það er bara einfaldlega þannig. Þannig ég velti fyrir mér hversu magnað, mér þykir það bara svolítið magnað að borgarstjóri hér að tala áætlanir ríkisins og hvað þær eru svartar þegar að engar áætlanir sem hann hefur komið að hafa nokkuð með staðist og lang oftast, ég tók þetta bara saman í gær, þá ætlar borgarstjóri að fjárhagurinn verði betri en hann raun og veru verður. Þannig allar áætlanir hans eru yfirleitt langt bjartsýnni en útkoman er. Þannig að það er bara fínt ef að þau ætla að vera, leyfa sig að vera svartsýn og fagna svo bara því þegar að niðurstaðan er betri. Það væri betra að sjá sömu raunsæishyggju hér. Takk. Borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar. Forseti vill minna á að ávallt þegar andsvar hefst þá er vísað til forseta og minnum þess að við erum hér í umræðum ársreikning seinni umræðu og höldum í hefðina þegar kemur að orðalagi og samskiptum og forseti brýnir okkur til góðra verka hvað það varðar. Næst á mælendaskrá er Árelía Eydís Guðmundsdóttir, gjörðu svo vel. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn, þeir sem á hlýða. Við finnum svo sannarlega öll fyrir því að árferði hefur orðið erfiðara bæði í okkar heimilisbókhaldi og öðrum þeim þáttum sem lúta á okkur daglega lífi sem og í borginni, hjá ríkinu og svo framvegis eins og hefur farið yfir hér. Það er einmitt í því árferði sem að grunnþjónustan skiptir mestu máli
og eins og þið vitið að þá ég heppin að koma hér og tala stærsta svið okkar sem að ég þreytist ekki á að segja sé sem sagt með yfir 6.100 starfsmenn, 170 stofnanir og telst vera helmingur á því sem við erum að gera. Því að það þar sem að við náum einmitt saman í pólitíkinni, það að okkur öllum umhugað að veita sem besta þjónustu gagnvart börnunum okkar og ekki veitir af akkúrat núna. Bara rétt aðeins að fara yfir nokkra forsendur varðandi helstu þætti í rekstrarumhverfi skóla- og frístundasviðs árið 2022. Í fyrsta lagi, þó að manni finnist nú þessa mundir, maður fljótur að gleyma að þá var það ekki fyrr en í febrúarlok sem að öllum takmörkunum var aflétt vegna COVID og þetta hafði óneitanlega mikil áhrif á rekstur okkar, allra okkar stofnana og síðan var það í rauninni sem kom í ljós að það hefur orðið mikil veikindi á starfsfólki í kjölfarið sem hefur setti sinn sem sagt olli okkur auknum kostnaði. Þau hækkuðu 2% og þetta sama og hefur gerst annars staðar, þar að segja að við höfum séð þetta gerast svona í flestum löndum í kringum okkur. Það var líka, og við höfum náttúrulega oft farið yfir það hér og að við stóðum frammi fyrir miklu og sem sagt skemmdum og rakaskemmdum sem höfðu töluverð áhrif á okkar rekstrarumhverfi og aðföng hækkuðu mun meira heldur en gert var ráð fyrir. En það sem að kannski stendur mest út af fyrir okkur sem að við munum þurfa að taka með okkur inn í árið 2023 og sem að og verður okkar viðfangsefni, það það að það var mikil fjölgun af erlendum börnum eða börnum af erlendum uppruna sem að sum hver höfðu enga skólagöngu, sum komu með raskaða skólagöngu og við þurftum að bregðast við því. Við erum líka með hærra hlutfall af börnum af erlendum uppruna sem að glíma við fötlun sem hefur haft áhrif á okkar rekstrarumhverfi. Ég ætla ekki að fara yfir hvert og eitt svið, ég veit að þið eru búin að fara yfir skýrslurnar. Það sem mig langar til að gera mun frekar en það að horfa á þær áskoranir sem við stöndum frammi fyrir. Og það í rauninni, við náttúrulega erum að takast á við mikla kröfur hagræðingar á sama tíma og við erum að huga að starfsumhverfi okkar og mönnunarvanda. Við þekkjum það að við erum að reyna að bæta við leikskólapláss og við höfum verið að glíma við það undanfarið ár. Við erum að glíma við, eins og þið þekkið og ljóst í fjölmiðlaumræðu, heilmikil húsnæðisvandamál alla borg sem hefur áhrif á starf okkar. Við erum líka að huga að mönnun því að það hefur verið erfitt, jafnvel erfiðara heldur en oft áður á þessu síðasta ári og við erum að takast á við mikla fjölgun barna af erlendum uppruna og það bæði inn í okkar hefðbundna skólakerfi en líka Klettaskóli sprunginn ef svo má orði komast og við erum að bregðast við því. Þannig að börn í rauninni með sérþarfir, hvort sem að það fötlun eða aðra sérþarfir, þau eru að verða okkur þyngri ljári. Þú hefur verið það undanfarið og við þurfum bara að taka utanum þann þátt í starfinu og auka og taka undir bæði fjölmenningu og fjölbreytni í öllu okkar starfi. Ég ætla ekki að hafa þetta lengra að sinni en sé fram á það að við þurfum að takast á við stórverkefni áfram sem að við höfum verið að kljást við núna undanfarið ár. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Anna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og öll sem að fylgjast með. Ársreikningur sýnir okkur mynd af stöðu síðasta árs og ráðstöfun fjármagns og mikil umræða hefur átt sér stað víða að launakostnaður sveitarfélaga sé of hár. Að það þurfi að lækka hlutfalli hans af tekjum borgarinnar. Og ég get alls ekki samþykkt þau viðhorf að launaþróun og kjarasamningar ógni sjálfbærni sveitarfélaga þó vissulega megi skoða hálaunastörf og hvort að þau eigi rétt á sér. Og hér einnig rétt að nefna að án alls þess starfsfólks sem heldur borgandi gangandi þá værum við með yfirfullar ruslatunnur, ekki með starfandi leik- og grunnskóla, gætum ekki farið í sund
og það væri nú varla hægt að búa hér ef að starfsfólkið væri ekki til staðar. En í þessu samhengi þá er auðvitað mikilvægt að ræða launaþróun og bili á milli hæstu og lægstu launa því það skiptir máli hér. Að meðan mörg störf hafa ekki verið metin að verðleikum, þá eru önnur störf þar sem forstjórar sitja og fá gríðarlega há laun. Borgin er með ýmis svið sem sjá að sinna ákveðnum málum, en borgin er líka með fyrirtæki og félög í sinni eigu sem veit okkur ýmsa þjónustu. Eitt þeirra er Orkuveita Reykjavíkur sem hefur það meginhlutverk að reka raf-, hita-, vatns- og fráveitu. Á síðasta ári þá voru heildarlaun forstjóra Orkuveitunar 2.872.669 krónur á mánuði auk bifreiða hlunnenda. Á síðasta ári var ákveðið að hækka laun forstjórans þar 5,5% frá 1. janúar. Skiljanlega þá olli þetta óánægju og umræðu í samfélaginu þar sem að forstjórinn hefði nýlega fengið eingreiðslu upp á 3 milljónir. Orkuveitan sá ástæðu til að bregðast við og fjalla ofurlaun forstjórans og vildi árétta að eingreiðslan sem kom til hafi verið kjölfar þess að launin hefðu nú ekki hækkað í 2 ár og taldi sérstaka ástæðu til að fjalla það að launin hans hefðu nú lækkað árið 2019. En eftir stendur sú staðreynd að laun forstjóra í félagi í okkar eigu voru 2.872.669 krónur á mánuði auk bifreiða hlunnenda. Og þetta er fjallað í frétt sem birtist á vefsíðu Orkuveitunnar þann 8. maí 2022 á alþjóðlegum baráttudegi kvenna. Á sama tíma og ofurlaun hækka á vinnandi fólk erfiðara með að ná endum saman og fjárhagsstaða einstæðra foreldra er verst meðal vinnandi fólks og líkt og kemur fram í niðurstöðu Verðu, rannsóknarstofnun vinnumarkaðarins sem var gefin út í janúar 2022 og fjallar stöðu launafólks á Íslandi, það áttu það bil 6 af hverjum 10 í hópi einstæðra foreldra á vinnumarkaði mjög erfitt eða nokkuð erfitt með að ná endum saman. Þá gátu tæplega 7 af hverjum 10 einstæðum mæðrum ekki mætt óvæntum útgjöldum upp á 80.000 krónur og ríflega 5 af hverjum 10 einstæðum feðrum. Tæplega 3 af hverjum 10 einstæðum mæðrum gátu ekki keypt nauðsynlegan fatnað fyrir börnin sín vegna fjárskorts. Og þetta er könnun sem var opin öllum félagsmönnum heildarsamtaka ASÍ og BSRB og nær því yfir höfuðborgarsvæðisins og gefur því góða mynd af stöðunni í samfélaginu og hér í Reykjavíkurborg og nýjustu tölur sýna að staðan hefur versnað og ójöfnur er að aukast. Og í samfélagi þar sem á ríkja jöfnur þá gengur ekki að forstjóri félags í okkar eigu hafi fengið greidd laun sem voru næstum 8-föld lágmarkslaun. Það er ekki besta ráðstöfun þess fjármagns sem er til staðar. Og svo meðan að fátæka fólki getur svo ekki greitt reikninga frá borginni þá eru innheimtu fyrirtæki send á þau. Innheimtu árangur er heiti eins kaflans í greinargerð sem fylgir með ársreikningi. Það er að segja hversu vel það hefur gengið að innheimta reikninga. Og ég trúi því að almennt vilji fólk greiða sína reikninga en við erum ekki öll í aðstöðu til þess. Og þegar ekkert er peningur fyrir reikningum þá eru sendir til innheimtu fyrirtækis. Og það hækkar reikningana með dráttarvöxtum og gjöldum sem gerir vandann enn stærri. Og við lok síðasta árs þá voru 8.790 kröfur sendar í milliinnheimtu og 755 mál í löginnheimtu. Og þegar litið er yfir hversu hátt hlutfall krafna hefur innheimst frá árinu 2017 þá má sjá að almennt er hlutfallið mjög hátt. Það er að segja að fólk er að greiða reikninga sína en við vitum að það er hópur hérna í samfélaginu sem að getur það alls ekki og þá fer Reykjavíkurborg þessa leið að fara eftir þeim með harkalegum aðferðum innheimtu fyrirtækja sem að þá græða vanda þeirra sem að eru í skuld. Og mörg mál vegna þjónustu við börn hafa verið send til þessara innheimtu fyrirtækja og á tímabilinu janúar til maí 2022 að þá fóru 2.152 reikningar vegna skólamáltíða til innheimtu fyrirtækis. 788 reikningar vegna leikskólagjalda og 687 reikningar vegna frístundastarfs og hér erum við einungis að tala fyrstu mánuði ársins 2022 þar sem að ég er ekki með nýjustu tölur yfir allt tímabilið og samanlegt á þessum nokkrum mánuðum þá þetta 3.627 reikningar vegna þjónustu við börn sem voru send til innheimtu fyrirtækis á nokkrum mánuðum
Og hér erum við að tala um grunninn, við erum að tala um matinn sem börnin borða í skólanum, gjöld vegna dvalar á leikskóla og fyrir þátttöku í frístundastarfi. Svo ég haldi áfram umfjöllun félög í eigu borgarinnar og nú í samhengi við innheimtu að þá erum við með félagsbústaði sem eiga að veita þeim sem þurfa að halda húsnæði á viðráðanlegu verði. Staðan er þannig að ef að leiga hefur ekki verið greidd þá sendir Mótus út innheimtu viðvörun 14 dögum eftir inndaga og krafan fer svo í milli innheimtu til Mótus 15 dögum eftir að innheimtu viðvörun er send út. Og það þýðir þá að krafan er komin þarna í milli innheimtu 36 dögum eftir gjalddaga ef að leiga hefur ekki verið greidd. Og árinu 2022 þá fóru 5% af útgefnum kröfum eða 1828 mál í innheimtuferli hjá Mótus og 500 greiðendur voru að baki málana. Og þetta kemur fram í svari við fyrirspurn Flokks fólksins innheimtu á vegum félagsbústaða. Og hér er vert að taka fram að leiga hjá félagsbústöðum, hún á að vera hugsuð sem skjól fyrir þau sem hafa lágar tekjur. Og stór hluti leigjenda í félagsbústöðum eru öryrkjar og meðan leiga þeirra hækkar mánaðarlega í takt við hækkun á vísitölu neysluverðs að þá hækka tekjur þeirra ekki í takt. Og þetta er því gríðarlega erfiður biti fyrir leigjendur að ráða við í hverjum einasta mánuði. Og já, þannig að talandi um svona innheimtu árangur, hvernig mælum við árangur? Er það hversu hart er gengið að fólki við að innheimta gjöld? Er árangurinn fenginn með því að leggja aukagjöld á fátækt fólk fyrir að geta ekki greitt reikninga sína? Er árangurinn mældur í því hversu harkalegar aðgerðir þurfa að vera í því að hræða fólk til að greiða? Er löginnheimta besta svarið til þess að nálgast borgarbúa sem get ekki greitt reikninga sína og svarið mitt við því er auðvitað nei. Þetta er ekki rétta leiðin. Reykjavíkurborg segist vera að mæta þörfum allra en er ekki að því. Borgaryfirvöld segjast hafa það markmið að skilja engan eftir en listi þeirra óafskiptu lengist og lengist. Fjöldi á biðlista eftir félagslegu húsnæði hefur aukist gríðarlega, voru 531 í árslok 2021 en voru síðan 872 í árslok 2022. Og viðhorfið er að það sé eðlilegt að hafa biðlista þar sem manneskjur bíði til lengdar eftir viðeigandi húsnæði og svo erum við líka með biðlista eftir milliflutningi. Hann samanstendur af þeim sem bíða eftir að komast í húsnæði sem hentar betur þeirra þörfum. Þannig að staðan er sú að við erum í halla en erum ekki eins og ná að mæta grunnþörfum borgarbúa. Verulegar endurskoðunar er þörf til að tryggja að borgin sé að sinna öllum sínum skildum og líkt og ég fjallaði í fyrri ræðu að þá teljum við sósíalistar að efla þurfi tekjustofna og að gjöldum sé létt af þeim sem að síst geta borið þær byrðar. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sínu, næst tekur til máls Kjartan Magnússon, gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það er mjög mikilvæg umræða sem við eigum hér stað í dag og við getum litið svo að við erum náttúrulega með eitt stærsta fyrirtæki landsins í rekstri og við erum stjórn fyrirtækisins. Mér finnst mjög mikilvægt að þegar við ræðum þetta mikla uppgjör sem ásetningurinn að þá sé borgarstjórinn sjálfur viðstaddur, hann er framkvæmdastjóri eða forstjóri þessarar stóru samstæðu. Ég vona hann hafi bara rétt brugðið sér fram og ætla að fylgjast með þessari umræðu því að auðvitað er þannig, ef við lítum á okkur sem stjórn fyrirtækisins, þá er auðvitað mikilvægt að þá vitum við að ásetningurinn er eitthvað allra mikilvægasta plagg sem er lagt fram og það er í sjálfu sér óviðunandi ef framkvæmdastjóri fyrirtækisins telur sig ekki þurfa að hlusta á ábendingar stjórnarmanna betur en svo að hann víki bara fundi þegar þau mál eru til umræðu. Og ég vona svona að hann taki nú þátt í þessar umræðu með okkur og hlýði á það sem við erum fram að færa. Þannig að ræðutíminn er takmarkaður, þannig að ég held að það sé ekki hægt að bíða eftir borgarstjórunum. Ég beði eftir honum núna í smá tíma. En ásetningurinn hann staðfestir því miður að
að borgarstjóri og meirihlutinn hafa enga stjórn á fjármálum borgarinnar. Það hryggilegt að fylgjast með svona viðbárum borgarstjóra þegar þeir farið yfir þessi mál og bent á veiku punktana í ársreikningum sem eru margir og aðrir borgarfulltrúar hafa gert hér ágætlega á undan mér. Og það verður að segjast eins og að veruleikafirringin virðist vera algjör og þar af ýmsu að taka. Við ræddum hér að það var villa í framlagningu ársreiknings fyrir viku og ég hygg nú að einhverjir sem hefðu lagt fram slíkan ársreikning með villu upp á 2,5 milljarð, þeir hefðu beðist afsökunar. Þeir hefðu beðist afsökunar á því að ársreikningur hefur verið lagður fram með slíkri villu og að minnsta kosti beðist vel verið eitthvað því. En borgarstjóri sagði bara sem sagt að það hefði verið bara best að leggja þetta fram rétt fyrir viku, en næst best væri að leggja þetta fram núna. Þannig að þetta sem sagt mjög gott mál, bara mjög gott mál að þessi skekkja hafi verið í reikningnum, búið að fara yfir hana vel hér á undan, en næst best að leggja þetta fram rétt núna eftir að ábending barst. Og mér varst athyglisvert, það ekki hægt að horfa fram hjá því, að ábendingin barst frá manni þannig séð utan okkar kerfis, hann hluti af endurskoðunar nefnd og skipaður þar fulltrúi Sjálfstæðisflokksins. Ábendingin kom þaðan, þannig að jú, hluti af okkar nefndakerfi en ekki kannski hluti af okkar kerfi sem leggur þenn reikning fyrir. En auðvitað geta allir gert mistök og það auðvitað ánægjulegt að hans leiðréttur, en ég hefði viljað sjá kannski, ég hefði talið rétt að framkvæmdastjórinn hefði minnst beðist svona velvirðingar. Nú, en það svolítið bara að raungerast sem hefur verið útlit fyrir í mörg ár. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins hafa bent á þetta í mörg ár. Það urðu ákveðin skil í fjármálastjórn borgarinnar 2010 þegar Sjálfstæðisflokkurinn fór úr meirihluta og það urðu önnur skil 2014 og síðan hefur hratt sigið á ógæfu hliðina. Og borgarstjóri horfist ekki augun við vandann, hann mjög upptekinn af því eins og venjulega að benda á eitthvað annað, benda á önnur sveitarfélög, benda á ríkið og mér finnst bara sjálfsagt að ræða önnur sveitarfélög, ræða ríkið, en það bara önnur umræða. Þegar reikningar ríkisins liggja fyrir bara alveg sjálfsagt að hafa sérumræðu það. Ekki skal ég bera í bætiflagga fyrir það, mér finnst hallarekstur ríkisins vera ámælisverður af hinu vonda og sem vonara sveitarfélaga, en við erum bara að ræða Reykjavík hér í dag og það virkilega aumkunarvert að sjá borgarstjóra fara úr hverju skjólinu í annað, að telja að það bæti eitthvað böl okkar þrátt fyrir að aðrir sé ekki að skila góðri niðurstöðu. Og ég ætla ekki að eyða of miklum tíma í þetta með ríkið, en þó bara benda á það að ríkið hefur verið rekið núna með halla í nokkur ár, en borgin mjög lengi. Það var mikið góðari hér fyrir nokkrum árum, en þá var leið fjármálastjórnin Reykjavík. Reykjavík hefur hlaðið upp skuldum, í góðari, og á hátindi hagsveiflunnar sem var hér fyrir nokkrum árum, þá var Reykjavík að hlaða upp skuldum. Þannig að það sama hvort það árar vel eða illa í þjóðarbúskapnum, þá skilar Reykjavíkurborg skilar halla seinustu árin. Og það verður auðvitað eins og hefur verið sagt hér undan, það verður að grípa til aðgerða. Það ljóst að þessi meirihluti virðist ekki að gera það, því það eru áfram notaðar sömu aðferðirnar að hlaða upp skuldum. Bara ársreikningurinn hann stór og mikill, þetta eru mörg hundruð blaðsíður sem okkur er rauninni gert að fara yfir á stuttum tíma. Það hefur verið þannig síðustu árin að borgarstjóri hann býður eins lengi og hann getur með opinber ársreikningin og svo þegar hann hefur verið opinberaður þá honum flýtt, hann keyrður eins hratt í gegn eins og hægt Auðvitað verið æskilegt að liði meiri tími frá framlagningu ársreiknings til þangað til hann samþykktur, þannig að borgarfulltrúar hefðu lengri tíma til þess að átta sig á þessum mörg hundruð blaðsíðum af talnaefni sem hann En ég ætla hér að tæpa nokkrum tölum. Þessar tölur sýna að við eigum ekki við tekjum þetta síðan. Það hefur ekki orðið hér eitthvað stórkostlegt greiðslufall. Aukning
þarna tekið saman miðlæga stjórnsýslu, tekur inn í saman 3 liði sem svona skrifstofureksturinn hér í svona miðlæga skrifstofurekstur í Ráðhúsi og Höfðatorgi. Rúmaðist einu sinni allur í Ráðhúsinu ef ég man rétt en núna komin í líka á Höfðatorgið. Framlag til strætó 16%, það hefur verið skýrt, það eru skýringar á því og flestir og sameiginlegur kostnaður, það er líka þannig 109%, það er líka til skýringar því sem ég ætla ekki kannski að fara út í hér sko, en það er skýringar því. Aðalsjóður umhverfi og skipulagssvið 23%, mér skilst þessi líka skýringar á því áttir að fara betur yfir það, en við sjáum að það eru flestir eins og skólar og frístund, okkar helsta grunni þjónusta, að halda sig nokkuð veginn í samræmi við verðlagið, en miðlæg stjórnsýsla ekki. Þrátt fyrir öll orðinu um það sé verið að taka til í miðlægri stjórnsýslu, þá stöðu útgjaldaaukning og vöxtur þar. Og ég tók saman miðlæga stjórnsýslu, það er alltaf gerðar öðru hvoru stjórnsýslu breytingar til þess að koma í veg fyrir að maður geti svona áttað sig á þessu til lengri tíma litið. Það er búið að skiptast í 3 eða 4 svið þar sem ég myndi kalla miðlæga stjórnsýslu og við sjáum þarna aukningunni á fjármálaáherslu stýringarsviði 9%, skrifstofur miðlægra stjórnsýslu sem kallar það núna 12%, þjónustu og nýsköpunarsvið 22,5% og mannauðs- og starfsþróunarsvið 10%. Það skilur þetta eiginlega ekki nema maður skoði þessar tölur. Nú, þarna eru fjármagnsgjöld Reykjavíkurborgar, skuldir A-hluta, vaksa mjög á milli ára 30 milljarða eða 20% og fjármagnsgjöldin, þau eru inn í fjórfaldast, fara úr 1300 milljónum í 4,4 milljarða. Nú skuldir samstæðunar A plus B komnar samkvæmt útkomuspá voru það 442 milljarðar en þarna þetta komið í 446 milljarða, jukust 39 milljarða árinu og fjármagnsgjöld samstæðunar námu 27 milljörðum, tæpum 28 milljörðum á árinu. Nú, ég er ekki búið með glærurnar, en ég sé að tími minn á þrótum, þannig að ég sá bara upp hér í aðra ræðu og notaði tækifæri og beðið orðið aftur. En ég verð að segja eins og mér finnst lágmark að þegar við ræðum þennan erfiða ársreikning að borgarstjóri sé í salnum til þess að hlýða á mál okkur og svara ef svo ber undir, hann kom með eina leiðréttingu áðan, en láti sig ekki bara hverfa þó þessi mál séu vissulega óþægileg. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Forseti vill benda á það er ekki hefð fyrir því í borgarstjórn að það sé verið að kalla það út hverjir eru í salnum og hverjir ekki. Það vita það allir sem hér sitja að hér borgarstjórnarfundi varpað upp í herbyggi hér sem að borgarfulltrúar hafa til þess að fá sér kaffisúpa í. Þannig að ef að borgarfulltrúar ekki á staðnum þá þeir gjarnan að hlusta á öðrum stað. Þekkja allir borgarfulltrúar vel. Þannig að ég forseti óska þess að við höldum í þá hefð. Gjörðu svo vel. Góðir borgarfulltrúar, það er bara löng hefð fyrir því í borgarstjórn Reykjavíkur að það sé óskað eftir því að hinir að þessir komi í salinn ef eitthvað umræður í gangi. Það er bara löng hefð fyrir því að það sé óskað eftir því að borgarstjóri sé í salnum, auðvitað óþægilegt að vera að fjalla um svona mál og maður veit ekki, vonandi ef að borgarstjóri fylgjast með, en maður veit það ekki ef hann ekki í salnum. Auðvitað þetta þegar menn taka svona samtöl og ræður að menn séu í salnum, sem máli heyrir undir, hverfi allan ekki burt langar hríð. En það er löng hefð fyrir því í borgarstjórn Reykjavíkur að borgarstjóri forystumenn í málaflokkum og jafnvel menn og minnihluta það sé kallað eftir þeim ef svo ber undir og ekkert að því. Takk fyrir þetta. Og næst á mælendaskrá Skúli Helgason. Forseti, ágæta borgarstjórn.
Staða borgarinnar þröng rétt eins og ríkisins og flestra sveitafélaga í landinu. Ástæðan margþætt en mestu munar ófyrirsjáanlegan kostnað vegna COVID heimsfaraldursins og mikla verðbólgu sem hefur keyrt upp fjármagnskostnað. Auk áralangrar sögu erfiðra samskipta við ríkið fjármögnun málaflokkar sem að flestir hafa verið fluttir úr höndum ríkis til sveitafélagana. Sveitafélögin hafa bent á að of lítið fjármagn hafi komið frá ríkinu við þessar yfirfærslur og sveitafélögin sitji því eftir með svartapétur, stórauknar skyldur en of lítið fjármagn frá ríkinu til þess að mæta þeim með sómasamlegum hætti. Ég ætla að fara aðeins yfir nokkur atriði í þessu samhengi hér á eftir. En almennt stöðuna, rekstrarniðurstaða samstæðunar hjá borginni fyrir fjármagnsliðið sannarlega lakari en í fyrra en betri en fyrir 2 árum. Þá var hallagi á samstæðinu upp á tæpa 2,8 milljarða 2020 en nú afgangur upp á tæpa 6 milljarða. Og ef við horfum aðeins nokkur ár aftur í tíman, þá höfum við verið með hallarekstur núna undanfærin 3 ár og það rímar í raun og veru beint við tímalengdina í COVID-faraldrinum, halliði upp á 4 milljarða 2021, 6 milljarða 2020 en afgangur upp á 1,5 til 5 milljarða næstu 4 ár þar á undan. Afgangurinn af samstæðunni 3 milljörðum lægri en áætlun gaf til kynna og stóri skýringarliðurinn þar fjármagnsliðirnir sem að mannamáli þýða hærri vaxtakostnaður lána. Þar munar heilum 12 milljörðum sem niðurstaðan lakari en áætlun gerði ráð fyrir. Þetta auðvitað í beinu samhengi við vaxtahækkanir í samfélaginu í takt við gríðarlega stýrivaxtahækkanir Seðlabankans sem að bíta borgina illa, rétt eins og aðra aðila í samfélaginu. Heimilin sem blæða og verið að efna til mótmæla á laugardaginn kemur að frumkvæði VR eins og við þekkjum. Borgin að taka lán, ekki síst til að fjármagna mikilvægar fjárfestingar í grunnþjónustu við börn og aðra borgarbúa. Fræðslumálin vega þar þungt, ekki síst og einkum uppbygging grunnskóla og leikskóla. Þar sem að 21,5 milljarður hafa farið í þann málaflokk á síðustu 5 árum og uppbygging íþróttamannvirkja 15,8 milljarðar til viðbótar. Ef við skoðum aðeins nánar þennan málaflokk þá birtist þar mikill vöxtur fjárfestinga í leikskólum í takt við aðgerðaáætlun borgarinnar brúum bilið. Fjárfestingar í nýju leikskólahúsnæði hafa hækkað úr 571 milljón árið 2018, sama ára við kynntum brúum bilið áætlunina, í 3,1 milljarð á síðasta ári. Þetta 5-földun á undanförnum 5 árum og mun enn vera kröftug uppbygging á komandi árum, eins og við þekkjum. Staða málaflokkana eðli málsins samkvæmt mjög mismunandi. Ég vil rétt nefna það að þeir málaflokkar sem að ég veit í forstöðu, menningar og íþróttasvið, í stórum dráttum í jafnvægi. Þessi 2 svið voru rekin í 2 lagi. Í fyrra menningar og ferðamálasvið fór 47 milljónir eða 0,8% fram úr fjárheimildum og íþrótta- og tómstundasvið 48 milljónir eða 0,5% fram úr. Þetta myndum menn kalla að veri frávik innan skekkjumarka en rekstur ýmissa annarra málaflokka hefur auðvitað verið erfiðari og menn glímt þar mjög flóknar áskoranir eins og bæði mennta- og velferðar þjónustunni. En stóra myndin í rekstri borgarinnar að málaflokkar sem hafa verið færðir frá ríkinu og hafa verið vanfjármagnaðir árabil og það ásamt almennum ytri aðstæðum í samfélaginu, svo sem stórauknum fjármagnskostnaði vegna aukinna verðbólgu og kostnaði vegna COVID. Meginskýringin á þeim frávikum sem við erum að sjá í rekstrinum undanfarin misseri. Stærsti einstaki skýringaþátturinn liggur í vanfjármögnun á málaflokki fatlaðs fólks en eins og við höfum farið yfir í þessum sal og borgarstjóri gerði vel í sínu máli, þá munar þar verulega þann lið. Hallinn af málaflokki fatlaðs fólks nam 9,3 milljörðum á árinu 2022 fyrir Reykjavíkurborg eina, en samanlagður halli af málaflokknum fyrir borgina alveg frá því að þessi málaflokkur var fluttur yfir frá ríkinu nemur nú 35,6 milljörðum bara hjá borginni. Þá erum við ekki að taka sveitarfélögin í heild sinni. Ég vil þó nefna, og það skiptir miklu máli, að viðleitni ríkisins til þess að leysa þennan vanda hefur aukist á undanförnum misserum. Það kom framlag upp á 5 milljarða í árslok 22 til sveitarfélaganna í heild, þar af 2 til borgarinnar. Og það lofsvert og ég vil þakka fyrir eftirfylgni borgarstjóra, formanns borgarráðs og einstakra ráðherra í ríkisstjórn fyrir því að koma þessu máli á betri stað.
Það skiptir verulegu máli eins og við sjáum. Það segir síðan allt sem segja þarf að ef ekki væri þessi vanfjármögnun ríkisins á málaflokki fatlaðs fólks þá hefði rekstrarhalli í síðasta árs verið meira en helmingi minni. Ekki 15 milljarðar rúmir eins og við erum að horfa á í dag, heldur rúmlega 6 milljarðar. Þannig að það vantar inn rúma 9 milljarða á tekjuhliðina frá ríkinu til þess að þessi málaflokkur sé full fjármagnaður. Það er mjög sláandi og athyglisvert að horfa á þróunina. Hvernig hafa þessi mál verið að þróast frá 2011 þegar að málaflokkurinn er færður yfir? Þessi mynd sýnir það og er ekki falleg. Hallinn eykst ár frá ári, fer í fyrsta sinni yfir milljarð árið 2015, losa 2 milljarða 2017, 4 milljarða árið 2019 og 7 milljarða 2021 og fer síðan yfir 9 milljarðana í fyrra eins og áður er getið. Samanlagt frá yfirfærslunni ítreka aftur vanfjármögnun ríkisins á málaflokknum í heild nemur 35,6 milljörðum í tilviki borgarinnar og munar heldur betur minna. En vanfjármögnunin á þessum málaflokki er ekki eina máli sem stendur út af í samskiptum ríkis og sveitarfélagana. Borgin hefur gert kröfu á ríkið greiðslu jöfnunarframlags vegna reksturs grunnskóla og framlags til kennslu barna með íslensku sem annað tungumál. Það er mat borgarinnar að ekki hafi verið lagaheimild fyrir því að útiloka borgina frá jöfnunarframlögum vegna reksturs grunnskóla og kennslu nemenda með íslensku sem annað tungumál og umfangið þarna er líka verulegt 5,4 milljarðar. Ég vil nefna eitt dæmi til viðbótar sem er talsvert minna að umfangi en fer þó vaxandi með hverju árinu en það er vanfjármögnun á framlögum ríkis til hjúkrunarheimila sem borgin rekur en þar er samkvæmt regluverkinu með að daggjöld ríkisins vegna þessara þjónustu fjármagni 85% af stofnkostnaði. Hins vegar gerist það í tilviki borgarinnar vegna hjúkrunarheimilanna Droplaugarstað á Seljahlíð að það hefur ekki verið tekið tillit til þess að borgarsjóður stóð undir fjárfestingu vegna þessara hjúkrunarheimila en ekki ríkið. Þess vegna ber ríkinu að annað tveggja greiða 85% af stofnkostnaði þessara heimila eða greiða viðbótar daggjöld vegna þjónustu þegana. Halli borgarinnar vegna þessa málaflokks náði í fyrsta sinni yfir 500 milljónir í fyrra en uppsafnaður halli frá árinu 2008 nemur nú 4,3 milljörðum króna. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er mín niðurstaða að það sé þörf á nýju uppleggi í fjárhagslegum samskiptum ríkis og sveitarfélagana og ef við horfum á stjórnmálasöguna undanfarna áratugi þá er mjög athyglisverð mynd sem að dregst upp. Sjálfstæðisflokkurinn hefur verið vægast að þaulsetin í fjármálaráðuneytinu sem að stýrir auðvitað þessum fjármálalegu samskiptum ríkis og sveitarfélaga en hann hefur stýrt í ráðuneyti í meira en 75% af tímanum frá því viðreisnarstjórnin var mynduð árið 1959, nánar tiltekið í 49 ár af undanförnum 62. Hvaða máli skiptir þetta? Jú, ég er með þá kenningu að Sjálfstæðisflokkurinn beri megin ábyrgð á þeirri menningu eða ómenningu sem hefur mótast og verið viðhaldið í fjárhagslegum samskiptum ríkis og sveitarfélaga undanfarna áratugi, þar sem ríki hefur deilt og drottnað og skammtað úr hnefa of litlu fjármagni til að fjármagna þjónustu sem flutt hefur verið frá ríki til sveitarfélaga. Flokkurinn hefur enda líka yfirleitt haldið stjórnartaumana hjá sambandi íslenskra sveitarfélaga sem setið báðum megin við borðið. Þar til nú reyndar á síðastlinu ári þegar að jafnaðarkonan Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúi okkar í Samfylkingunni var kjörin formaður sambandsins síðastliðið haust. Og ég held einmitt að eftirfylgni hennar, borgarstjóra, formanns borgarráðs og einstakra ráðherra í ríkisstjórninni, þar með talið félagsmálaráðherra, innviðaráðherra, forsætisráðherra og fleiri, hafi skilað þeim árangri að ríkið jók sín framlög 5 milljarða í fyrra. En það er það bil 1/3 af vanfjármögnun ríkisins samkvæmt þeim útreikningu sem hafa verið gerðir á þeim málum. Forseti, ágæta borgarstjórn, er ekki bara best að gefa Sjálfstæðisflokknum núna frí úr fjármálaráðuneytinu? Hleypa ferskum vindum inn í fjármálaráðuneytið og þróa nýtt módel sem byggir á gagnkvæmu trausti, sanngirni og sameiginlegri sýn á það að almannahagsmunir eigi að ráða för í tekjuskiptingu ríkis og sveitarfélaga. Sveitarfélögin eru betur til þess fallin að sinna nærþjónustu við íbúana í velferðar- og menntamálum og ríkið þarf að sýna skilning í verki með því að fjármagna fullu málaflokkar sem hafa verið færðir og munu verða færðir yfir til sveitarfélagana á komandi árum. Ég vil í loki míns máls þakka kærlega fyrir alla þá frábæru vinnu sem starfsfólk Reykjavíkurborgar hefur unnið í gerð þessa ársreiknings, ekki síst fjármála- og áhættustýringarsviði sem hefur unnið afbragðsvinnu við að taka saman ársreikningin og ekki síst
svara af fagmennsku og greiðvirkni úr öllum þeir spurningum sem við borgarfulltrúar höfum beint til sviðsins. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Sandra Hlíf og Karis, gjörðu svo vel. Forseti og geta borgarstjórn, bara þakka borgarfulltrúanum Skúla Helgasyni fyrir sína tölu og yfirferð. Það sem ég var að velta fyrir mér og hann fór hérna yfir með fjárfestingu hjúkrunarheimilunum og skuldina sem að ríkissjóður að þú heldur fram skuldi borginni fyrir að hafa farið í þá fjárfestingu. Ég bara spyr mig og bara af því líka bara eins og til dæmis innan velferðarsviðsins að þá af hverju tekin ákvörðun að fara í þessa fjárfestingu ef hún var ekki fjármögnuð. Þú veist, af hverju var ekki farið í eins og þetta í staðinn fyrir að bara ágætu borgarfulltrúar hér í meirihlutanum standa einn uppi og kenna alþingi og ríkissjóðnum nánast allt sem miður fer hér. Auðvitað hef ég fullan skilning á því að þetta fer eitthvað saman en ég held við værum til að ræða ársreikning borgarinnar en gott að vera að reyna að draga athygli á einhverju öðru. En þetta ekki einmitt vandinn að það verið að fara út í fjárfestingar sem ekki búið að tryggja fjármagn fyrir og verið að bera ábyrgð á einhverju sem við berum ekki ábyrgð á og við vitum það öll að það til dæmis mjög mikið þar til dæmis innan velferðarmáluna. Þannig að af hverju verið að fara út í þetta ef það ekki búið að tryggja fyrir þessu fjármagn, ef ég skildi borgarfulltrúan Skúla Helgason rétt. Takk. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Skúli Helgason, gjörðu svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn, ég held að í þessari umræðu ársreikningin og bara fjármálalega stöðu borgarna þá verðum við að horfa á heildarmyndina og reyna að átta okkur einmitt á því hvaða skýringar á stöðunni. Og eins og ég fór yfir í mínu máli þá það mjög veigamikil skýring á stöðunni að það fjármagn sem að borgin og önnur sveitarfélög þurfa að fá frá ríkinu til að geta staðið undir málaflokkum sem voru fluttir frá ríkinu á sínum tíma að það vantar bara heilmikið upp á að það skili sér að fullu. Og menn hafa ekki staðið við fyrirheit sem gefin voru á sínum tíma. Ég ánægður með það að það meiri vilji hjá núverandi ríkisstjórn að reyna að leiðrétta þetta heldur en að við höfum séð áður en betur má ef duga skal. Og þegar við horfum á það að halli borgarsjóðs meir en helmingurinn skýrist af þessum þáttum og rúmlega það, þá verðum við bara að horfast í augu við staðreyndir hversu óþægileg sem að umræðan kann að vera fyrir borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins sem að eru þetta í sama flokki og fjármálaráðherrann sem hefur verið í sínu sæti í 10 ár. Óslitið og Sjálfstæðisflokkurinn var sömuleiðis 18 ár samfleytt í stóli í ráðuneyti fjármála á árunum 1991 til 2009. Ég held að það bara segir meir en allt það að það þörf á því að hleypa ferskum vindum þarna inn og stokka upp þetta módel sem að algjörlega ósjálfbært og það kolvitlaust gefið í fjármálum ríkis og sveitarfélagana. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá veitir þá ansvar öðru sinni Sandra Hlíf og Karis. Ég bara þakka Skúla Helgasyni fyrir þetta svar og greiðlega sögurskýringar og yfirferð á því hversu lengi og hvar Sjálfstæðisflokkurinn hefur setið. En mér finnst það líka vera bara, auðvitað margir þættir sem að spila inn í ársreikningin en það til dæmis líka mjög veigamikil skýring á því hvernig ástandið bara verðbólga og annað til dæmis uppsöfnun húsnæðisþörf. Það sem að og hjá Reykjavíkurborg sem líka skýring, af hverju erum við ekki að ræða eitthvað sem snýr að ábyrgð borgarinnar í staðinn fyrir að vera að benda þetta fingrum á einhvern annan. Nú hefur þessi meirihluti og borgarfulltrúinn Skúli Helgason setið fleiri en eitt kjörtímabil og verið við stjórnvölinn eins og til dæmis það hvað varðar húsnæðismálin. Af hverju erum við ekki að ræða það sem að hefur áhrif sem að við stýrum hér innan borgarinnar og svarinu með hjúkrunarheimilin og það fjárfestingu sem var farið annars verður búin að tryggja fjármagn fyrir því var ekki svarað. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari öðru sinni Skúli Helgason. Forseti ágæta borgarstjórn, auðvitað það þannig og það á við að einhverju litum hjúkrunarheimilin en frekar málefni fatlaðs fólks að við finnum auðvitað til ábyrgðar og skuldbindingar gagnvart skjólstæðingum okkar hvað varðar velferðarþjónustuna og sömuleiðis í skólunum.
Þannig að þó að það hafi vantað 9 milljarða frá ríkinu til þess að mæta tekjuþörfinni, að þá hefur borginu þetta þurft að taka skellin af því. Hún hefur þurft að fjármagna þennan hallarekstur af því að við viljum ekki skila auðu þegar kemur að þessari nauðsynlegu grunnþjónustu við borgarbúa. Og það í raun og veru kjarni málsins. Við sitjum uppi með svartapétur eins og ég nefndi í byrjun, þurfum að borga þennan reikning, en ef allra sanngirni væri gætt, þá væri ríkisstjórnin að axla sína ábyrgð með því að skila fullri fjármögnun á málaflokkun sem að voru sannarlega færði frá ríki til sveitarfélaga með þeim fyrirheitum að fjármagni frá ríkinu myndi duga til að standa undir þjónustunni. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni. Óskar borgarfulltrúinn eftir að gera stuttatugasemd. Gjörðu svo vel. Bara aftur í skil ekki akkur af því ég var að spyrja hjúkrunarheimilin, en þú veist ekki málefni fatlaðra, en ég bara svo þar sér hrein, það var ekki, spurningin snýri ekki að málaflokki fatlaðra í heild sinni og sem var svarið frá borgarfulltrúnum Skúla Helgasyni. Takk fyrir það. Það er mikilvægt og forseti minnir á það að það í stuttum athugasemdum spurjum við ekki nýra spurninga, en þú varst þá að leiðrétta, já, skildi það þannig. Takk fyrir þetta. Og þá er næsta mælskrá Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, fjárhagsstaða borgarinnar hefur farið ört vaxandi og skuldaskýin hrannast upp yfir borginni og hafa aldrei verið dekkri en nú. Staðan er grafalvarleg eins og sjá má á ársreikningi Reykjavíkurborgar fyrir árið 2022. Rekstrarhalli nam 15,6 milljörðum sem er 13 milljörðum verri niðurstaða en áætlanir gerðu ráð fyrir. Rekstrarniðurstaðan er neikvæð og reksturinn langt frá því að vera sjálfbær. Fjárhagsáætlun gerði ráð fyrir halla upp á 2,8 milljarða og því er hér að ræða 6-faldan halla miðað við áætlanir. Til upprifjunar má nefna að í fyrra, rétt fyrir borgarstjórnarkosningarnar, státaði meirihlutinn sig af gríðarlega sterkri stöðu við krefjandi aðstæður og að staðan væri mun betri en áætlanir gerði ráð fyrir, en fljótlega kom annað á daginn eftir kosningar og hallinn var komin í hvorki meira né minna en 15,3 milljarða á örfáum mánuðum. Sem vekur upp þá spurningu hvort leikurinn hafi verið gerður til þess að villa vísvitandi fyrir kjósendum og blekkja þá. Þessi risavaxni skuldavandi er heimatilbúinn vandi og skrifast á þann meirihluta sem hefur verið við völd í rúman áratug. Heildarskuldir samstæðunnar námu 446 milljörðum við árslok 2022. Skuldir samstæðunnar hækkuðu 39 milljarða á því ári. Þar af jukust skuldir borgarsjóðs 30 milljarða milli ára eða 2,5 milljarð á mánuði, 2,5 milljarð á mánuði eða 80 milljónir á dag. Skuldasöfnunin hefur átt sér stað þrátt fyrir gríðarlega tekjuaukningu borgarinnar. Borgin gat ekki staðið undir skuldbindingum án lántöku 2022 og reksturinn er því augljóslega ekki sjálfbær. Þessi alvarlega staða og sú staðreynd að villa var gerð í ársreikningi Reykjavíkurborgar sýnir að meirihlutinn hefur engin tök á fjármálastjórn borgarinnar. Villan leiddi ljós að rekstrarstaða borgarinnar versnaði og veltufé frá rekstri borgarsjóðs sem standa á undir afborgunu skulda og fjárfestingum var ekki jákvætt 424 milljónir, heldur neikvætt 2049 milljónir króna. Munurinn er því tæpir 2,5 milljarður. Til samanburðar var veltufé í ársreikningi Akureyrar, Kópavogs og Hafnarfirði jákvætt, Akureyri og Kópavogi 2 milljarðar og 1,7 milljarður í Hafnarfirði. Í fréttatilkynningu Reykjavíkurborgar vegna skekki í ársreikningi fyrir árið 2022 sem var lagður fram með fyrirvarum breytingar til fyrri umræðu í borgarstjórn 3. 2. maí og er tekin til seinni umræðu núna 9. maí, segir meðal annars með leyfi forseta.
Við endurskoðun reyndust verðbætur í sjóðstreymi oftaldar 2.492 milljóna króna og lántaka vantalin sömu fjárhæð. Hér áfallnar verðbætur á verðtryggð skuldabréf á útgáfudegi að ræða sem lagðar voru við verðbætur í sjóðstreymi í stað færslu á ný lán. Leiðréttingin hefur áhrif á niðurstöðuveltu fjár frá rekstri og fjármögnunar hreyfingar í sjóðstreymi. Áhrif rekstrar og efnahagsreikning eru engin. Annars vegar hér hallaréttumáli og hins vegar fréttatilkynningin mjög villandi. Villan kom ekki fram við endurskoðun, heldur við yfirlestur manna í endurskoðunarnefnd Reykjavíkurborgar á ársreikningnum eftir að endurskoðendur höfðu skilað niðurstöðum sínum. Áhrif skekkjunnar á sjóðstreymi eru stórvægileg. Daglegur rekstur borgarinnar var öfugt við það sem sjóðstreymi samþykkt að borgarráði gaf til kynna, fjármagnaður að hluta með lánsfé árið 2022. Skýringin á afleiddri rekstrarniðurstöðu borgarinnar þannig hvorki aukin vaxtakostnaður né verðbólga, heldur stórfelld og langvarandi útgjaldaaukning á öðrum sviðum. Þrátt fyrir mikla tekjuaukningu var rekstur Reykjavíkurborgar þannig ósjálfbær á árinu 2022. Rekstrarvandann ekki hægt að rekja til tekjuvanda, heldur útgjaldavanda því tekjurnar voru yfir áætlun en útgjöldin á sama tíma langt yfir áætlun. Skuldir hafa aukist hratt á árunum frá 2014 til 2022 en það sá tími sem Samfylkingin hefur staðið í brúnni í borginni undir forystu Dags B. Eggertssonar borgarstjóra en á því tímabili hafa skuldir á hvern íbúa aukist 76% að raunvirði og meðalskattbyrði á hvern Reykvíking frá 2014 aukist 19%. Rekstrarkostnaður fer langt fram úr áætlunum ár frá ári. Sá vandi skýrist ekki síst af því að báknið hefur stækkað með ógnarhraða. Starfsmönnum hefur fjölgað 25% á 5 ára tímabili á sama tíma og íbúum hefur aðeins fjölgað 10%. Starfsmenn A-hluta nú 11.703 en voru 9.000 árið 2017 og nemur fjölgunin í 203 starfsmönnum á þessu tímabili. Launakostnaður allt of hátt hlutfall af tekjum en það var 89% árið 2022. Í ljósi þeirrar fjármálaóstjórnar sem ríkir í borginni ætti það ekki að koma neinum á óvart að eftirlitsnefnd með fjármálum sveitarfélaga hafi séð ástæðu til að senda Reykjavíkurborg bréf með athugasemdum að borgin að óbreyttu uppfylli ekki fjármálareglu sveitarfélaga sem skilgreindar í lögum og reglum þar sem áætlanir borgarinnar gerir ráð fyrir taprekstri, lítilli framlegð og verulegri skuldsetningu. Viðbrögð borgarstjóra við þessum alvarlegu athugasemdum eftirlitsnefndar voru þau að bréfið sem sent var borginni 28. febrúar var ekki lagt fram fyrir en 2. maí eða 2 mánuði síðar. Þrátt fyrir að það sé skylda að leggja slíkt bréf fram í borgarstjórn til umræðu. En það eru fleiri sveitarfélög sem fengu slíkt bréf, en það var sveitarfélagið Árborg. Viðbrögðin á þeim bænum voru önnur. Þar var vandinn strax viðurkenndur og ráðist í aðgerðir til að taka á rekstrarvandanum. Blásið var til íbúafundar, staðan kynnt og aðgerðir boðaðar vegna rekstrarvandans. Á þessum fundi var kynnt skýrsla KPMG, þar sem tilteknar voru nokkurar megin ástæður fyrir nauðsyn aðgerðana. Og ef við berum saman Reykjavík og Árborg, þá sést að staðan í Reykjavík engu skárri en í Árborg. Svo ég taki hér nokkur dæmi. Rekstrarhalli í Reykjavík 15,6 milljarðar, 2,36 í Árborg. Skuldir samstæð og íbúa 3,1 milljón 2021, 2 milljónir í Árborg 2021. Skuldaviðmið 154% í Reykjavík, 160% í Árborg. Forseti. Við erum stödd á örlagaríkri stundu og okkur mun aðeins gefast eitt tækifæri til þess að leiðrétta kúrsinn. Mér til efs að nokkur treysti þeim sem nú leiða þetta meirihlutasamstarf til að snúa við þeim gríðarlega rekstrarvanda sem við stöndum frammi fyrir. Af hverju ætti fólk að treysta þeim sem hafa ítrekað sannað að þeir eru ekki vandanum vaxnir? Þeir hreinlega koma okkur í þann vanda sem við stöndum frammi fyrir og hafa því að mínu mati lokið hlutverki sínu. Ekkert, nákvæmlega ekkert, bendir til þess að borgarstjóri hafi lausnir
sem duga og ekkert hefur komið fram hjá lærlingi hans sem bendir til þess að hann kunni ráð. Það er ekki bara ógnvænlegt, heldur beinlínis sorglegt. Af þeim samtölum sem ég hef átt við borgarbúa fjárhagsklúður núverandi meirihluta finn ég svo sterkt að mjög margir hafa velt því fyrir sér með hvaða hætti megi snúa þessari óheillavænlegu þróun við. Það er augljós vilji allra að leggjast á árarnar. Við skulum hafa hugfast að þeir fjármunir sem kjörnir fulltrúar að höndla með í sveitarfélaginu eru ekki þeirra eign. Þetta eru fjármunir borgarbúa og þeir krefjast þess eðlilega að skynsamlega sé farið með fé þeirra. Á það hefur skort. Ég segi, nýtum okkur þennan auð. Nýtum okkur vilja borgarbúa til að tryggja fjárhagslega framtíð borgarinnar einungis með því að endurheimta fjárhagslegan styrk getur borgin sinnt sínu mikilvæga þjónustu og uppbyggingar hlutverki. Forseti, ég legg hér fram tillögu fyrir hönd okkar sjálfstæðismanna og óska eftir að hún veri tekin til afgreiðslu hér á fundinu með afbrigðum. Tillagan hljóðar svo. Borgarstjóri falið að ganga til samtals og samstarfs við borgarbúa. Hann skal halda íbúafundi í öllum hverfum borgarinnar þar sem hann gerir grein fyrir þeirri alvarlegu fjárhagsstöðu sem borgin stendur frammi fyrir. Borgarstjóri skal skýra fyrir borgarbúum hvaða tillögur hann og meirihluti borgarstjórnar hyggst leggja fram til lausnar og hvaða þjónustuskerðingar kunna hljótast af. Íbúafundir skulu skipulagðir með þeim hætti að öllum fundargestum gefist kostur á að tjá sig efni fundarins. Þá skulu fundirnir vera vettvangur fyrir borgarbúa að koma fram með hugmyndir og tillögur til lausnar á vandanum. Ég treysti borgarbúum, ég treysti ekki þessum meirihluta til að laga hér fjármála óreiðuna. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sínu. Ef að að ræða tillögu þá vill forseti fá hana senda og við tökum hana hér til athugunar hvort að hún verður tekin inn með afbrigðum ekki og verður það lagt upp. En þá hefur borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælskrá Sabine Leskov. Já, forseti, borgarstjórn. Við erum hér til að ræða ársreikning 2022 sem ekki eins og við vildum sjá hann og ekki heldur eins og við var hægt að búast. Rekstrarniðurstaða A-hluta borgarinnar árin 2022 var neikvæð 15,6 milljarða krónur. Við erum búin að ræða það ítarlega og það liggur fyrir. En sagan sem sum reyna að segja hér, sagan af ábyrgðarleysi, þekkingarleysi og eyðslusemi og enginn gerir aldrei neitt, hún Instagram-vænt, Twitter-vænt, útvarpssöguvæn eða kaffestofuvæn, bara ekki rétt. Árið 2022 var öðruvísi. Stærsta bylgjan í COVID-faraldrinum til þessa reið yfir hér á sama tíma og stríðið braust út sem þýddi skorta hrávörum, hærri flutningskostnað, efnahagserfiðleika út alla Evrópu með vaxtahækkunum og verðbólgu eins og ég hafði ekki upplifað hér í langan tíma ástand sem myndi á eftirhrunsárin. Þegar nýtt afbrigði veirunar náði hámarki í janúar, febrúar fól það í sér tímabundið álag á rekstur sem var óþekkt þangað til, einkum á skóla, frístundasviði og velferðarsviði. Athyglisverst líka ein staðreynd sem kemur fram í þessum gögn og það íbúafjölgun í Reykjavík. En hún var á árunum 2018 til 2021 í kringum 2500. En árið 2022 þá var hún 3900. Sagan sem segir að enginn hafi gert neitt ekki sönn. Fjárfestingar voru dregnar saman miðað við fyrir áætlun strax í haust og 92 hagræðingaaðgerðir kynntar strax þá. Forseti, hér hefur verið mikið rætt halla borgarinnar vegna málaflokks fatlaðs fólks en það vantar tekjur sem skilja eftir sig 9 milljarða gat og uppsafnaðan halla af 35 milljarða. Og ég vil benda á að við erum að sinna þjónustunni. Það ekki fólki sem vandamálið, heldur með því að benda á þetta,
þá erum við að berjast fyrir fatlað fólk af fullum krafti. En annar málaflokkur sem jafn viðkvæmur, sem við viljum berjast fyrir til að standa okkur og höfum alla burði til, málefni flóttafólks og barna af erlendum uppruna. Og þar líka hætta fólkin í því hvernig við tengjum þennan hóp og umræðum fjármögnun þjónustunum fyrir hann saman. Því ekki eru konur og börn frá Úkraínu vandamálið og við erum treg til að opna fyrir keppni á Twitter og í kaffistofum að étja saman öryrkjum og flóttafólki eins og öryrkja hefðu haft það nú svo gott hér áður en flóttafólki kom. Við erum komin skrefi lengri í samræmdu móttöku og einnig í samningum móttöku umsækjenda alþjóðlega vernd. En það sem við erum jafn hrópandi vanfjármögnu vegna ákvarðana ríkisins viðkvæmasti hópurinn og það börnin. Og flóttabörn sér í lagi sem eru skilin út undan en einnig börn af erlendum uppruna almennt í borginni. Vonir standa nú til að deilan reglulega greiðslur og jöfnunarsjóði leysist. En hingað til fékk hvert einasta sveitarfélag, hvort sem það var Garðabær eða Seltjarnarnes, 170.000 krónum úthlutað fyrir íslenskukennslu þessara barna á ári en Reykjavík 0 krónur. Að því bara. Nú liggur hins vegar fyrir frumvarp breytingar sem afnema þessu ákvæði og ég farið í gegnum umsagnir og þótt gagnrýni frá sumum sveitarfélögum var harkalega á öðrum ákvæðum frumvarpsins þá eru engar deilur þessa breytinga varðandi framlag til íslenskukennslu barna með annað móðurmál og hér allt öðruvísi tónn í samtali sveitarfélagana almennt og ríkisins sem var áður fyrr. En samkvæmt mati fjármála áhættustýringarsviðs frumvarp til fjárlaga fyrir árið 2023 þá við tala 412 milljónir krónu bara fyrir þetta ár fyrir þennan málaflokk. En Reykjavíkurborg hefur líka krafist íslenska ríkið greiðslur og jöfnunarsjóði sveitarfélaga fyrir árin 2015 til 2019 hefur höfðað mál á hendur íslenska ríkisins greiðslur fyrir þann tíma eða upphæða 5,4 milljarða. Vegna annars vegar almenns jöfnunarframlags vegna reksturs grunnskóla, hins vegar framlags vegna kennslu nemenda með íslensku sem annað tungumál. Þetta mál enn í gagnaöflunarferli bíður flutnings fyrir héraðsdómi en kannski verður líka hægt að semja. Eins og ég sagði áður, mér finnst tónninn í samtali í þessum málaflokki vera miklu betra en það var. Á sama tíma eru engar greiðslur tengdar börnum í samræmdu móttöku. Hægt að sækja styrk að upphæði 200.000 per barn sem stundum fæst, stundum ekki. Á meðan borgin að rekja úrræði fyrir þessu börn. Móttökudeild í Vesturbæjarskóla með kennurum frá Úkraínu og Íslandi sem undirbýr börn sem dvelja til dæmis á Hótel Stórdeildin í Birtu sem tekur á móti börnum sem kannski hafa aldrei á ævin sinni verið í skóla. En forseti, ég ætla hér líka víkja einu plaggi í gögnum ásreikningin sem hefur ekki fengið mikla athygli í umræðinu. Hér held ég enga og það greinargerð innleiðingu kynjaðra fjárhags- og starfsáætlunar. Þetta eru upplýsingar þetta tæki okkar til að stuðla að auknu jafnrétti, mannrétti betri nýtingu fjármuna og var þetta sent til allra borgarfulltrúa í september 2022. Þetta snýst samþættingu kynja- og jafnréttissjónarmiða þegar við horfum á fjárhagsáætlunarferli og ákvarðanatöku og gæðastjórnunarkerfi sem byggir á þekkingu á mismunandi stöðu ólíkra hópa, sem sagt kynjana en líka annarra hópa í samfélaginu. En ákvarðanir við úthlutun opinbers fjármagns hafa ólík áhrif á kynin og aðra hópa og þetta hjálpar okkur að stuðla betri þjónustu við íbúa og betri nýtingu á fjármunum. Grundvöllurinn sá að alla einingar í borginni greini sína starfsemi þannig að hafa fram greiningar á þjónustu allra fagsviða með þessari aðferðafræði. Breytingar hafa verið gerðar á reglum gerð fjárhagsáætlunar og styrkja úthlutun til dæmis.
Álega fara fram greiningar á þjónustuþáttum til að kortleggja hvað það hallar á eitt kyn eða þá hópa sem mandarínastefna Reykjavíkur tilgreinir. Árið 2022 voru það skólabókasöfn, mikstúra, bílastæðasjóður, styrkir og borgarsjóður, borgarskjalasafn og þjónustuver sem voru greindir sérstaklega. Og koma þar fram alls konar ábendingar sem að fái virkilega eftirfylgni og leiða til breytingars. Forseti, ég dró þetta plagg upp hér vegna þess að það skiptir máli í stóru samhengi ásreikning borgarinnar. Það er kannski ekki tveittavænt, en ég held að það eigi möguleika í umræðinu á kaffistofunni. Vegna þess að þetta er líka mælikvarði í fjármálastjórn að við dreifum fjármunum með jafnréttissjónarmið að leiðarljósi, að við búum til þekkingu úr gögnum sem hafa áhrif á fjárhagslega ákvarðanir. Borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Björn Gíslason. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er ekkert launungumál þótt borgarstjóri vilji stundum ekki horfast í augu við það að höfuðborgin okkar Reykjavík stendur verulega höllum fæti fjárhagslega. Nú ársreikningur borgarinnar sem hér er til umfjöllunar staðfesti það svo ekki verðum villst. Samanlagðar skuldir og skuldbindingar samstæðu borgarinnar nálgast nú 450 milljarða króna en þær hækkuðu 39 milljarða á milli ára. Til að halda rekstrinum gangandi hefur borgin þurft að fara í óhóflegar lántökur bæði með skuldabréfaútgáfu og nýtingu lánalína bæði hjá Íslandsbanka og Landsbankanum. Ef borgin væri fyrirtæki væri hún líklega að verða gjaldþrota, enda þarf hún að taka lán eða ganga á yfirdráttinn til að eiga fyrir launagreiðslum. Með öðrum orðum þá er rekstur borgarinnar ósjálfbær. Nú skuldir á hvern íbúa Reykjavíkur sem eru rúmlega 139.000 talsins eru nú komnar í 3,2 milljónir króna samantekin ársreikning borgarinnar sem voru rúmlega 2,5 milljón króna á ársreikningi 2018. Nú rúmlega 3 milljónir á hvert einasta mannsbarn í borginni er engin smá upphæð, sérstaklega það sem stærðarhagkvæmni ætti að vera leiðarljós í öllum rekstri Reykjavíkurborgar. Ljóst er að þessi slæma fjárhagsstaða mun bitna verulega á skattgreiðendum í borginni, enda verður sífellt erfiðara að bæta lífsgæði borgarbúa með fjárfestingum, lækkun útsvars, fasteignaskatta og lækkun annarra gjalda borgarinnar. Þessi þrönga fjárhagsstaða mun valda því að höfuðborgin, borg allra landsmanna, verður á endanum ekki samkeppnishæf við nágrannasveitarfélögin. En Reykjavík hefur nú þegar dregist aftur úr, enda álagningarhlutfall útsvars á skattgreiðendur í botni. Bent hefur verið á að það muni taka borgina 90 ára að greiða upp skuldirnar með að við núverandi rekstur ef ekkert er í framkvæmt og fjárfest. Við sem hér sitjum vitum vel að það er ekki raunhæft, enda nauðsynlegt að sinna viðhaldi, fjölga leikskólum og hverfum borgarinnar svo hægt verða að koma böndum á heimatilbúna húsnæðisskortinn sem hefur verið í boði borgarstjórans og meirihluta hans allt of langt skeið. Húsnæðisskortinn sem ýtir undir vaxtahækkanir sem koma sér svo aftur mjög illa fyrir borgina á þessum tímum. Hins vegar er rétt að benda á að matsbreytingar á félagslegu húsnæði í eigu borgarinnar hafa reynst borgarstjóra vel við fegrun ársreikninga borgarinnar undanfarin ára en þær námu nú rúmlega 20 milljörðum króna í ár. Nú forseti ágæta borgarstjórn, raunar er staðan miklu dekkri en þessi ársreikningur er til vitnis enda má skuldu borgin illa við verðbólguskoti og vaxtabreytingum sem því fylgja. Sú staða var svo sem fyrirséð enda skuldavandinn ekki nýra nálinni hjá Reykjavíkurborg. Við sjálfstæðismenn vörum við því til dæmis allt síðasta kjörtímabil að hækkun vaxta myndi hafa verulega slæm áhrif á rekstur borgarinnar, einkum í tengslum við óhóflega lántöku. Það er því verulega langsótt og hæpið hjá borgarstjóra að skella skuldin á málaflokk fatlaðs fólks og kórónuveirufaraldinn
eins og kom meðal annars fram í máli Ragnhildar Öldu Viljánsdóttur borgarfulltrúa hér fyrir í dag. Raunar jukust tekjur borgarinnar á milli áranna 2020 og 2021 í kórónuveirufaraldrinum 13,6 milljarða. Og málaflokkur fatlaðs fólks fór rúmlega 600 milljónum fram úr áætlunum á þessu ári sem dropi hafi miðað við skuldasöfnun síðasta árs. Það því ómálefnalegt að kenna málaflokki fatlaðs fólks slæma stöðu borgarinnar. Vaxtagreiðslur samstæðunar eru hreinir og klárir blóðpenningar en borgin greiðir það bil 30 milljarða króna í vexti árlega. Fyrir 30 milljarða mætti til dæmis fjármagna viðhaldsskuld skóla og frístundahúsnæðis í borginni á einu bretti. Eina leiðin til að sporna við vaxtagreiðslunum að greiða niður skuldir eins og við í Sjálfstæðisflokknum höfum lagt til en það mun margborga sig. Nú forseti ágæta borgarstjórn. Þegar Viðreisn reisti fallna meirihlutann við árið 2018 voru skuldir og skuldbundingar samstæðu borgarinnar 299 milljarðar króna og þá átti að nýta góðærið til að greiða niður skuldir sem var raunar eitt helsta áherslumál Viðreisnar. En viti menn, ekki króna fór í niðurgreiðslu skulda, heldur hækkuðu þær hjá samstæðinu 24 milljarða á fyrsta ári Viðreisnar í borgarstjórn. Það svo sem segin saga að þær fóru lögrétt upp eftir það og hafa nú hækkað það bil 150 milljarða til dagsins í dag. Fyrir 150 milljarða væri hægt að koma langleiðina með að byggja húsnæði undir 2 nýja Landspítala. Og hvað hafa skattgreiðendur fengið fyrir þessa 150 milljarða? Að minnstakosti hefur þessum fjármunum ekki verið varið til samgöngubóta á stofnbrautum í Reykjavík sem hefði skilað heilmiklu tilbaka til samfélagsins. Þá hefur ekki tekist að bæta leikskólavandann, almenningssamgöngur og snjómoksturinn svo fátt eitt sé nefnt. En forseti ágæta borgarstjórn. Nú kunna einhverjir að spyrja sig hvers vegna rifja upp þessa sorgarsögu óstjórnlega skuldasöfnun í boði Viðreisnar sem boðaði niðurgreiðslu skulda í góðæri. Jú, það er vegna þess að Framsókn sem boðaði breytingar í síðustu borgarstjórnarkosningum en fór ekki lengra með þær en svo að feta í fótspor Viðreisnar og reisa fallin meirihlutann við. Að endurtaka þá sögu. Nú frá því að Framsóknarflokkurinn settist í borgarstjórn hafa skuldina vaxið hratt en þær hækkuðu 39 milljarða króna frá því í fyrra. Muna þar mest aukna skuldir allhlutans sem hækkuðu tæpa 30 milljarða króna á síðasta ári. Ef ekkert verður að gert, munu skuldir og skuldbundingar borgarinnar fara hátt í 600 milljarða króna í lok þessa kjörtímabils. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn. Já, við vorum hér fyrir viku í fyrir umræðum ársreikning frá 2022 og þá óraði svo sem engum fyrir að viku seinna þá værum við að tala einhverja skekkju, einhverja villu í ársreikningnum. Þannig að það greinilega vika ekki langur tími í pólitík eða vika langur tími í pólitík en það ýmislegt sem gerist, það alveg á hreinu. Nú það hefur svo sem verið talað nokkuð vel þessa villu, þessa skekkju og svona eitthvað deilt það hvort hún hafi áhrif. En það komin kannski upp svo stærsta spurning nú hvort að megi yfir höfuð treysta fjármálalegum upplýsingum frá borginni. Og hvenær hægt að treysta og hvenær ekki. Það tekur nefnilega örskamma stund að eyðileggja traust en langan tíma að byggja það aftur upp. En hvað líka hér í gangi? Hvað þetta? Ætlast til þess að borgarbúar skilji í rauninni hvað sé hér á ferð? Hér áfallnar verðbætur á verðtryggð skuldabréf á útgáfudegi að ræða sem lagðar voru við verðbætur í sjóðstreymi í stað færslu á ný lán? Þetta gæti verið ein spurningin.
Leiðréttingin hefur áhrif á niðurstöðu veltufjár frá rekstri og fjármögnunarhreyfingar í sjóðstreymi, eins og segir í fréttatilkynningu. Svo segir að áhrif á rekstrar og efnahagsreikning séu engin, þannig að þetta getur varla staðist. En er þetta eitthvað sem fólk á að skilja, að verri afkomu upp á rúma 2 milljarða skipti bara engu máli heildarafkomu borgarinnar? Hér er vissulega stórmál að ræða og þetta er algjörlega fáheyrt. Þetta er engin smá skekkja í þeim ársreikningi sem lagður var fyrir borgarstjórn í fyrri umræðu. Svo er ekki einu sinni sagt hvaða áhrif það hefur á veltufé frá rekstri, heldur einungis látið nægja að segja að það hafa áhrif á veltufé frá rekstri. En hvaða áhrif er hér verið að tala um? Er þetta breyting eða ekki, til hækkunar eða lækkunar? Þetta álítill munur á veltufé sé jákvætt 400 milljónir eða neikvætt 2 milljarða. Svona er hægt að leika sér með þetta fram og tilbaka. Og síðan yfir höfuð að þá er það alvarlegt að leggja fram rangan reikning fyrir kjörna fulltrúa. Það er alveg spurning hvort ekki að endurtaka fyrir umræðu og hafa þá grunninn réttan. En ég er ekki að sjá það fyrir mér að það sé neitt svo sem til í það. Grundvallaratriði er að treysta megi framlögðum ársreikningi. Ef það er ekki hægt er fokið í flest skjól. Leynast kannski fleiri skekkjur í ársreikningum liðina ára. Og síðan má spyrja, er ekki rétt að fá álit innviðaráðuneytisins á hvað á að gera í þessari stöðu og hvað þykir fólki bara í embættismannakerfinu svona lagað? Nú, mér langar aðeins að víkja núna að meirihlutanum og hvernig meirihluta fólk er að upplifa þessa hluti og mér langar að byrja á að segja frá því að minnast á það að oddviti Viðreisnar skrifaði grein í Morgunblaðinu daginn og sagði að aðgerða væri þörf í fjármálum borgarinnar. En þá má spyrja, hvar hefur hún verið síðustu árin? Ber hún ekki fulla ábyrgð fyrir stöðu sem upp er komin? Af hverju skyldi eiga frekar að trúa henni núna en þegar hún lýsti því yfir fyrir kosningar að fjármál borgarinnar væri í stakasta lagi? Hún lýsti því yfir upphafi hve mikil nauðsyn væri að fá reynda fjármálamannsku inn í borgarstjórn. Og oddviti Pírata tekur hins vegar alltaf upp hanskan fyrir félaga sín í meirihlutanum og borgarstjóra. Hjá Pírötum er meðvirknin algjör, bæði gagnvart fjármálastöðinni og fjáraustri til þjónustu og nýsköpunarsviðs. Pírötum virðist fyrirmunað að axla nokkra ábyrgð. Hvað Samfylkinguna varðar, þá eru það bara strútseinkennin sem hrjá þann flokk. Þau stinga höfðun í sandinn, flýja veruleikann, eru í fílabeinsturni, sjá má veruleika firringu, afneitun og raunveruleika flótta. Þau segjast vera að hagræða, spara, en hagræðing upp á 1 milljarð í 150 milljarða veltu er smáaðgerð sem ætti að vera árleg hagræðingakrafa, jafnvel þótt reksturinn sé í góðu jafnvægi. Nú og svo er það bjargvætturinn sem svo átti að verða, Framsóknarflokkurinn, sá sem kom sá og sigraði. En ekki lengi. Hvað segja Framsóknarmenn í meirihlutanum? Eru þau bara ána með stöðuna sem þau get ekki fyrt sig ábyrgð á? Hvar eru loforðinu breytingar sem flokkurinn sigldi undir í síðustu kosningabaráttu? Eru breytingarnar kannski þær að það er ekki hægt að treysta þeim gögnum sem lögð eru fyrir kjörna fulltrúa í fyrstu umræðum ársreikning fyrir árið 2022? Eru breytingarnar kannski þær að afkoma og fjárhagsstaða borgarstjórs hefur aldrei verið verri? Eru breytingarnar kannski þær að samkvæmt þeim upplýsingum sem nú hafa komið fram útkomu A-hluta sveitarfélaga á síðasta ári, þá er útkoma borgarinnar langverst. Eru breytingarnar kannski þær að lánsþörf vegna hallareksturs A-hluta hefur aldrei verið meiri? Eru breytingarnar kannski þær að afborganir langtímalána hafa aldrei hækkað meir milli ára hjá A-hluta borgarsjóðs? Fjöldi borgarbúa batt vonir við að það stæði eitthvað bak við loforð Framsóknarflokksins breytingar hjá borginni og því gaf það flokknum atkvæði sitt. En hver eru skilaboðin sem þetta sama fólk fær nú? Það er ekki nóg að segja að skuldahlutfall A-hluta borgarsjóðs sé gott þegar reksturinn gefur minna en ekki neitt í afgang til að greiða afborganir síhækkandi lána.
Það ekki annað hægt en að minnast á bókum meirihlutans frá í fyrra og ég ger það aftur fyrir kosningar þar sem sagt var að staða borgarsjóðs væri gríðarlega sterk. Fyrir ári síðan var þetta sagt en nú staðan mun verri. Spurt aftur til hvaða aðgerða á að grípa. Liðið ár frá kosningum og hveitibrauðsdagarnir eru löngu búnir, liðnir og eina breytingin svo að staðan enn verri en lagt var upp með í byrjun kjörtímabilsins og á mögulega eftir að versna. Þessi meirihluti á að viðurkenna vanmátt sinn, sína hógværð og lítillæti og óska aðstoðar og leiðbeiningar með hvernig aðlaga reksturinn að þessum erfiðu aðstæðum. Og í ljósi eyðslu og þenslu umfram skynsemi undanfarinna ára. Einnig mjög líklegt að taka þurfi fyrri umræðu aftur upp á réttum forsendum þegar á þetta allt saman litið. Mér langar líka að bara leggja fram svona margt annað sem í ólestri sem við höfum svo sem áður talað en spyr enn og aftur hvort þessi meirihluti þekki ekki sinn vitjunartíma og hvort það sé ekki komin tími til að hann stígi til hliðar og leyfi þá öðrum að spreyta sig á þessum verkefni á leigjendum. Og þá víkur söguna leigumarkaðanum. Við vitum nú öll hvernig hann Hvað borgarmeirihlutin að gera til þess að beita sér til dæmis í því að fá tímabundi leiguþak sett á. Ég veit að við erum ekki löggjafinn en borgarmeirihlutin getur beitt sér víða. Við höfum svo sem séð það hvernig það hefur gerst með Vatnsmýrina. Þannig að það alveg hægt að ræða við þá hinum yfir götuna. Í stað þess að horfa upp á hvernig farið með fólki á leigumarkaði. En þetta bara brot af því sem að. Mér langar auðvitað að fara í biðlistina en kannski að lokum og ég óska eftir að koma aftur á mælendaskrá þá vil ég tala miklu málin því að það eru ófáir skólar sem að kvarta sáran og hafa gert undanfarin ár. Hávært hróp hefur borist frá mörgum leik- og grunnskólum og nú síðast langar mig að nefna Laugarnesskóla en starfsfólk og börn hafa liðið fyrir andvaraleysi meirihlutans að taka á myglu og rakavanda skólans. Það eiginlega með ólíkindum að það taki svona langan tíma að hefja viðgerðir og undirbúa viðbyggingu. Orðið að stilla upp gjarnan notað hjá meirihlutanum þegar skólasamfélagið að ýta við málum. Sagt að framkvæmda aðili sé að stilla upp. Hvað þýðir það? Og hversu langan tíma tekur að stilla upp? Og ég held áfram á eftir. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Næstur tekur til máls Trausti Breiðfjörð Magnússon. Gjörðu svo vel. Forseti, borgarstjórn og öll þau sem að fylgjast með. Hér langar mig að fara svolítið yfir sín sósíalista á fjárhagsstöðu Reykjavíkur og þetta sín sem felur í sér að skynsamlegt sé að fjárfesta í grunninnviðunum. Þannig eru fjárfestingar sem jafnframt skapa fleiri störf og auka tekjur borgarinnar. Því að það að fjárfesta í grunnþjónustu borgarinnar skilar sér nefnilega margfalt tilbaka og sparar útgjöld til lengri tíma litið. Þetta var fjölmargar rannsóknir sýnt, dæmi það rannsókn frá Upsilon E Foundation í Finnlandi sem sýnir að hið opinbera sparar 2,3 milljónir króna á ári með hverri mannesku sem komið úr heimilisleysi og inn í húsnæði. Þá sama á líka við þegar kemur að því að efla húsnæðisuppbyggingu, almenningssamgöngur og skólakerfið. Við spörum fjármagn til lengri tíma litið vegna þess að þau sem hafa viðráðanlegt húsnæði bera minni félagslegan skaða, upplifa minni kvíða með tilheyrandi heilsukvillum og hafa meira á milli handana til að örva nærsamfélag sitt. Þetta stefna sem gerir það að verkum að allt samfélagið vinnur. Sýn sósíalista felur líka í sér að létta af gjaldtöku á lág- og millitekjufólki og færa hana til þeirra sem hafa bolmagn. En á síðustu árum hafa skattar verið lækkaðir á fyrirtæki og hinn ríku. Slíkt hefur haft gríðarlega neikvæð áhrif á þjónustuveitingu hins opinbera þar sem almenningur látinn borga brúsann. Við þessu þarf að bregðast af festu. Við þurfum að sækja tekjur til þeirra sem geta greitt. Á sama tíma hægt að draga úr skuldum Reykjavíkur án þess að fórna þeirri þjónustu sem íbúar eiga rétt á. Í raun fer þetta tvennt saman.
það er að fjárfesta í grunnþjónustu og draga úr skuldum. Kem betur inn á þetta síðar. En eins og ég segi, þá búum við í ójöfnu samfélagi þar sem þau sem minnst hafa greiða hlutfallslega mest í okkar sameiginlegu sjóði á meðan þau ríkustu koma hjá því að greiða í samreksturinn. Útsvar þar sem launafólk, öryrkjar og þau sem hafa lágar tekjur fjárhagsaðstoðar greiða í okkar sameiginlegan sjóð. Sjóður sem á að veita okkur öfluga og góða þjónustu. Ríkasta fólkið sem fær tekjur sínar á ávöxtun fjármagns líkt og með því að leigja út íbúð og okurverði greiðir ekkert af því til borgarinnar. Leiðrétta þarf þetta óréttlæti. Mikilvægt er að útsvarsinnheimtur séu sanngjarnar og innheimtist ekki einungis af vinnandi fólki og þeim sem lifa við sára fátækramörk. Slíkt einfaldlega ósanngjarnt og óboðlegt. Það er komin tími á að allir borgi sinn skerf til samneyslunar svo að hægt sé að sjá borgarbúum fyrir þjónustu. Slíkt verður að vera hægt án þess að hækka gjöld eða álögur á vinnandi fólk. En útsvar er ekki lagt á nema með lögum frá Alþingi, en hér eru mikilvægt réttlætismál að ræða því sveitarfélögin verða mörgum milljörðum vegna þess að en ríku er undan þeim greiðslu útsvars. Aðstöðugjöld á fyrirtæki sem eru prósentuhlutfall af veltu fyrirtækja voru lögð af árið 1993. Sósíalistar í borginni telja mikilvægt að leggja þau gjöld aftur á. Það er eðlilegt að fyrirtæki greiði í sameiginlega sjóði fyrir þá innviði sem rekstur þeirra byggir á. Sósíalistar leggja til að gjaldið verði þrepaskipt þar sem stærstu fyrirtækin greiða mest en þau smæstu minnst. Hugmyndir að lægri skattinnheimta til fyrirtækja og fjármagnseigenda trítli niður með brauðmólum til hinna verst settu hafa ekki skilað sér. Enda er ljóst að slíkar hugmyndir nýfrjálshyggjunnar ganga ekki upp. Við vitum að það bitnar alltaf á einhverju og einhverjum að greiða fyrir skattalækkanir, annarkvort með hærri gjaldtöku og almenning eða lakari þjónustuveitingu. Skattar á fyrirtæki í borginni voru lækkaðir árið 2021 og hafa ekki hækkað síðan. Þar sem fasteignaskattar á atvinnuhúsnæði voru lækkaðir úr 1,65% af fasteignamati húss og lóðar niður í 1,6%. Með því var borgin af 450 milljónum króna, tæpum halvu milljarði á ári. Og í kjölfarið þá sjáum við það að gjaldskrár Reykjavíkurborgar taka hækkunum og það tvisvar sinnum árið 2022. Aðra leiðir sem borgin hefur farið til að auka tekjur í stað réttlátrar skattheimtu er að selja byggingarétt á lóðum. Hún hefur þannig gerst þátttakandi og er í raun og veru hluti af vandamálinu á húsnæðismarkaðnum. Lóðaútboðin hafa þrýst íbúðarverðinu upp, meðal annars vegna þess í flestum tilvikum fá þau lóðir sem bjóða hæst. Þá greiða húsnæðisfélög einnig byggingaréttagjald sem skila sér út í hærra leiguverði íbúðanna. Þegar þau aflögufæru eru undan þeim greiðslu í sameiginlega sjóði, byrjar borgin að selja það sem ekki var áður söluvara, almenningsgæði í borgarlandinu. Hægri stefnan sem er áberandi á sumum stjórnmálaflokkum hefur lagt til útvistana og telur þær laust til að lækka útgjöld Reykjavíkur og draga þar með úr skuldum borgarinnar. En það er mikilvægt að fólk átti sig á afleiðingum þessarar lausnar. Útvistun felur í sér að færa störf sem áður voru á verksviði borgarinnar til fyrirtækis eða félags. Ástæðan fyrir því að slíkt er ódýrara er oftast vegna þess að starfsfólkið fær minna í laun. Hagræðingin er því tekin úr launaumslagi starfsfólksins. Útvistun leiðir oft til verri þjónustu, lægri launa, minni ábyrgðar hjá borginni gagnvart verkefninu og hærri kostnaðar til lengri tíma litið. Þetta er einfaldlega ekki sjálfbær valkostur. Hins vegar er það sjálfbær þegar borgin fjárfestir innviðum og ræður eigið starfsfólk. Slíkt mun bæði tryggja öruggari störf fyrir vinnandi fólk og sjá til þess að þjónusta Reykjavíkur sé veitt beint af borginni og ábyrgðin sé þannig skýr. Einkafyrirtæki sjá að veita þjónustu sem er á verksviði borgarinnar felur það í sér að borgin varpar ábyrgðinni frá sér. Nýleg dæmi þess eru launakjör vagnstjóra hjá Strætó BS. Þau sem eru ráðin inn í gegnum útvistun eru á lægri grunnlaunum en þau sem eru fastráðin beint hjá Strætó. Reykjavíkurborg sem ber að greiða sömu kjör fyrir sömu störf hefur hér með varpað ábyrgðinni frá sér. Í mörgum tilfellum eru laun borgarfulltrúa mun hærri en hjá vinnandi fólki. Sú staða myndar gjá á milli kjörinna fulltrúa og þeirra sem við erum að vinna fyrir. Við þessu eru sósíalistar með skýra lausn. Við trúum því að borgarfulltrúar eigi að fá laun sem duga til framfærslu, en að sama skapi eiga launin ekki að vera svo há að þau aftengi stjórnmálastéttina frá lífskjörum almennings. Með því að lækka laun borgarfulltrúa getum við tryggt að kjörni fulltrúar séu tengdari samfélaginu og að almannafé sé notað á ábyrgan hátt. Og það er mikilvægt að það sé annar valkostur í boði en hagfræði nýfrjálshyggjunnar, hagfræði sem byggir á því að eina leiðin til að bregðast við halla sé að skera niður í grunnþjónustu,
Sú hagfræði úrelt og stenst engin rök. Ástæðan fyrir því að slíki niðurskurðir vinda upp á sig og kostnaðurinn eykst. Nýlegt dæmi er boðuð hagræðingar aðgerð meirihlutans sem að leggja niður unglingasmiðjur fyrir börn í viðkvæmri stöðu. Ljóst að slík aðgerð mun fela í sér fórnarkostnað til framtíðar. Slíkan fórnarkostnað mátti sjá á árunum eftir efnahagshrunið þegar ákveðið var að draga úr viðhald á skólabyggingum. Afleiðingar þess voru mun dýrari til lengri tíma litið. Mygla og rakaskemmdir fundust víða og viðhaldskostnaður rauk upp. Hagrætt var með því að fresta viðhaldi. Svokallaðri hagræðingu var náð fram með því að vanrækja grunninn við og grunnþjónustu og við erum enn að glíma við afleiðingar slíkra stefnu í dag sem á rót sína rekja til hugmyndafræði nýfrjálshyggjunnar þar sem grunninnviðir eru ekki tryggðir. Og það er sorglegt að sjá að flokkar sem kenna sig við jöfnuð og félagshyggju fallist á þær forsendur sem hægrið hefur í gegnum tíðina stillt upp sem eina valkostinum við erfiðri fjárhagsstöðu borgarinnar. Að hagræða þurfi með niðurskurði, að hagkvæmt sé að draga úr þjónustu, spara þurfi fjármagn sem ætlað er til leikskóla, tækjapottur vegna tækja á áhaldsskóla og frístundasvið sem lækkar helming og lokun unglingasmiðja boðuð. En það er annar valkostur í boði. Sósíalistar fallast ekki á það að niðurskurður og grunnþjónustu sé hagkvæmur. Það er ekki hagræðing að skera niður til matarinnkaupa á leikskólum 100 milljónir, líkt og samþykkt var að meirihlutanum í fyrra. Minni kostnaður til matarinnkaupa fæst einungis með því að keyra niður launakjör starfsfólks eða með því að minnka matarskammta til barna eða næringargildi þeirra. Það er ekki hagræðing að útvista störfum vagnstjóra og greiða þeim þannig lægri laun en kollegar þeirra sem eru fastráðnir hjá Strætó BS. Því að félagslegar afleiðingar þess að keyra niður launakjör starfsfólks verða samfélaginu mjög dýrar. Því að þau sem hafa ekki næg laun til að lifa út mánuðinn þurfa að treysta á félagslega þjónustu. Öll hagræðingin er þarna búin að bíta í skotti á sér og það er ekki að vera hugsað til lengri tíma í þessum áætlunum meirihlutans og hægriðsins. Sósíalistar leggja til að ávallt sé fjárfest skynsamlega í innviðum. Það þýðir að við viljum fjárfesta enn frekar í húsnæðis, uppbyggingu, almenningssamgöngum og skólum. Þetta eru þeir innviðir sem sjá til þess að hægt sé að búa í borginni. Ofan á það má bæta að þessar fjárfestingar skapa fleiri störf og auka tekjur borgarinnar. Fjárfestingar í innviðum skila sér nefnilega margfalt tilbaka. Það er ekki hægt að sjá að aðrir flokkar í borgarstjórn sjái fjármál borgarinnar með þessum augum. Flestir flokkar hafa fallist á hagfræði hægriðsins sem lítur svo á niðurskurði sé hagkvæmur. Við höfnum þeirri orðræðu og höfum skýra sýn á hvernig bæta skuli fjárhag borgarinnar. Með því að fjárfesta af skynsemi í innviðum og auka tekjur borgarinnar getum við komið á jafnvægi í rekstrinum án þess að fórna þeim hlutum sem gera fólki raunverulega kleift að búa í henni. Borgarfulltrúar eiga líka sína meiri ábyrgð og leiða með góðu fordæmi. Það ætti að vera gert með því að lækka launin. Byrjum á því að líta inn á við í stað þess að skerða mikilvæga grunnþjónustu hér og þar við börn og ungmenni. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sínu og næst tekur til máls Líf Magneuðdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Í rauninni hefur nóg verið sagt í umræðinu þennan vanmáttuga ársreikning og það sem að ég vil vita og við Vinstri græn viljum vita er hvað næst, hvað verður gert. Svo sem í umræðum hér í þessum sal hefur það ekki komið nægilega skýrt fram nema jú að borgarstjóri fór yfir það að hér sé bara þrusufín fjármálaáætlun sem á eftir að skila borginni jákvæðri rekstrarniðurstöðu og góðri afkomu 2025. Og svo er ríkið dregið fram með þetta og þar er allt miklu verra en það er heldur ekki rétt ef að við síðan rýnum í það. Þar fyrir utan þá er samanburður sveitarfélaga við ríkisreksturinn algjörlega ósambærilegt og ég skil ekki af hverju við erum að draga það fram í þessari stöðu. Og ég held að við ættum að líta okkur nær frekar og fara í saumana á hvað við getum gert, borgarstjórn. Við erum öll ábyrg á einn eða annan hátt fyrir þessum ársreikningi og fyrir hvaða áætlanir við gerum til framtíðar. Og mér finnst skorta heilmikið upp á auðmýkt í þessum sal. Ég vænti þess að koma hérna í dag og heyra af einhverju plani. En einhvern veginn við blasir algjört úrræðaleysi og það er bara haldið fast í sinn keip
og þráskallast við að allar áætlanir séu bara nokkuð góðar og það þurfi ekkert að taka þær upp, það þurfi ekkert að endurskoða þær og ég er bara algjörlega ósammála því. Alveg í hjarta mínu sannarlega er ég ósammála því og ég held að borgarstjóri og meirihluti hér ætti að líta bara inn á við, fara í einhverja naflaskoðun vegna þess að þetta varðar íbúa Reykjavíkurborgar og afkomu borgarinnar í því að við getum sinnt þeim verkefnum sem okkur sannarlega ber skylda til þess að sinna og þeirri grunnþjónustu sem okkur ber að veita. En það stefnir í það að borgin verði ógjaldfær og það vonandi gerist ekki, vonandi vegna þess að hér verður gripið í taumana. En það er ekkert sem hefur framkomið hér í ræðum borgarfulltrúa meirihlutans hvað skuli gert. Það er ekkert plan, nema í rauninni fjármálastefna, fjármálaáætlun sem að mínu viti þarf að taka upp í ljósi stöðunar. Og mér finnst, og ég verð að segja það, mér finnst það bara ansi ódýrt af borgarfulltrúum hér að vera að sífellu að velja sér hagstæðan samanburð þegar við erum að ræða ársreikning Reykjavíkurborgar. Mér finnst það algjörlega ótækt, mér finnst það popúlismi. Og ég bara vil að við höldum okkur hérna í dag við efnið. Og séum einmitt að ræða stóru myndina. Og stóra myndin, eins og kom fram í máli Skúla Helgasonar borgarfulltrúa, stóra myndin er ekki hvað endilega Alþingi er að gera. Jú, við skulum alveg ræða tekjustofna sveitarfélaga. Við skulum ræða fjármagnstekjur. Við skulum ræða útsvarið. Við skulum ræða þetta allt saman. En hérna eru borgarfulltrúar í sífellu að benda á eitthvað annað þegar þeir ættu að axla ábyrgð og hætta að tala og sýna hvað verður gert. Þetta er grafalvarleg staða og mér finnst lítið gert úr henni og það er bara hryggilegt. Ég verð að segja það. Mér finnst þetta ekki gott. Mér finnst ekki gott hvernig borgarfulltrúar hér, sérstaklega meirihlutans, haga máli sínu og líta fram hjá því stóra verkefni sem við öll þurfum að taka að okkur. Og ef ég ætti að fara á sama lága plan hér og vera með eitthvað samanburð, þá hefur til dæmis ríkið margoft náð sínum skuldum niður, á meðan nær engin 5 ára áætlun borgarstjóra hefur gengið eftir. En ég ætla ekki að gera það. Og svo finnst mér heldur ekki tækt að vera alltaf að tala Orkuveituna vegna þess að það var ekki borgarstjóra að þakka að krónan styrktist og gengislán Orkuveituna lækkuðu og björguðu fjárhagnum. Það eru auðvitað utanaðkomandi áhrif og aðstæður og samfélagsleg verkefni sem að við fáum í fangið, en við erum ekki alltaf að vera að barma okkur, kenna ykkur öðru Auðvitað er hægt að finna útskýringar á ýmsu, en það er ekki alltaf hægt að vera að leita að sökudólgum. Og það leiðist mér í umræðum í þessum sal. Ég vænti þess í dag að hér myndu borgarfulltrúar halda ræður að þeir væru að velta við öllum steinum, leita allra leiða til þess að ná tökum á því verkefni sem ársreikningurinn hefur sýnt okkur að er á höndum, en ekki þessi sífelldi barlómur, mælskubrauð, útúrsnúningar þegar borgarstjóri ætti frekar að vera með augun og viðsnúningi borgarinnar. Þannig að ég held að það sem að við Vinstri græn erum að biðja og ég sjálf sem borgari í þessari borg, útsvarsgreiðandi einnig, en ekki bara það, ég vil vita og við eigum rétt á þessum svörum hvað ætlar þessi meirihluti að gera í framhaldinu? Og ég vona að hér verði einhverjir borgarfulltrúar eftir til svara. Þá hefur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu, hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar og það er Alexandra Brím. Forseti, mér er spurn
á hvaða ræður borgarfulltrúin Líf Magnúðardóttir hafi verið að hlusta í dag og í síðustu viku. Svo ég vildi spyrja borgarfulltrúa hvort að það hef ekki komið nægilega skýrt fram að hennar mati í mínu máli, bæði í dag og í fyrri umræðu, að við þyrftum augljóslega að ganga lengra í að draga saman seglin til að 5 ára áætlun næði fram að ganga. Hvort að það hafi ekki komið skýrt fram í ræðum Einars Þorsteinssonar, hvort að það hafi ekki komið skýrt fram í ræðum Þórdísar Lóu, hvort það hafi ekki komið skýrt fram í ræðum Dags Eggertssonar. Við erum auðvitað ekki með beinar tillögur hér í dag að því hvernig á að skera niður eða draga saman eða eitthvað svoleiðis, en það væri það mjög skrítið að leggja þær tillögur fram í dag og í rauninni fáránlegt. Við erum að ræða í dag ársreikning síðasta árs. Borgarfulltrúin veit að það sem tekur við núna er að setja saman fjárhagsáætlun næsta árs og það er ljóst að við ætlum þar að velta við hverjum steini. Það væri stór furðulegt ef við værum með þær tillögur tilbúnar núna. Þá þyrftum við að hafa unnið þær einhvern veginn án þess að hafa þessi gögn og á meðan fjármálaskrifstofan væri upptekin við gerð ársreiknings og gæti ekki aðstöðuð okkur á fullu og þá alveg í kyrrþey án þess að ræða við starfsfólk á sviðunum eða minnihlutann eða neitt. Ég veit ekki í hvaða heimi við ættum að geta með einhverjum trúverðugleika lagt fram beinlínis tillögur að breytingu á fjárhagsáætlun í dag og bara velti fyrir mér hvaðan slík hugmynd er uppsprottin, en það veit ég að borgarfulltrúin hefur meiri reynslu en svo að tala eins og það ætti í veruleikanum að vera gert þannig. En mér er aftur spurn, kom þetta ekki nógu skýrt fram í máli borgarfulltrúa meirihlutans? Var ég eitthvað að benda á einhvern annan í mínum ræðum? Það er bara mjög augljóst að við þurfum að bregðast við því breyttum forsendum miðað við ársreikninginn, miðað við það sem var í fjárhagsáætluninni til 5 ára. Það kom mjög skýrt fram í ræðunum okkar og við ætlum að gera það. Þá hefur Alexandra Brím borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar, svara þá ansvara Líf Magnúðardóttir. Forseti, já, en hvað, spyr ég, hér er auðvitað hægt að halda bara ræður og segja að við ætlum að gera eitthvað og svo framvegis, en svo kemur auðvitað fram í máli borgarfulltrúans að meirihluti bara veit ekkert hvað hann ætlar að gera. Þar fyrir utan þá sýnist mér bara að hann hafa haft góða helgi og ekki verið með einhverja vinnufundi til þess að velta öllum steinum við. Að þetta er áríðandi mál, en ég vona að borgarfulltrúar meirihlutans hafa getað slakað vel á helgina. Þá hefur Líf Magnúðardóttir borgarfulltrúi lokið við að svara ansvar, veitir það ansvaru sinni Alexandra Brím. Forseti, borgarfulltrúin veit bara að þetta er fáránlegur málatilbúnaður. Ég fell bara frá ansvarinu, þetta voru út í hött, afsakið. Þá hefur Alexandra Brím borgarfulltrúi lokið við að veita ansvarsöru sinni og þá ansvörum lokið. Forseti býður borgarfulltrúi að fylgjast með mælendaskrá, það hafa einhverju breytingar orðið hérna þannig fylgjast mjög vel með. En næstur á mælendaskrá er þá Hjálmar Sveinsson. Já, þá er það Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn. Við erum að ræða hér í dag ársreikning Reykjavíkurborgar 2022, seinni umræða. Það er núna tæpt ár síðan að ég byrjaði hér í borgarstjórn Reykjavíkur og mig langar til þess að hefja þessa ræðu á mannauðnum sem að borgin býr yfir. Ég tel að hann sé mjög mikill. Hér er mjög víða í borgarkerfinu hæft starfsfólk og mín reynsla er sú að flestir eru að gera sitt besta. Það er mjög ánægjulegt. Að mínu mati er líka mjög ánægjulegt við Reykjavíkurborg sem fyrirtæki er að það eru mörg fyrirtæki í B-hluta
borgarsamstæðunar sem hafa í gegnum tíðina staðið sér vel og skilað ágætri afkomu. Þannig, þegar maður skoðar heildarmyndina, þá fullt af tækifærum í að reka Reykjavíkurborg af skynsemi, ráðdeild og framsýni. Þau eru mjög mörg. Þó að starfsfólkið sé frábært á margan hátt, þá það svo að sveitarfélag hefur bara ákveðnum skyldum að gegna. Þær skyldur mælt fyrir í lögum. Vandinn við rekstur Reykjavíkurborgar hvað eftir annað verið að fara langt út fyrir mörk þess sem í lögum kveðið á og farið langt út fyrir það sem eðlilegt að sveitarfélag sé að skipta sér af. Það gerir það að verkum að áherslurnar í rekstrinum verða óskýrar og þandar út með alls konar stórum konseptum, græna planið, stórsóknin, ég veit ekki hvað og hvað. Hér eru reknir jafnréttisskólar, loftslagsskólar og svo framvegis. Eitthvað sem í grunninn að ég tel sé betra að aðrir sinni en sveitarfélagi eins og Reykjavíkurborg. Hér hefur líka verið áhersla á að reisa torg, sérstaklega hér í miðbænum, án þess að það sé hugað að því hvort að það sé til fjármagn. Og ég verð að segja að ég hrósa ekki oft borgarfulltrúanum Líf Magnúsdóttur. Það gerist eiginlega aldrei. En ræðan hennar áðan, mér fannst hún frábær. Vegna þess að hún kom að kjarna málsins, sem sá að þeir sem eiga að reka Reykjavíkurborg eiga að spyrja sig hvað get ég gert innan þess ramma sem ég hef, með þær tekjur sem ég hef og með þau útgjöld sem eru fyrirsjáanleg og hvernig get ég staðið að þessum rekstri af ábyrgð og ráðdeild. Það það sem ég hef stjórn á. En hvað eftir annað? Þá höfum við hér framkvæmdastjóra sveitarfélags sem minnir mig það sem að Bandaríkjamenn köllu Bagdad Bob. Og hver var Bagdad Bob? Það var upplýsingamálaráðherra Saddam Husseins í aðdraganda innrásarinnar 2003. Hann var alltaf að koma fram og segja, við erum að vinna sigur hérna á vígvellinum. Alls staðar erum við að vinna sigra. Við erum búin að lokka andstæðinga hingað og þangað. Og kjarni málsins þessi, hann var að koma alltaf fram og segja allt væri í góðu lagi. Og það það sem að pólitíski fulltrúinn hér, sem framkvæmdastjóri þessa sveitarfélags, að gera í sífellu, alveg sama hvað tölurnar að segja okkur. Alveg sama. Og ef það sé eitthvað sem mjög óþægilegt, nú þá það bara að kalla eitthvað rútínuvinnubröð eða rútínubréf. Kjarni málsins, eins og ég tel að Líf hafi komið inn á hérna áðan, var að það ekki verið að reka sveitarfélag innan þess ramma sem það hefur með tilliti til tekna og fyrirsjáanlegra útgjalda. Svo þegar það kemur eitthvað óvænt fyrir og það búið að skuldsetja A-hluta borgarsjóðs svo mikið, að þá kemur í ljós hvað viðnámið lítið. Það líka mjög gott að hafa í huga að núverandi borgarstjóri, hann búinn að vera hér samfleytt síðan 2014. Það þess vegna ágætt að bera saman stöðuna eins og hún í dag, í árslok 2022, eða í árslok 2022, og þegar hún var fyrsta heila árið sem hann var borgarstjóri 2015. Og þá kemur augljóslega í ljós að þó að það hafi verið góðærisár árin eftir 2015, að staðan núna, hún töluvert lakari en hún var þá. Og það stafar aðalega því, að mínu mati, að áherslurnar í rekstrinum lúta ekki að mæta grunnþörfum borgarana og að gæta að því sem hvert sé hlutverk sveitarfélagsins.
Það gerir að verkum að það er farið í óhagkvæmara framkvæmdir, það er farið í aðgerðir sem að afla ekki tekna á móti þeim útgjöldum sem eru fyrirsjáanlegar og þá komum við aftur á mannunum. Það gerir líka verkum að starfsfólki hefur, það fjöldi starfsmanna hefur vaxið allt og mikið með við lýðfræðilega þróun. Og það eru við, kjörnir fulltrúar, sem þurfum fyrir að síður að segja, við getum ekki rekið hið opinbera á þessum forsendum. Það er erfitt, en það er ábyrgð sem við verðum að axla. Það er líka alvarlegt mál í tengslum við fjármál sveitarfélaga. Það er lykilmælikvarðar sem við þurfum að hafa í huga og það er meðal annars veltufé frá rekstri og eins og komið hefur fram að þá í síðustu viku var gert grein fyrir því eða síðustu daga að það munaði eitthvað 2,5 milljarði eða svo það sem að var rangt greint frá í ársreikningnum frá fyrri umræðum og það er ekki eitthvað sem að bara gengur og gerist, það er mjög óvenjulegt. En það gerði að verkum að veltufé frá rekstri var neikvætt. Þannig að það eru ákveðin viðmið sem að koma fram hjá Reykjavíkurborg og meðal annars er það viðmið mjög mikilvægt að veltufé frá rekstri að þessu leyti sé jákvætt og ef mér minnir rétt að þá eigi að eins og veltufé frá rekstri sem hlutfall af tekjum og það eigi ekki vera lægra en 7,5%. En það er núna orðin að mínustölu. Og það er líka margoft búin að ræða það að hlutfall launakostnaðar er allt of hátt. Og þá komum við að því, þá komum við að öðrum stjórnmálaflokki sem er Framsóknarflokkurinn. Og fyrir hvað stóð Framsóknarflokkurinn í síðustu borgarstjórnarkosningum? Hann stóð fyrir breytingar. Og hvar eru þær breytingar? Jú, það var opið aðeins lengri í Sundlaugum í 1 eða 2 vikur. Það er næturstrætó sem hafa síðan hætt við og er verið að reyna að byrja aftur. En í grunninn er ekki tekið á þeim grundvallaratriðum sem að Framsóknarflokkurinn sagðist standa fyrir. Meira að segja vangaveltur og áhyggjur flokksins af Reykjavíkurflugvelli, það er búið að kasta þeim út gluggann varðandi framkvæmdina hjá Nýja Skerjafirði. En kjarni málsins hér er að Framsóknarflokknum í þessu samstarfi hefur ekki tekist að gera neinar þær grundvallarbreytingar á rekstrarlíkani Reykjavíkurborgar eða rekstrinum hér þannig að sé hægt að ná stjórn á honum og hann uppfyllir lágmarksviðmið sem hið opinbera gerir gagnvart rekstri sveitarfélaga. En næg eru tækifærin vegna þess að meðal annars út af efnahagslegum umsvifum tengt ferðaþjónustu, þá er tekjugrunnur Reykjavíkurborgar afar traustur. Þetta verkefni snýst fyrst og fremst að ná tök á útgjöldunum. Ég hyggst í síðari ræðu minni fjalla nánar B-hluta fyrirtækjanna og hvað hefur verið greitt í arð frá þeim félögum til A-sjós, en það eru töluverðar fjárhæðir. En á það er aldrei minnst í barmi meirihluta borgarfulltrúa sem að styðja núverandi meirihluta. Vegna þess að þegar þau eru að ræða málefni fatlaðs fólks sem að eru það bara samningar sem í gildi eru, þannig að þá máttu plana með við það. En þá er líka verið að taka töluvert fé úr B-hlutafyrirtækjum til þess að standa undir rekstrinum í A-hlutunum. Ég mun að vera með aðra ræðu. Lokið máli sínu og næst á mælendaskrá er Heiða Björk Hilmisdóttir. Er kveikt á þessu?
Forseti, ágæta borgarstjórn, ræðum hér ársreikning fyrir árið 2022 sem að eru auðvitað búið að ræða vel bæði á síðasta fundi og þessum og borgarstjóri hefur farið vel yfir þessa mynd sem hann gefur af rekstri borgarinnar og B-fyrirtækja á síðasta ári. Mér finnst þetta alltaf hátíðlegt einhvern veginn að ganga frá ársreikningi, maður sér hvað við erum að gera margt og margt vel, minnir maður líka á að sumt þarf að gera betur og það eru verkefni og þess vegna erum við hér. Mér er alltaf hugleikið þegar þessi kemur að sem formanni velferðarráðs að minna okkur á af hverju við erum hérna og að þjónusta velferðarsviðs er í rauninni grunninn mannréttindaþjónusta. Þannig svo þjónusta sem er veitt á því sviði er að tryggja fólki bestu aðstæður til þess að geta búið við bestu mögulegu heilsu, tekið þátt í samfélaginu með stuðningi, verið í virkni, eiga öruggt húsaskjól, fá neyðaraðstoð til framfærslu og stuðning til að komast í virkni ef það þarf og svo framvegis. Þannig að þetta er í rauninni mannréttindaþjónusta og mjög mikilvæg fyrir einstaklingan að hún sé til staðar. Og þess vegna ætla ég að halda mína ræðu svolítið bara það, því þetta er svona hluti af borginni sem er mér afar hugleikin. Mér finnst mjög mikilvægt að þegar Reykvíkingar þurfa á stuðningi og þjónustu að halda að þeir geti gengið að henni vísri og þar er til mikils að vinna þegar við vitum að í samfélagi þar sem að fólk upplifir sig þáttakanda, fólk upplifir sig með, þar líður fólki betur, þar heilsusamara, það eru færri glæpir og svo framvegis og svo framvegis. Og við höfum ýmislegt þar að segja, þó svo að ríkið sé þetta kannski með stóru jöfnunarverkfærin, þá höfum við mikið þetta að segja og mér finnst gott að finna fyrir því að Reykjavíkurborg hefur fjárfest í velferð og mér finnst líka gott að finna að í velferðarráði situr fólk frá öllum flokkum, næstum því, í borgarstjórn og mér finnst allir vera samtaka í því að við viljum gera betur og ætlum okkur að gera betur. Það er þannig að á síðasta ári voru samtals notendur, þegar það er búið að taka, þetta er heildarfjöldi notenda, margir notendur eru reynda með margvíslega þjónustu, en það eru notendur samtals 19.418 sem eru 15% íbúar Reykjavíkur sem að fá einhverja þjónustu fengu einhverja þjónustu frá Reykjavíkurborg, fór velferðarsvið Reykjavíkurborgar á síðasta ári og það er aukning 5% sem að er gott, því það er minni aukning heldur en á milli áranna 20 og 21 sem að voru kannski erfiðustu COVID-árin. En ég tók nú hérna saman ef þið vildu sjá líka alla mismunandi þjónustuliði og en þetta er bara fyrir þá sem eru alveg vakandi að sjá. En þetta er kannski meira til að sýna hvað eru margir með margar tegundir þjónustu. Þannig að 15.400 það eru auðvitað ekki heildar þjónustu veitingin þegar margir eru með margt. Starfsemin, það eru 120 starfsstaðir, 77 starfsstaðir sem eru með sólarhringsþjónustu, 3.557 starfsmenn að meðaltali í mánuði í 2.315 stöðugildum og brúttóútgjöldin árið 2022 voru rúmir 40 milljarðar. Það er vissulega vonbrigði að geta ekki verið innan ramma og það eru auðvitað alltaf okkar markmið, bæði þegar við horfum á þessa án bundinna liða og með bundnum liðum að vera innan ramma, en við hins vegar náðum því ekki fyrir og við fórum 1.500 milljónum umfram fjárheimildir og það er eitthvað sem er auðvitað úrlausnarefni fyrir okkur á þessu ári og því næsta. En við fengum 2 milljónum hærri tekjur vegna aukinna verkefna vegna erlendra ríkisborgara, við fengum hærri tekjur vegna heimahjúkrunar, Selmu og fleiri verkefna sem að borgarfulltrúar hér þekkja, hjúkrunarheimila og tekjur, þannig við vorum að reyna að sækja það. 200 milljónir af laununum sem eru umfram eru vegna COVID og það er það beinn launakostnaður sem var þarna í upphafi árs. Við opnuðum 4 íbúðakjarna á þessu ári og þá bættust við 70,5 stöðugildi og við bættum við 20 stöðugildum hjá alþjóðateyminu og þannig að það svona skýrir kannski að hluta þetta. Nú, ef við horfum á þetta án bundinna liða, þá er í rauninni þessi halli á málaflokknum þar. Og hann er í rauninni fyrst og fremst í málefnum fatlara og í þjónustu við börn og ungmenni með alvarlegan þroska og geðvanda og þessi COVID-kostnaður.
þróun stöðugilda, ég sagði áðan að við fjölgum ansi mörg stöðugildi, að meðaltali 85, en við fjölgum reyndar ekki svo marga starfsmenn, þar sem að það horft í hvert stöðugildi og hverja ráðningu. Þannig að miðað við það að við bættum við þessum 90 stöðugildum og þá í rauninni, tæplega 90 stöðugildum, þá er munurinn á milli áranna ekki það mikill. En það má auðvitað taka líka tillit til þess að síðasta ári var COVID og það kostaði auka starf að halda og sérstaklega hvað varðar alla þessa sólarhringsþjónustu. Nú langtímaveikindin kannski einhver hluti af því sem út af COVID sem við vitum ekki hvað en þetta þetta liður sem að fór nokkuð vel fram yfir áætlun. Og ég held að við eigum bara eftir að sjá meira með COVID-19 bara hvaða áhrif það mun hafa og hvaða áhrif það hafði, en þessi beini kostnaður sé ekki meira. En við erum að gera margt skemmtilegt og ég vildi líka nefna það að við fórum á stað með þetta, umbreyting skólaþjónustunnar tók gildi Betri borgar uppbót 1. janúar síðastliðinn, sýningin hérna niður í Tjarnarsal, mjög skemmtilega. Málefni fatlaðs fólks sem við tölum mjög oft fóru fram úr áætlunum, en það auðvitað mikilvægt líka að hafa í huga að þegar þó þær fari fram úr áætlunum þá erum við búin að áætla fyrir stórum hluta hallans sem á málaflokknum og þessi mynd segir því ekki allt það. Því Reykjavíkurborg auðvitað áætlar. En þið sjáið að heildarútgjöld í málefnum fatlaðra eru 18,2 milljarðar sem eru næstu því helmingur af heildarútgjöldum velferðarsviðs. Og þar fórum við umfram fjárheimildir 3,8%, en þetta hallinn á málaflokknum í bókhaldi Reykjavíkurborgar 9,3 milljarðar og auðvitað hefur sett það algjörlega á oddina að leiðrétta það. Mér langaði líka að vekja athygli ykkar á því að heimilislaust fólk sem gistir í Reykjavíkur gistiskýlunum sem kemur frá öðrum sveitarfélögum, þeim hefur fjölgað nokkuð síðasta ár og þetta eitthvað sem við tókum eftir á síðasta ári og höfum verið að vinna með. Barnaverndin, það var svona heldur betri niðurstaða þar núna heldur en síðast, ekki þá rekstrarlega séð, en það voru aðeins færri tilkynningar sem er mjög gleðilegt. Hins vegar virðist svona flóknum málum fjölga sem er auðvitað mjög erfitt og þannig eru sérstaklega þessi börn sem eru með fjölþættan vanda sem við þurfum að leysa. Ef við horfum á bundnu liðina, þá eru þessir fjárhagsaðstoð, það er eitthvað sem fólk á rétt á, sérstakur húsnæðisstuðningur og sérstakur húsnæðisstuðningur, almennum markaði og félagslegu markaði. Ákveðum að skipta því í sundur til þess að sýna að við erum ekki bara að styrkja við þá sem fá úthlutað félagslegu húsnæði hjá félagsbústöðum, við erum auðvitað líka að niðurgreiða húsnæði á almennum markaði og þar var aukningin aðeins minni heldur en hjá eða svona aðeins meiri en fækkun í rauninni hjá félagsbústöðum og þetta er eitthvað sem við þurfum að rýna. Hins vegar var mikil fjölgun á fjárhagsaðstoðinni. Og fyrir áhugasama þá fylgir hér glæra það. Þið getið rýnt í það og notendur fjárhagsaðstoðar á tímanum, það konum fjölgaði mikið og líklega má þar rekja hluta því til Úkraínustríðsins. En þetta er áhugavert og hversu stór hluti af fólki sem er á fjárhagsaðstoð sem er atvinnulaust, það er fólk sem á að geta verið í vinnu og við erum auðvitað núna á fullu í því að reyna að finna leiðir til þess að koma því fólki í vinnu, því það er það sem flestir vilja og svo líka kannski ágætt að nefna 48% af þeim sem voru á fjárhagsaðstoð eru flóttafólk sem við fáum greitt tilbaka með. Sérstaki húsnæðisstuðningurinn, hann þróaði svona lækkaði heldur en þetta er ágætt. Síðan bara að lokum þá langaði mig að nefna það, við erum auðvitað að tala núna síðasta ár. Við hófum innleiðingu á velferðarstefnunni á síðasta ári. Þar eru fjöldi aðgerða undir og það er gaman að segja frá því að þar eru nánast allar komnar í einhverja virkni. Við munum halda ótrúi áfram og mér langar bara að fá að þakka starfsfólki velferðarsviðs fyrir frábært starf á síðasta ári. Þetta var töff ár og þessi tími með COVID var einhvern veginn ótrúlega krefjandi og þó við munum ekki alltaf eftir því þá náði hann inn á síðasta ár.
líka bara þessi aðlögunarhæfni og geta fjölgað 4 íbúðakjarna, að geta tekið á móti öllu þessu flóttafólki, þetta meira en að segja það. Og mér langar líka að þakka þeim félögum mínum í velferðarráði sem ég veist einstaklega skemmtilegt og úrræða gott fólk. Þá hefur Heiða Björk Hilmisdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu næstur að mælendaskrá Kjartan Magnússon borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég ætla að fjalla hér nokkur atriði sem ég tókst ekki að ljúka í fyrri ræðu minni. En almennt verði ég að segja að mér finnst mjög lósaralegur, þó að hér séu margir góðir hlutir sagðir, svo sem bæði hjá meirihluta og minnihluta, þá finnst mér mikill lósarabragur á umræðinni. Það segir sig sjálft og ég held að þetta sé eitthvað sem að skoða fyrir næsta ársreikning að ári, kunna væntanlega vera mannaskiptið á því tímabili. En mér finnst það ekki vera góður bragur á því þegar að borgin í fyrsta lagi, eða sem yfirstjórn borgarinnar, borgarstjóri og borgarráð, það beðið eins lengi með það eins og hægt að birta ásetningin. Við vitum að hann var tilbúinn, töluvert áður en hann var lagður fram. Það beðið eins lengi með að birta hann eins og hægt og síðan þegar hann hefur verið lagður fram að gera opinber, þá boðað til aukafundar, þannig að sé að afgreiðin satt og hægt þegar hann lagður fram, þá fá borgarfulltrúar, 20 borgarfulltrúar afhendar mörg hundruð blaðsíður af torlæsu talnaefni og margir borgarfulltrúar hafa enga sérstakar reynslu eða menntun í að lesa út úr slíkum tölum og ég sé alveg fyrir sjálfa mig að þó að ég telji mig alveg vera vannan í þessu efni, þá þarf maður að taka honum stóra sínum ef maður á að innbyrða mörg hundruð blaðsíður á frekar stuttum tíma og fá niðurstöðu í þær. Þannig að það væri betri bragur af því að það liði lengri tíma á milli og borgarfulltrúar gætu farið betur yfir þetta. Minnsta kosti liði lengri tíma en vika á milli þessara funda. En almennt þá ég fór yfir hér áðan að þetta er ekki tekjuvanda að ræða og það var aðeins svarið og það segir líka sér sjálft, við erum í 10 mínútna ræðu, það er ekki hægt að fara með djúpt í viðfangsefnið í 10 mínútna ræðu og ég er sennilega með 5 mínútur núna og rekstur, þarna komið inn á rekstur málaflokkana, við sjáum hvar verið að fara hressulega umfram verðbólguna, það ekki síst í miðlægri stjórnsýslu, á meðan skólarnir til dæmis eru innan markana. Nú, þarna sjáum við hvernig miðlægri stjórnsýslunni hefur verið skipt upp, líklega að borgarfulltrúar hafi betri yfirsýn yfir stjórnsýsluna eftir sem hún skiptist á fleiri svið, ég held ekki. Fjármagnsgjöldin, þetta er auðvitað eitthvað sem við þurfum að hafa í huga. Við sjáum að fjármagnsgjöld samstæðurnar nema tæpum 28 milljörðum króna og ef við bara berum þetta saman við rekstur nokkra málaflokka, það er ekki að aftast til allir hafið málaflokkana í kollinum en við þurfum að átta okkur á þessum stærstu málaflokkum okkar. Og það verður að segjast eins og að þessi fjármagnsgjöld, þetta vextirnir og svo hluta til reiknaðar stærðir, þetta orðnar truflaðar tölur, borgarfulltrúar og góðir. Við verðum að átta okkur á þessu. Vonandi verður þetta ár betra þessu leyti en að horfa upp á tölur upp á tæpa 6 milljarða hjá alhlutanum og svo samstæðan upp á 28 milljarða tæpa og bera þetta saman við reksturinn hjá okkur. Þetta er svipuð upphæð og rekstur borgarreikinna grunnskóla sem hefur alltaf verið stærsti útgjaldaliðurinn á borginni, 29 milljarðar. Bara þegar við sjáum þessar tvær tölur í samhengi, 27 milljarðar og 29 milljarðar, þá verðum að þetta er stór. Við þurfum að líta á þessar tölur borgarfulltrúar góðir og draga þeim lærdóm. Og allir borgarreiknu leikskólarnir, þeir kosta 18 milljarða og svo við bætum hinni við, þá er þetta 22 milljarðar sem lægri en þessi tala sem ég nefni þarna. Allar þjónustumiðstöðvar velferðarsviðs, það sem margvíslegu kostnaður undir, í 22 milljörðum. Fjárhagsaðstoðin hjá velferðarsviði og sérstakur húsnæðisstuðningur samtals 4 milljarðar. Umhverfi og skipulag 13 milljarðar.
allt íþrótt- og tómstundasvið 10 milljarðar og allt menningar- og ferðamálasvið 6 milljarðar. Þegar við horfum á þessar tölur þá sjáum við að efstu tölurnar þarna, þær eru ógnvænlegar. Að þessu sagði ég þakka fyrir umræðan hérna í dag. Ég vona að borgarstjóri hætti að vísa þetta til 5 ára áætlana. Frá því bara mann eftir mér þá hefur borgarstjóri vísað til einhverja 5 ára áætlana því að það er alltaf verið svo frábært á síðasta ári 5 ára áætlunar, svo standast þar aldrei. Alltaf verið 5. árið og alltaf verið svo gott en er það síðan ekki. Ég held að við höfum ekki alltaf varhug við að treysta okkur 5 ára áætlanir. Þar eru bara einhver Potemkin tjöld sem síðan bara hrynja því miður. Áætlanagerðin er þannig. Ég hef lokið máli mínu en ég hlakka til að heyra frá Einari Þorsteinsinni, borgarfulltrúa Framsóknarflokksins. Hann er formaður borgarráðs sem er fjárhagsráðið og ég hef svolítið saknað þess í dag að fá ekki, hann er á dagskrá hér á eftir, ég hefði viljað heyra í honum fyrr. Því þrátt fyrir allt þá var hann formaður fjárhagsráðsins, borgarráðs, þá hálft árið af því sem hér ræður Borgarfulltrúar ræðutíma en næst á mælendaskrá Kolbrún Áslaug Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, langar aðeins að fá að halda áfram frá því sem ég var að tala áðan. Mér langar bara rétt að nefna biðlistan, eins og ég segi, það er alveg útilokað annað en að segja nokkur orðin biðlistan fyrir okkur flokki fólksins, það væri bara skandall, hreinn og klár. En sem dæmi að þessi biðlisti sem ég er sífellt að tala að hann er í dag, frá því í morgun, þá telur hann 2498 börn, en fyrir rúmi mánuði var hann 2450 börn. Þannig að svona má horfa á þessa tölu hækka á sama tíma og við erum nýbúin að fá metnaðarfulla kynningu frá keðjunni og við erum búin að fá að vita allt betri borg fyrir börn, að þá er útilokað að skilja af hverju þessi nýju rándýru úrræði geta ekki hjálpa þessum börnum á þessum lista. Eitthvað haldið í við þennan lista bara þó að það væri ekki nema það. Ég er nú hætt að láta mig dreymum að hann nokkuð tíman eftir að fækka á honum. En ég var komin að því að tala Laugarnesskóla, þar er ástandið grafalvarlegt og ég er að tala það hér við síðar umræðu vegna þess að við í flokki fólksins hefðum viljað sjá meira fjármagn fara í viðhaldsmálin og minna í alls konar annað sem ekki er brýnt. Viðhaldsmálin eru bara mjög stór málaflokkur sem að dugar ekki til að setja eitthvað smáræði í. Það var að setja nægilega mikið fjármagn í þennan flokk til að það skili viðvarandi árangri. Starfsfólk í Laugarnesskóla hefur hrökklast úr starfi vegna veikinda tengdu myglu. Frá því í haust hefur ekki verið hægt að kenna í hluta heimilisfræðistofunnar vegna viðhaldsframkvæmda sem þó er byrjað, en það er beðið eftir nýrri byggingu. Og það er framkvæmdum heldur ekki lokið sem er byrjað á. Það er einhvern veginn tekur allt svo ótrúlega mikinn tíma og eins og ég sagði áðan að þá er verið að stilla upp. Það er svolítið svarið. Það er verið að stilla upp. Og það er nýlega búið að berast til okkar allra ályktun frá fulltrúum starfsfólk Laugarnesskóla sem að lýsa þessu og kalla eftir að borgin bregðist við. Mér langar að nefna nokkur orðum þessa framvinduskýrslu sem ég var að reyna að fá einhvern botn í sem fylgdi með gögnum. Ég leitaði nú svara aðstoð með að hjálpa mér í gegnum hana en það hefur ekki unnist tími hjá embættismönnum til þess. Þegar að horft á þessa skýrslu, þarna í skýrslunni verið að tala hvað á að gera. Ég meina við erum á þenslutímum, við erum með verðbólguna mögulega, jafnvel áfram upp á við og hækkandi stýrivexti, jafnvel nokkru sinnum enn, að þá má sjá þarna náttúrulega langa lista af alls konar framkvæmdum og maður spyr sig á að fara að gera þetta allt. Og mér er náttúrulega svona bara umhugað að skoða hvað við erum að gera í þessu stafræna, eins mikið og við viljum að það gangi og gangi vel, að þá höfum við verið að kvarta við því í flokki fólksins hvað það sé alltaf mikið að tilraunum og ennþá er verið að halda áfram að þenja það svið út. Það er eins og það sé aldrei nóg og jafnvel á þessum síðustu og verstu tímum er núna verið að auglýsa eftir fólki.
og færa verkefni þarna yfir. Og ég spyr bara ennþá, hvar eru þessar lausnir sem lofað var og hvenær geta foreldrar hætta að fylla út 67 blaðsíður til að innrita barn sitt í leikskóla? Hvenær kemur svo dagur sem að sækja fyrir barn á leikskóla verður rafrænt? Ég veit ekki hvað ég er langan tíma en ég rak augun í alveg stór merkilegan pistil með leyfi forseta sem var á einhverjum miðlunum eftir Valgeir Magnússon sem við þekkjum nú sem auglýsingafrömmuð ef ég man rétt, með leyfi forseta, mig langar aðeins að bera niður í þennan pistil því að hann er nánast eins og talaður út munni okkar í Flokki fólksins. Ef ég hef tíma. Borg gengur ekki út á mjög marga hluti í grunninn, segir hér. Þetta okkar sameiginlegi rekstur og snýst að hafa göturnar opnar, leikskólan í gangi, grunnskóla, sækja ruslið og vinna með það. Hugsa gamla fólkið og fatlaða. Og áfram heldur, svo þarf að skipuleggja og úthluta lóðum fyrir húsnæði og sjá allskyns skráningar og skjölun. Svo er hægt að bæta við ýmsum verkefnum sem hver meiri hluti setur á oddinn hverju sinni. En grunninn tökum við aldrei burt, hann verður að vera í lagi. Þetta er bara rekstur í rauninni, rekstur okkar sameiginlegum hlutum. Fólk getur haft skoðun á mikilvægisröðinni, en þetta er samt bara rekstur. Í ríkismálum getur verið vinstur og hægri pólitík, en í borg er þetta aðalega bara rekstur. Og það er spurt, en hvernig snúum við rekstri sem tapar 15,6 milljörðum á einu ári? En það var tap á rekstri borgarna árið 2022. Sama hvaða umbúðum einhver reyna að pakka niðurstöðin í og nú er farið að blikka á mig. Ég hvet ykkur til þess að finna þennan pistil og lesa hann allan en enn og aftur þá er ég bara komin svolítið þangað að ef þetta gengur svona illa hjá sem meirihluta að hvort það er ekki spurningum að leyfa öðrum að taka við og spreyta sig. Takk. Baldursdóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er Helgi Ás Grétarsson. Forseti, borgarstjórn. Eftirfarandi kennitölu lýsa fjárhagslegu stöðu A-hluta borgarsjóðs árið 2015. Eiginfjárhlutat 47,8%. Hvað er það í dag? 32,1%. Arðsemi eigin fjár þetta ár 15,6% í mínus, í ár 17%. Veltufjárhlutfall árið 2015 var 1,18, lágmarksviðmið er 1. Í dag, árið 2022 er það 1,07. Skuldsetningarhlutfall 54% árið 2015, en hvað var það árið 2022? Það er komið upp í 129,9%. Uppgreiðslutími. Árið 2015 var hann 8 ár, en í dag af því að veltufjárhlutfallið frá tekjum er orðið neikvætt, þá er komið einhver óútskýrð tala sem er -55, en sérfræðingar geta útskýrt þá tölu. Eina sem ég veit er að sérfræðingar segja að hún sé mjög slæm. Þá komum við að skuldaviðmiði samkvæmt sveitarstjórnarlögum árið 2015, það var hún 71,3%, í dag er hún 78%. Veltufé frá rekstratekjum var 6% 2015 en -1,3% 2022. Ég gæti síðan haldið hérna áfram, en þetta er alveg núverandi borgarstjóra. Ég er að bera saman fyrsta heila árið þar sem hann var formlega borgarstjóri og það ár sem hann leið hérna í fyrra og þeir flokkar sem að hafa tryggt honum völdin hér í Ráðhúsinu bera einnig töluverða ábyrgð. Af því að það var verið að ræða hér endalaust málefni fatlaðs fólks og það er engin ágreiningur það að það er fullt tilefni að ríkið greiði rétt gjald, en þetta eru allt saman samningar sem að Reykjavíkurborg hefur undirgengist og hægt að gera ráð fyrir í áætlunum. Ef við viljum ekki þessa samninga þá hlýtur að vera hægt að fá það að endurskoða það. En þá komum við að öðrum þætti, sem er hvað? Sem er hvernig undanfarin ár A-hluti Reykjavíkurborgar hefur verið að fá fé og B-hluta samstæðunar. Ég er hérna með tölu síðan 2016 og með við núvirðis útreikninga þá er heildafjárhæðin sem hefur streymt í A-hluta frá B-hlutunum
18.379.400.000 og svo framvegis. Sem sagt, rúmir 18 milljarðar, sem töluverð fjárhæð á hvern borgarbúa. Þetta hefur náttúrulega fyrst og fremst komið frá Orkuveitu Reykjavíkur og einnig frá Faxaflóahöfnum, en það alveg blikur á lofti hvort að Orkuveita Reykjavíkur getur haldið áfram að greiða núna rúmlega 4 milljarða á ári til A-hlutans. Kjarni vandans einfaldur. Hann einfaldur. Það þarf að ná tökum á útgjöldunum. Tekjurnar í góðu lagi, það fullt af eignum sem mögulega hægt að selja og orðið sem mátti ekki segja hérna fyrir viku síðan, einkavæðing, hún þó hafin hjá ljósleiðarunum EHF. Einkavæðing. Og hvers vegna var hún? Hún var vegna þess að fyrirtækið, það gat ekki fengið frekar fjármagn. Það þurfti að leita fjármagn annars staðar en með lántöku. Og það verður erfitt að rétta þessa skútu af. Það verður erfitt. Það verða erfiðar ákvarðanir sem bíða ábyrgs meirihluta fyrr eða síðar. En því fyrr sem þessar ákvarðanir teknar, því betra fyrir skattgreiðendur hér í Reykjavík til langs tíma. Vegna þess að ef við náum tökum á útgjöldunum, sérstaklega launakostnaði og öllum þessum peningum sem fara í afborganir og vaxtagreiðslur, þá getum við staðið undir raunverulegri velferð hér í Reykjavík. Þar sem allir borgarbúar á sínum eigin forsendum geta skapað sína eigin velsæld. Það þannig sem við byggjum upp traust velferðarsamfélag, en ekki með óábyrgum ráðstöfum fjármuna, með því að stinga höfðinu í sandinn eins og strúturinn og segja alltaf að hlutirnir séu í lagi. Ég hvet þess vegna alla þá sem ætla að bera einhverja ábyrgð í stjórnmálum hér í Reykjavík að hugsa vandlega næstu skref og næstu ár þegar kemur að því að ná tökum á fjármálum Reykjavíkurborgar. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Einar Þorsteinsson. Forseti, kæra borgarstjórn, ég kem hér upp í seinni umræðu ársreikning og ég lýsti nú í grundvallaratriðum skoðunum mínum á sjónarmiðum varðandi þennan ársreikning við fyrri umræðu og þar lýsti ég sjónarmiðum mínum nauðsyn þess að sýna aukið aðhald í rekstri. Það þarf að grípa til aðgerða til þess að ná niður hallarekstri, draga úr lántöku, auka veltufé frá rekstri og forgangsraða verkefnum. En þessi umræða hér í dag ekki umræða fjárhagsáætlun heldur ársreikningin og það rétt sem að borgarfulltrúi Kjartan Magnússon benti á í ræðu sinni hérna áðan að sá sem hér stendur kom til starfa mitt síðasta ár og þessi staða í fjármálum borgarinnar var mér ljós þegar hálfsársuppgjörið kom í lok sumars. Og hver voru þá viðbrögð meirihlutans? Við gripum strax til ráðstafana. Við samþykktum í borgarráði aðgerðir til þess að takast á við þennan hallarekstur og áhrif erfiðra skilyrða í ytra efnahagsumhverfi borgarinnar sem að öllum hér eru ljós hver eru. Við drógum úr fjárfestingum og lántökuþörf, við leiðréttum gjaldskrár vegna verðbólgu, við settum ráðningarreglur til þess að stöðva fjölgun stöðugilda og draga úr launakostnaði og við réðumst síðan í mestu hagræðingaraðgerðir frá hruni sem að birtist í fjárhagsáætlun. Og þetta voru bara mjög afgerandi og skýr viðbrögð. Að mínum dómi hins vegar alveg ljóst að það þarf meira til. Þessi staða hún lagast ekkert að sjálfu sér og það eru erfiðir tímar framundan.
Það er verkefni næstu mánaða að sýna aukið aðhald og móta fjárhagsáætlun sem að snýr þessu við. Og við erum með plan. Borgarstjóri reifaði það hér áðan í ræðu sinni og ég er þess fullviss að við munum ná miklum árangri í fjármálum borgarinnar ef við stöndum saman í því að hagræða. Þetta krefst erfiðra ákvarðana. Ég verð að segja það hefur valdið mér miklum vonbrigðum að finna ekki fyrir meiri stuðningi við slíkar aðgerðir þegar þær hafa verið lagðar fram hér í borgarstjórn og meiri segja frá Sjálfstæðisflokki sem að tala mikið nauðsyn hagræðingar. Borgarskjalasafn er ágætis dæmi slíka ákvörðun og það verður því að vera meiri samkvæmni í málflutningi þess flokk sem er að gera fjármál borgarinnar að umtalsefni. Ég er tilbúinn og við þessum meirihluta að sjálfsögðu að vinna saman að þessum erfiðu ákvörðunum en við erum sannarlega að takast á við vandann. Við erum með gott plan og skýrt og verkefnið er alveg klárt og það er að snúa við þessum rekstri. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og 5 hafa óskað eftir að koma upp í 6 hafa óskað eftir að koma upp í andsvar og andsvarstími styttur í 1 mínútu. Fyrst er það Sandra Hlíf og Kari, gjörðu svo vel. Forseti, ég þakka borgarfulltrúanum Einar Þorsteinsyni fyrir sína innihaldsríku ræðu og afstöðu gagnvart ársreikningnum. Ég átta mig á því að við erum hérna í annarri umræðu en og bara þegar alltaf verið að tala með að verið grip til þessar óbúslega hagræðinga aðgerða. Það saknaðist pínu að sjá ekki fyrst að það er búið að fara svona vel yfir reikningin að þá bara yfirferð frá meirihlutanum það hvað þau talja hafi farið vel, hvað illa og hvað þau ætla að gera betur. En einnig hefði verið bara gott að sjá einhverja mælikvarða á það hvernig þessar hagræðinga aðgerðir ganga. Og svo bara verði ég eiginlega að vísa því til föðurhúsinu með það alltaf verið einhvern veginn að bera sig með það að Sjálfstæðisflokkurinn sé ekki til í að ræða einhverja hagræðingatillögur. Ég veit ekki, eða hagræðingar, ég veit ekki til þess að borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson hafi komið að máli, alvarlegu máli við flokkinn og vilja hlusta. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvar og svara þá ansvari Einar Þorsteinsson. Forseti, eins og ég nefndi við fyrri umræðu ársreiknings þá er fyrirhuguð kynning einmitt á því hvernig gengið hefur að fylgja eftir hagræðingatillögunum 92 sem við samþykktum hér í borgarstjórn fyrir jól. Sú kynning fer fram í borgarráði og borgarráðsfulltrúar Sjálfstæðisflokksins geta fylgst með þeirri kynningu. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita ansvar og veita ansvar öðru sinni Sandra Hlíf og Karis. Já, takk fyrir þetta. Aftur kalla ég eftir því hvenær þá borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson hefur gefið sig á tal við minnihlutann og þá sérstaklega Sjálfstæðisflokkinn og að sá flokkur hafi þá slegið algjörlega út af borðinu að vera til í það að fara í einhverja hagræðingar. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvari Einar Þorsteinsson. Forseti, meirihlutinn átti samtal við minnihlutann í aðdraganda fjárhagsáætlunar í borgarstjórn á síðasta ári og óskaði eftir því að fá tillögur minnihlutans. Þær bárust aldrei frá Sjálfstæðisflokki en við sáum þær hins vegar á forsíðu Morgunblaðsins sama dag og borgarstjórnarfundur var haldinn. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara ansvar öðru sinni. Veiti þá ansvar Helgi Ás Gretarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þakka fyrir framsögu Einars Þorsteinssonar, borgarfulltrúa og oddvita Framsóknarflokksins. Það kom þá ekkert fram í hans máli hvaða árangri hefur verið náð síðan að Framsóknarflokkurinn náði völdum hérna síðastliðið sumar í að rétta skútuna af. Það liggur þá fyrir. Varðandi borgarskjalasafnið vísa ég bara í þá umræðu sem við áttum
þá meðal annars á hvaða vikum grundvelli svo ákvörðun var tekin að mínu mati. Svo ætla ég að minna og Einar Þorsteinsson á það og spyrja hann út í það að það voru hér lagðar fram tillögur, nokkuð róttækar af hálfu Sjálfstæðisflokksins, meðal annars minnkun yfirbyggingu og ná ákveðnum árangri í hagræðingu. Er ekki tilefni til þess að skoða slíkar hugmyndir í því skyni að ná árangri til lengri tíma litið? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvar Einar Þorsteinsson. Forseti, ég held að það sé tilefni til þess að skoða allar slíkar hugmyndir. Það birtust á fundinum í borgarstjórn, en ég held að það sé tilvalið að rýna allar slíkar hugmyndir. Borgarfulltrúinn lokið við að veita andsvari og svara þá veitir þá andsvari öðru sinni Helgi Ásgrétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka því stutta svar. Hvenær hyggst Framsóknarflokkurinn breyta Reykjavík? Hvenær ætlið þið að koma hérna fram með alvöru tillögu að skera upp stjórnkerfið til þess að ná árangri, til þess að ná tökum á útgjöldum hérna borgarinnar og að vísa í umræðu borgarskjalasafn? Það sem að hver var rekstrarkostnaðurinn af því? Það hvað, 160 eða 200 milljónir, ég man ekki hvað það var. Og að taka eitt svona lítinn bút af þegar skuldirnar vaksa eins og enginn sé morgundagurinn og vextirnar og afborgunarnir telja yfir 30 milljarða. Þá spyr ég aftur, hvernig sér Framsóknarflokkurinn eða oddviti hans fyrir sér að ná árangri við að hamla hér, ná tökum á rekstrarútgjöldum A-hluta borgarsjóðs? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvari öðru sinni og svara þá andsvari öðru sinni Einar Þorsteinsson. Forseti, ég skil að borgarfulltrúunum þykir erfitt að hafa haft þessi afstöðu hvað varðar borgarskjalasafn. Ég tók þetta bara sem dæmi tillögu sem að Sjálfstæðisflokkurinn studdi ekki, en var þó bæði fagleg ákvörðun og hagræðingar ákvörðun. Og í því samhengi kannski rétt að minna á það að það stóð fyrir dyrum tillaga eða var á borðinu að byggja undir borgarskjalasafn sem að hefði kostað ansi háar fjárhæðir og ákvörðunin fól þá í sér að hætta við slík áform. En það eflaust erfitt fyrir Sjálfstæðisflokkinn að hafa ekki stutt þetta mál. Svona í ljósi þess líka að sjálfstæðismenn í Kópavogi tóku sömu ákvörðun nokkrum vikum seinna. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og borgarfulltrúinn óskar eftir að gera örstutta athugasemd og forseti mun heimila það. Örstutta, gjörðu svo vel. Forseti, borgarstjórn, aðalatriði hérna varðandi borgarskjalasafnið er að ákvörðun sem var tekin að mínu mati var ekki studd nægilega faglega að góðum rökum, en hér er þó ekkert aðalatriði. Aðalatriði hér er það að oddviti Framsóknarflokksins hefur enga framtíðarsýn það hvernig er að ná árangur hér við að stjórna útgjöldum A-hluta Reykjavíkurborgar. Takk fyrir, borgarfulltrúinn lokið við að gera örstutta athugasemd. Óskar borgarfulltrúinn eftir að gera örstutta athugasemd einnig. Já, ég vísa því til föðurhúsanna, ágæti forseti. Við erum einmitt með bara mjög vandaða fjárhagsáætlunargerð og hún felur í sér ýmsar aðgerðir til þess að ná niður hallarekstri og forgangsraða verkefnum og þetta birtist allt í fjárhagsáætlunargerðinni í haust. Forseti óskar eftir þess, takk fyrir því og forseti óskar eftir að borgarfulltrúar séu stuttir þegar forseti heimila stuttar athugasemdir. Það eru 6 í andsvari í þessari lotu undir þessari ræðu, þannig að forseti endurtekur að við verðum að vera stuttorð. Næst í andsvari er Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég auðvitað þakka borgarfulltrúanum Einar Þorsteinssyni fyrir sitt innlegg og nú styttist í það að hann taki við borgarstjóra stólnum og bara ef ég má orða svona hlutina held ég eins og þessi svolítið að koma fyrir augum margra, þá er svona öll frammistaða Framsóknarflokksins sem fékk gríðarlega mikið traust í kosningum og gott fylgi. Það er svona þessi kannski slappleiki, það er svona labilitet með leyfi forseta, ef ég má nota það orð,
Það er þessi tilfinning að Framsóknarflokkurinn er komin hérna til þess að lepja dálítið upp bara svona eftir það sem borgarstjóri og hans fólk segir frá fyrir meirihluta. Það er ekki einhvern veginn þessi trúverðuleiki, þetta traust, það vantar þennan kraft og ég kannski spyr ykkur í Framsókn og verðandi borgarstjóra, er það svona sem þið myndu reka ykkar eigið fyrirtæki? Og ég hefði viljað sjá koma svona meiri tennur eins og við sáum stundum í Kastljósinu með leyfi forseta þegar að verðandi borgarstjóri var þar. Einhvern svona, eitthvað bein í nefi, það er einhvern veginn þetta sem að þarf svolítið að koma inn. Borgarfulltrúi er lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Einar Þorsteinsson. Forseti, ég þakka þessa djúpu greiningu borgarfulltrúans á Framsóknarflokknum. Það kom þarna fyrir orð labilitet sem að ég var nú kannski þakkláttur fyrir að fá góða skýringar á hvað er nákvæmlega, en ég held að kjósendur Framsóknar séu bara nokkuð ánægðir með það sem við erum að gera. Við erum bara að vinna málin vel og látum verkin tala. Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita andsvar og óskar þá eftir að veita andsvar öðru sinni, Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir. Já, takk fyrir. Já, orðið að vera labíll, það er svona kannski með þessi svona slappleiki, hægagangur, svona veikburða viðbrögð, ef að það dugar til í bili. En ég líka vil minna á að það liðið heilt ár frá kosningum og sjáu þið hvar við sitjum. Og bara ef að Framsókn lítur nú þessa frægu bókun frá því fyrra þar sem að reikningurinn er sagður gríðarsterkur, að ég veit það ekki, ég kalla eftir ábyrgð þessa nýja fólks hérna. Ég er svona nokkuð búin að gefast upp á þeim sem voru hérna á síðast tímabili. Við sjáum að það verður ekki mikið breyting, en þarna innbyrðis hljóta vera einhverju einstaklingar sem vita að svona rekur maður ekki fyrirtæki, og er ég nú ekki að tala sem einhver sjálf hérna framkvæmdastjóri í fyrirtæki. En þetta getur ekki átt að vera svona. Það þarf að fara að taka svona stærra skref og berja hér í borði. Borgarfulltrúin er lokið við að veita andsvar öðru sinni og höldum við þá áfram í andsvörum. Veitir þá andsvar Kjartan Magnússon, gjörðu svo vel. Borgarfulltrúi, góðu borgarfulltrúar, það var bara upplýsandi að heyra í Einari Þorsteinsinni borgarfulltrúa sem bráðum tekur við starfi borgarstjóra, ekki síst vegna þess að hann er og hefur núna í tæpt ár verið formaður borgarráð sem er svona fjárhagsráðið okkar. Það hlýtur að vera næsta mál á dagskrá, við náum saman ykkur hagræðingar aðgerðir og eins og var getið hér þá flutti Sjálfstæðisflokkurinn, hann flutti margar hagræðingar tillögur, ég held að hafi stappað nærri 7 milljörðum króna sem hagnaður sem hefði getað nást út úr því. Þær voru bara alla feldar, alla nema kannski 1 eða 2 og mér fannst svona, margar voru bara mjög góðar, ekkert óraunhæfar og mér fannst meirihlutin ekki með því þarna í desember sína vilja til þess að hann vildi starfa með minnihlutanum. Kannski komum við á seint, minnihlutin hefur ekki heilt ráðhús til þess að vinna fyrir sig og halda saman sínum gögnum. Kannski var þeim hafna út af því en stundum hefur það gerst með góða tillögur sem minnihlutin hefur flutt að meirihlutin tekur tillögun upp og flytur hún að seinni í eigin nafni og ég bið meirihlutanum að líta á þessar tillögur okkar því að margar voru góðar og þeir meirihlutin má gjarnan flytja þær í sínu nafni því að það verður að gera eitthvað og auðvitað er þá æskilegast að meirihluti og minnihluti nái saman slíkar aðgerðir. Borgarfulltrúin er lokið við að veita andsvar og svara þá andsvar Einar Þorsteinsson. Forseti, já, ég tek bara undir með borgarfulltrúa Kjartani Magnúsinni. Það er mikilvægt að á vettvangi ráðanna þar sem að rætt verður hagræðingaraðgerðir eða fjárhagsáætlun, þar fáum öll sjónarmið að heyrast og vonandi verður samvinna slíkar aðgerðir góð á vettvangi fagráðanna og svo í framhaldinu í borgarráði og hér í borgarstjórn. Borgarfulltrúin er lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni, Kjartan Magnússon. Forseti, góði borgarfulltrúar, ég þakka Einari Þorsteinsinni borgarfulltrúa fyrir svarið og bara eins og hann beint vonir við að það náist betri samstaða heldur en náðist við afgreiðslu síðustu fjárhagsáætlunar. Oft er þörf en nú er nauðsyn en það þarf, sem að halda áfram að vitna í sænska orðatiltæki, það þarf sennilega 2 til og það verður að gera líka bara þá kröfur að segja það almennt að hagræðingartillögur séu betur unnar en svo hroðalega tillaga sem kom varðandi borgarskjalasafnið. Það
og hvernig var staðið að því máli. Það getur seint orðið held ég fyrirmynd fyrirmyndar undirbúning hagræðingartillögu eða svona dæmi gott samstarf og milli meirihluta og minnihluta. Það þarf að standa betur að málum en það er maí þannig að við ættum að hafa nægan tíma til þess að fyrir fjárhagsáætlun haustsins þegar komið góða tillögur og ég segi það ætti að vera bara markmið borgarstjórnar að skila hallalausri fjárhagsáætlun næst og þá ég við að ekki safna fleiri skuldum. Bara slík yfirlýsing þó hún kæmi í maí eða júní hefði mjög góð áhrif á markaðinn og ef fólk skynjaði að okkur væri alvara markaðurinn þá gæti ég trúað að vextir myndu lækka snarlega á okkur. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni Einar Þorsteinsson. Já, takk forseti. Ég held að síðasta fjárhagsáætlun hafi hugsanlega borið dálítið þess merki að við vorum öll nýkomin úr kosningum hér, þessir flokkar í borgarstjórn og nú er aðeins lengra liðið frá og kannski tækifæri til þess að vinna betur saman að þessu. Ég heyri það að sjálfstæðismenn í Reykjavík eru ekki ánægðir með það hvernig var staðið að ákvörðun borgarskjalasafn. Þetta er efnislega svipuð gagnrýni og kemur frá minnihlutanum í Kópavogi þar sem að sjálfstæðismenn þó eru þar í meirihluta, reyndar með framsóknarmönnum. Og þeir eru að svara gagnrýni sem eru á sömu nótum og heyrist hér frá minnihlutanum. Og af því að var nú minnst á það að ég hefði einu sinni verið í Kastljósi þá var ég alltaf ánægðastur ef að gagnrýnin kom bæði frá hægri og vinstri þá vissum maður var að gera eitthvað rétt. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvar og þá veitir andsvar Marta Guðjónsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, frá því að Framsóknarflokkurinn settist í borgarstjórn þá hafa skuldir hækkað 39 milljarða. Einar nefndi að gripið hefði verið til aðgerða til að hagræða en það sér þess hvergi stað að þessar aðgerðir sem að Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi nefnir og hann nefndi helst til sögunar ráðningarreglur sem að dregið hefði úr launakostnaði en það láðist að geta þess hversu mikil sú hagræðing er og hversu mikið hefur dregið úr þeim kostnaði. Þá sakaði hann okkur að vera mótfallin hagræðingartillögu sem snýr að borgarskjalasafni en ég minni borgarfulltrúana á að það er álitamál hvort að hagræðingu verður að ræða vegna þess að hýsing skjalana mun kosta og þjónusta vegna safnsins mun líka kosta borgina heilmikið fé. Þannig að það er álitamál hvort að það var hagræðing eður ei. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Einar Þorsteinsson, gjörðu svo vel. Forseti, það er alveg rétt að hvað borgarskjalasafn varðar þá lá alltaf fyrir og var reyndar í gögnum málsins að Reykjavíkurborg eins og önnur sveitarfélög sem að geyma sín skjöl hjá Þjóðskjalasafni þau greiða fyrir þá þjónustu. Þannig að það átti ekki að koma neinum á óvart að það yrði útgjöld, enda erum við ekki að hætta að skjala. Við erum að tryggja söguna og rétta skjölun hjá borginni og það eru fjölmörg sveitarfélög sem eiga samninga við Þjóðskjalasafn og sú gjaldskrá, það hefur reynda verið boðað að hún muni taka einhverjum breytingum í ljósi bara nýrra áskorana í skjölun í landinu. En ég er alveg fullviss það að það verður þrátt fyrir þau útgjöld umtalsverð hagræðing af því að hafa tekið þessa ákvörðun. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og þá óskar eftir að veita andsvar öðru sinni Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég óska eftir því að borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson svari því hver hagræðingin hafi verið með ráðningarreglunum og hversu mikið hefur dregið úr launakostnaði og sömulegis hvernig hann skýrir það að skuldir hafa aukist 39 milljarða frá því hann settist í borgarstjórn. Hann getur komið þá með viðhlítandi skýringar það. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvar og svarar andsvar öðru sinni Einar Þorsteinsson. Forseti, varðandi lántöku þá er verið að fylgja lántöku áætlun sem var samþykkt áður en við komum hér að málum. Ég varðandi ráðningarreglur og hvaða árangri þær hafa skilað varðandi
launakostnað, þá held ég að ráðningarreglunar fyrir það fyrsta séu ákveðin bremsa inn í kerfið. Það er ekki bara ráðið án athugasemda, það er farið í gegnum næsta yfirmann og þar næsta yfirmann og það þarf að rökstyðja allar ráðningar og það er eitt og sér er bremsa. En mér þykir rétt að kalla eftir þessum upplýsingum, ég hef ekki séð nákvæma greiningu á því en mér finnst rétt að kalla eftir því. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvar og þá er það lokum andsvar frá Hildi Björnsdóttur, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég hef saknað þess að Framsóknarflokkurinn hafi ekki tekið þátt í umræðum ársreikning með meira samfærandi hætti hér í dag og ég reyndar sakna líka að fá innlegg frá Viðreisn hér í dag. Mér hefur þótt vekja sérstaka athygli hvernig Samfylking og jafnvel Píratar hafa svolítið vikist undan því að axla ábyrgð á stöðunni og beina sífellt sjónum hingað og þangað yfir Vonarstrætið. Þá velti ég fyrir mér telur borgarfulltrúinn sannfærandi að tekið verði á rekstrarvandanum í samstarfi við flokka sem að afneita stöðunni og telur hann að fyrirliggjandi hagræðingar aðgerðir meirihlutans muni nægja til að snúa við rekstri borgarsjóðs. Þarf ekki að ganga lengra og hversu lengi þurfum að bíða eftir að hér breytist eitthvað í Reykjavík? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Einar Þorsteinsson. Forseti, ég held að við þurfum ekkert að fara í einhverju sérstaka orðræðugreiningu á ræðum borgarfulltrúa eftir því hvaða flokkum þeir eru í hérna. Við horfum bara á áætlunina. Við erum með fjárhagsáætlun og við erum með 5 ára áætlun og við erum með fjármálastefnu og þar birtast öll þessi sjónarmið sem að meirihlutinn styðst við. Og ég hef fulla trú á því að árangur náist. Við erum samstíga í aðgerðum í fjármálunum og við það situr. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita svara andsvari og veita þá andsvari öðru sinni Hildur. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér er í sífellu og hálfu meirihlutans vísað í fjárhagsáætlun. Við höfum séð það eins og margir kollega minna hafa vísað til í dag að fjárhagsáætlanir hafa almennt ekki staðist og allra síst einhverjar 5 ára áætlanir. Við sjáum strax eina mjög mikilvæga forsendu sem er sennilega brostin í fjárhagsáætlunin, það eru verðbólgu áætlanir og við bendum þetta ráða strax fyrir áramót að sennilega væri það mikla van áætlun að ræða. Svo er ákveðin óvissa auðvitað, við vitum ekki hvað áhrif kjarasamningar munu hafa og svo veltir maður fyrir sig líka hvernig þessi breyting á ársreikningi sem kom í ljós nú fyrir helgi, hvaða áhrif hún hefur sem leiðist til framtíðar. Þannig að það er heilmargt sem getur haft áhrif á þessa fjárhagsáætlun og mér finnst fólk svolítið með lokuð augun gagnvart því. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari öðru sinni Einar Þorsteinsson. Forseti, þetta er bara allt saman rétt. Það er óvissa í efnahagslífinu, það eru erfiðir tímar á mörkuðum og þessi breyting á ársreikningi, hún var sannarlega ekki til þess að gleðja mann. En þess vegna bara ítrekaði það sem ég sagði hérna áðan í ræðustól. Við þurfum að taka betur í hornin á þessum rekstri, við þurfum að draga úr útgjöldum, við þurfum að auka veltufé frá rekstri og taka erfiðar ákvarðanir, draga úr launakostnaði og það er verkefnið og ég hvika ekkert frá því. Borgarfulltrúinn hefur lokið svara andsvarar þá andsvarinn lokið undir þessari ræðu. Að lokum í þessari umræðu tekur til máls Dagbjörn Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil bara enda þessu umræðu á að þakka fyrir hana og aðeins bara hnykkja á að því að í nokkrum ræðum hefur verið talað verðbótaþáttinn, þar sé áhrif verðbólgunnar inn í reikningin eins og það að við það þá eins og einhver orðaði streymi fjármunur úr kassanum. Það er ekki alls kostar rétt lýsing á því sem gerist þegar verðbólga hefur áhrif á ársreikningin. Það er þvert á móti þannig að þá reiknast lánin upp til langs tíma og endurgreiðslurnar hækka en dreifast á endurgreiðslutíma lánanna í heild. Þetta er raun svipað eins og við sjáum líka í ársreikningnum að lífeyrisskuldbindingarnar hækka vegna þess að eignir lífeyrissjóðanna á síðasta ári út af hlutabréfamörkuðunum lækkuðu, þá hækkar lífeyrisskuldbindingin þar sem við getum búist við að þurfa að leggja lífeyrissjóðunum til á lengri tíma en það er ekki fjárstreymi úr kassanum. Þess vegna er þetta tekið út í
sjóðstreymisyfirlitinu. Hér hefur verið töluvert talað hina ítarlegu aðgerðaáætlun í fjármálum sem að lögð var fram samhliða fjárhagsáætlun og það gott. Það hefur verið kallað eftir því að fá reglulega yfirferð yfir hvernig gangi í borgarráði og það sjálfsagt að verða við því. Og ég held að það sé bara hluti af uppbyggilegu samtali fjármálin og þær áskoranir sem eru í ytra umhverfi og fjármálin sveitarfélaga á Íslandi. Að lokum að þá ítreka ég að leggja til að ársreikningur sé staðfestur. Takk. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu og við erum komin að dagskrárlokum undir þessum lið. Við munum leggja ársreikningu upp til samþykktar. Það tilkynnist hér af Flokkur fólksins og borgarstjórnarflokkur Sjálfstæðisflokksins undirritar með fyrirvara ársreikning og ég mun síðan leggja fram fundargerðir og að lokum leggja undir fundin hvort að hér verði tekin inn tillaga með afbrigðum. Ég vænti þess að nú séu allir borgarfulltrúar að koma í salinn. Við erum að fara að greiða atkvæði ársreikning. Forseti er búinn að tilkynna borgarstjórn það að Flokkur fólksins og Sjálfstæðisflokkur muni undirrita með afbrigðum, með fyrirvara meinti ég, afsakið, og við munum síðan taka hér til atkvæðagreiðslu hvort að taka inn tillögu með afbrigðum. Það er tillaga sem að forseti mun lesa yfir á eftir. Það skiptir máli að við séum öll hérna í salnum og nú langar mig að ef að borgarfulltrúar eru tilbúnir að leggja hér til að ársreikningur Reykjavíkurborgar fyrir árið 2022 samanber fyrsta lið fundargerðar borgarstjórnar frá 2. maí frá 2023 eftir síðari umræðu að ársreikningur verði samþykktur. Þeir sem samþykkja ársreikning gefi merki. Þetta er þá meirhlutinn og Kolbrún, Vinstri grænir. Það er ekki að segja hjá. Það er bara og það er samþykkt það ekki. Forseti ætlar að heimila stutta fyrirspurn, gjörðu svo vel. Já, þannig að við skulum þá bara gera þetta aftur þáttsins og formsins vegna en það er rétt að okkur er skylt að staðfesta ársreikning en þeir sem að staðfesta ársreikning vinslega gefa merki og hann er staðfestur eins og forseti sagði með fyrirvörum Flokks fólksins og Sjálfstæðisflokks. Þá legg ég hér fram fundargerð mannréttinda- og ofbeldisvarnanefnd frá 27. apríl, fundargerð stafræðisráðs frá 26. apríl, fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 3. maí og síðan fundargerð velferðarráðs frá 28. apríl. Og ef enginn óskar eftir að koma upp og taka til máls undir þessum fundargerðum þá er það lagðar fram. Að lokum eins og forseti sagði að þá hefur verið lögð hér fram tillaga sem óskað eftir að verði tekið inn með afbrigðum. Ég ætla að lesa upp tillöguna. Tillagan kom frá borgarfulltrúa Mörtu Guðjónsdóttur og hún flutti tillöguna í ræðu og tilkynnti hana í ræðu og hefur sent hana inn. Hún hljómar svo. Borgarstjóra er falið að ganga til samtals og samstarf við borgarbúa. Hann skal halda íbúafundi í öllum hverfum borgarna þar sem hann gerir grein fyrir þeirri alvarlegri fjárhagsstöðu sem borgin stendur frammi fyrir. Borgarstjóri skal skýra fyrir borgarbúum hvaða tillögu hann og meirihluti borgarstjórnar hyggst leggja fram til lausnar og hvaða þjónustuskerðingar kunna hljótast af. Íbúafundir skulu skipulagðir með þeim hætti að öllum fundargestum gefist kostur á að tjá sig efni fundarins.
Þá skulu fundirnir vera vettvangur fyrir borgarbúa að koma fram með hugmyndir og tillögur til lausnar á vandanum. Forseti leggur hér fram hvort að borgarstjórn samþykkir að taka þessa tillögu inn með afbrigðum og ef að enginn hreyfir mótmælum, já, það er bara samþykkt. Það er samþykkt, þá gefið þið merki um það. Þá er... Sko annarkost gerur það á náttúrsamlega eða þá þau greiður það. Jú, ég gerði ráð fyrir að þetta væri bara samþykkt með það sem enginn mótmælti, en svo fóru fólk að lyfta og þá var ég bara með í partíinu. Nei, við erum ekki að fara að ræða þetta. Við erum að fara að greiða atkvæði þessa tillögu hér og nú. Og þá ætla ég að biðja borgarfulltrúa að vera tilbúna. Þá er þessi tillaga tekin inn með afbrigðum, búið að samþykkja það og þeir sem eru samþykkið þessi tillögu gjöru svo vel að gefa merki. Það er Flokkur fólksins og Sósíalistar og Sjálfstæðisflokkurinn og þeir sem á móti kunna vera. Það er meirihlutinn og það er þá 13 atkvæði. Og tillagan er rétti bókunar við málið. Og ég gerir ráð fyrir því að það séu bókanir og er hún komin inn í kerfið, Marta? Þannig að þú þá sendir hann í einu grænum og við lesum hana upp eftir smástund. Hún er væntanlega tilbúin, Marta. Marta Guðjónsdóttir, hún er tilbúin eða ekki, þessi bókun? Hún er ekki tilbúin. Þá tekur forseti 5 mínútna fundarhlé.
Fundi er framhaldið og við munum hlýða á bókun Sjálfstæðisflokksins vegna tillögu sem var lögð inn og tekin inn með afbrigðum. Gjörðu svo vel, Marta. Takk fyrir. Bókunin hljóðar svo: ljóst er að meirihluti borgarstjórnar hefur lítinn vilja til að greina borgarbúum frá þeirri alvarlegu fjárhagsstöðu sem borgin stendur frammi fyrir, hvað þá að eiga samtal og samráð við þá til lausnar vandans. Takk fyrir það. Líf, þú varst með borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi er tilbúin til Hún er tilbúin til að lesa sína bókun. Gjörðu svo vel. Þetta er bókun okkar Vinstri grænna. Ljóst er að meirihluti Samfylkingar, Framsóknar, Pírata og Viðreisnar þurfa að fara í saumana á þeirri fjármálastefnu sem þegar hefur verið samþykkt. Aðgerð er þörf og ekki liggur ljóst fyrir hvað meirihlutin hyggst gera til að snúa við að þeirri hallastefnu sem ársreikningur Reykjavíkur 2022 sýnir svart á hvítu. Mælskubrögð og útúrsnúninga borgarstjórnarmeirihlutans gera lítið gagn þegar viðsnúnings í rekstri borgarinnar er þörf. Auðmýkt, aðhald og ráðdeild ættu frekar að vera í fyrirrúmi ásamt skýrum áætlunum hvernig auka megi viðnámsþrótt Reykjavíkur án þess að ganga nærri mikilvægri grunnþjónustu. Takk fyrir þetta. Þá búið að lesa bókanir, allir bókanir komnar inn. Okkur er ekkert að vanbúna en að slíta fundi. Klukkan er 16 og fundi er slitið. Já.